Já, góða kvöldið, kæru hlustendur. Velkomin í Kosninga Live 2016. Hér verður náttúrulega aðal fjörið. Hér er alveg kjörið að vera með mér. Það nennir enginn að horfa á þessa formenn stjórnmálaflokkana eða eitthvað svona. Miklu meira gaman að vera bara með seli í framboði. Ég var eiginlega búinn að vonast til þess að ég var búinn að bjóða ef einhverju frambjóðendur eða blaðamenn vildu koma hér í liveið, þá eru þeir velkomnir í það. Og það er allar samskipta á sér opnaðar. Og að þið getið komið hérna inn á Hangoutið. Ég ætla að setja linkin núna hérna við hliðina á vídeóinu eða undir í kommentin. Setjið bara þessa slóð inn í Chrome browserinn og og þá eru bara komin í samband við mig. Og ég tengdi reyndar síma minn ef einhver vill hringja eða Skypa. Einhver er nú með þær upplýsingar mig. En síminn er 499 3433. Þetta líkur því ekki mikið. Já, 499 3433. Ég er með Íslands símanúmer, sko. Kallinn. Nei, ég er nú ekkert klipptur. Það er hakkið er aftan á bara. Og við sjáum að ég er að lesa bloggin ykkar. Þannig að það er undir ykkur komið, það verður skemmtilegt í kvöld hjá okkur. Og ég ætla bara að sitja hér og bladra eins langt og ég kemst. Ég var nú búinn að sitja út að ef það safnaðist 344.000 þá myndi ég vera fullur. Axel fullur væri þá í kaupbætir. Og það hefur safnast töluvert af fjármunum upp á 0 krónur. Það verður engin fullur. Skál fyrir því. Berjasaft. Nei. Það segir einhver, eins gott þú beilar ekki í kvöld, Mr. Axel Peter Axelsson. Ég beila aldrei. XP. Það ætlar einhver að kjósa píkur í kvöld. Nei, eða morgun í rokkinu. Það er nú ekki gáfulegt að gera það. En svona fyrst að ég er með ykkur í símanum, þá þurfum við að tala um eitthvað. Ég hef nú sjaldan við kjaft stopp. Ég reyndar misti af símtali frá blessuðum Harmageddonum í dag. Ég fór út að versla með börnunum. Og þannig að ég misti bara af því. Ég býst einmitt við mörgum pírötum hérna. Það er spurning hvort að Birgitta ætli bara að koma hérna og jarða mig. Bara shut him straight. Það var ekki þessi fingur, eða hvaða fingur var það sem bara sita strákinn straight. Já. Er ekki einhvers konar ambaga í þessu. En allavega, þá getum við byrjað að tala um eitthvað.
við getum talað um. Smá vesen hérna. Hérna, er ég kominn tvöfaldur eða hvernig er það? Það hérna, það böstaðist eitthvað útsendingin. Allavega. Ég er hérna í smá vanda, það sjöttaðist niður glugginn hjá mér hérna. Þannig að það er alltaf, já, hérna, nú kom það rétt. Heyrðu, glæsilegt, þetta var smá vesen. Það er hérna, má búast við miklu fikti hérna hjá leyniþjónustunum. Þeir eru væntanlega allir mættir hérna. En það sem ég ætlaði að sýna ykkur. Já, ég er kominn aftur. Hello. Heyrið þið mig núna? Já, ég er semst kominn aftur. Og hérna, já, það er þegar ég ætla að séra skjánum, þá bara sjöttar Chrome sig niður. Tilviljun að sé böggur akkurat núna, eða tilviljun. Já, heyrðu, komdu inn í útsendingu, Guðjón, segðu okkur svarið. Sko, fyrsti gesturinn kominn. Hann er svo prófa, hann kemur alltaf strax inn. En það sem ég ætlaði að sýna ykkur, sem að greinilega, það er hérna arkofhope.org og The Earth Charter Initiative. Ef þið skoðið The Earth Charter, þá sjáu að það er bara svona forrit af íslensku stjórnarskránni sem verður að leggja til. Það er frá stjórnlagaráði. Það er bara The Earth Charter í smáatriðum. Já, kemur bara seinna. En hérna, þannig að þessi stjórnarskrá er algjört rugl, sko. Og fyrir utan þessi stjórnarskrá sem við erum með núna er ógild og hefur ógild frá upphafi. Ég hef alltaf fjallað þetta oft áður að hérna, við þurfum að byrja aftur í 1662. Þar þurfum við að byrja að skoða stjórnarskrámál. Þegar þá var fram í valdarann á Íslandi, gerðu samningur við elítuna og síðan 1700 upp á 1700, kringu 1700 þegar Árni óð hér sveitir að þá hérna
þá var rifið mikið af eignabréfum og alls konar skjalafölsunum eða sem sagt, hann tók öll landeignabréfin og sennilega hefur verið stolið það gríðarlegu landi af okkur forfeðrunum og af forfeðrum okkar og þessi elíta hefur eiginlega ríkt í landi í landi voru og er í sjálfum sér ennþá við völd og þess vegna fyrst að þetta er svona kosningalæf þá er kannski bara að í svari ef að ég yrði forsætisráðherra á morgun eða einræðisherra yfir Íslandi það er reyndar ekki svo einfalt sko þá myndi ég nú sennilega byrja á því að sko kafa aðeins dýpra í þessi mál og þótt að ég sé ekki annað en bara óbreyttur þingmaður niður á gólfi að þá meira sér bara núna með að vera í framboði þá er erfiðara fyrir alls konar stofnanir að neita að svara mér af því ég hef erindisbréf það er allavega aðeins meira vesen hægt að gera út úr því að þau neita að svara og náttúrulega ef maður er þingmaður þá hefur maður miklu meiri rannsóknar heimildir og ég myndi til dæmis byrja á því að spurja hvað eru margir í embættismannakerfi valdstjórnarinnar sem eru í leynifélögum eða frímúrar eða eitthvað slíkt og fá það á hreint og bankastjórar og viðskiptalífið fá upp hvaða tengsl eru þannig á bakvið og það er engin annar stjórnmálamaður sem að talar fyrir því til dæmis en það hef ég talað fyrir og það sjá það allir sem hafa horft á sviðið að þegar að hrunið svokallaða hrun eða það ævintýri þá byrjuðu svona silfurskotnar að flæða á milli embætta hægri vinstri þá allt í einu mætti þarna einhver Framsóknarflokknum bara var hann ráðherra man ekki hvað hann heitir til myndir á honum með allt frímúrara stellið framan á sér sko og allt í einu var bara eitthvað komið frá háskólanum sagði ef við göngum ekki á öllum samningum þá bara erum við kúpa norðursins nú já, betur hvaðan komst þú og allt í einu bara og hleypur fólk svona fram og tilbaka sko og það er óbúslega mikið að sjá hvað er í gangi með að fylgjast með þessum stangastökkum á milli embætta og þannig að það þarf að byrja á því að kafa ofan í það nú síðan myndi ég byrja að vinna í því að sitja upp eða sérst nánast leggja niður þessa valdstjórn sko og til dæmis í lögreglumálum þá myndi ég vilja leggja niður ríkislögreglustjóra og allt það rugl og vélbyssusveitirnar og allt þetta drasl og ég myndi vilja færa lögreglan heim í hérað eins og gert áður og þetta er allt saman bara tímabundnar aðgerðir og meðan að verið að komast í annarkvort klettsveldi eitthvað sem byggir á klettinu mínum eða eitthvað sem er þá líkara þjóðveldinu hjá þjóðveldisfólki þarf ekki að segja Guðjónsfólki að að færa hlutina nær því að það þarf að byrja að gera mjög drastiska hluti til þess að allavega að leggja af stað og sko ef að maður fer gegn seðlabanka spilavítis mafíunni það er eiginlega ekki hægt það er nánast útilokað en þú getur einangrað hana það er möguleiki og mjög auðvelt lagalega að flytja til dæmis og svo kemur lykilatriði að það eru auðlindir landsins sem er í eigu íslendingar ríkisborgara eða Íslendinga hvort sem eru þessu lífveldi eða ekki víkinga afkomendunir eiga þetta drasl að þá er bara úthlutað cirka 5 tonn í dag á hvert lifandi mannsbarn
sem íslenskt. Og, og síðan rafmagnið, það skipt bara gígavöttin alveg deilt með höfðatölu og, fleiri svona gúmmílaði og til dæmis sko, ég er reyndar aðeins á báðum ég þurfti aðeins bara að sjá það tæknilega sko, til dæmis ef það er verið að prenta peninga, þá skipta það bara jafnt á milli allra. Það á ekki að vera einhver fámenn klíka sem að færa alla peningana í hendurnar og fær svo að dreifa henni í skuldum til annarra. Að að mín hugmynd er þá að taka þessi auðlindabréf eða þetta, hvað þú vilt kalla það, þessi auðlindabréf, svo sem ágætt nafn, og því er deilt til allra landsmanna. Og það má svo sem kalla þetta annað. Guðjón var pirraður á orðinu auðlindir sko, og það er svo sem konsept sko. Og það getur vel verið að þurfa að skoða orðalagið á því. Það má líka kalla það líka bara arfsbréf eða þetta er bara arfur okkar. Og þannig að það er aukaatriði sko, það er sem sagt þetta dótar í sem að er virði í að það er úthlutað millilega laust til þegnalandsins, eða ekki þegnar lengur, þá er allir orðnir sjálfsvalda einstaklingar, þá er allir orðnir sínir eigin konungar eiginlega, að það fer beint þarna bara á milli. Og það yrði gert í gegnum samgönguráðuneytið. Þannig að Ponzi-maskínurnar geta ekkert fett fingur út í það. Að þetta er bara samgöngumál. Þetta er ekki með peningamál að gera. Og þannig að það er meira áttar lausn og sko með því að taka þetta svona beint þá getur ímyndað bara apparatið af bjúrókrötum sem að losnar sko. Þetta er eins og kerfið er í dag, þá safnar valdstjórnin eða elitan safnar öllu draslinu til sín og þeir lifa eins og greifar sko. Og eðli svona apparata er eins og Ponzi að í restina er ekki til, að þetta liðir allt saman lifir í vellýstingum með milljarði í laun á mánuði eða eitthvað sko. Og er með allar svikamilljónir í gangi, þannig að það er rosalega mikið stolið út úr þessu. Og ég myndi vilja þá breytist staðan með svo rosalega margt. Þá ertu með grunn framfærslu, þá ertu eiginlega búið með þarna fyrsta stigið á því að vera til. Þarft ekkert að láta kúga þig í eitt eða neitt, að þú ert eiginlega orðin bara sjálfsvalda fyrirbæri sko. Og þarft ekkert á neinu svona ölmus að halda. Og sko það er í sjálfum sér allt í lagi að menn séu með eitthvað svona matadorspil í öllum áttum, ef menn vilja taka þátt í því. En það sem að þessi valdstjórnarmafía sem situr núna, hún hefur stillt hlutu þannig upp að þú hefur ekkert val. Eins og var nú í vídeóinu þarna frá dögun með Sturla, þú getur ekkert farið bara og sótt þér fisk einu sinni í matinn. Og það er brot gegn náttúrunni eða náttúrulegum lögum. Hver gaf þeim fiskana? Hvaðan eru þeir undir einhverju guðlegu valdi? Þetta er raun sama rugli og þegar konungar verður að segja, já, Guð gaf mér allt þetta dót sko, og þið megi fá lána hérna smá eða greiði með leigu sko. Að það er í raun ekkert stjórnmálaafl að tala fyrir þessu. Nema það er ég í dögun og nokkri félagar mínir í dögun sem er inn á þessar línu. Og þannig að ef að þið viljið eitthvað svona stöf, þau náttúrulega átt að eitthvað að ég er í frambúð fyrir dögun, þannig að ég er náttúrulega ekki hlutlaus í þessar útsendingu, átti ykkur á því, bara það sé á hreinu,
að sko þar eru nokkur einstaklingar sem eru alveg eins og Pálmi og Hólmsteinn og ég hugsa Sturla sé nú ég átta mig ekki alveg hvar hann liggur. En það er líka svolítið merkilegt með Dögun sko, þetta er svo lítill flokkur náttúrlega að svona hver listi er eiginlega með sína pælingar sko. Og við erum þarna á listanum í Reykjavíkur norður og hann er mjög á þessari línu sem ég er að tala um. Og það þarf einhvern veginn bara að hætta þessu frímúrara valdstjórnar ofbeldiskerfi sko, sem byrjar alveg bara frá fæðingu sko, með að vera að þvinga eiturefnum í litlu börnin og svo bara eru pyntingastofnanir sem kallast skólar og það líður öllum svo illa, það er svolítið dælt geðlyfjum í bara börn sko. Og það sem að hæsta áhættan fyrir unga karlmenn á Íslandi er sjálfsmorð. Þeir eru svo óhamingjusamir að þeir drepa sig bara í hrönnum. Og náttúrulega eldra fólkið er allt í volæði og heilbrigðiskerfið er allt í rúst og þetta er allt saman í bara vitleysu sko. Og það breytir engu hvort að skattarnir eru 5%, 50% eða 500%, breytir ekkert engu. Kerfið er glæpsamlegt. Þetta eru skipulögð glæpastarfsemi. Og það er í raun enginn að tala fyrir því. Það er allir bara að reyna að sækja um vinnu hjá þessu glæpaapparati og þá kannski að reyna svona að laga eitthvað, þú veist, reynum aðeins að lappa upp á þetta eða hitt sko. Líka fyrir utan það, ef öllum líður ekki svona illa og þau getur ímyndað einhver heilbrigðiskostnaðinn við allt þetta ofbeldi við að rífa heimili ofan af fólki, að rífa börn ofan af fólki, eða bara að rífa börn af fólki, þú veist, og bara það kostar margfalt miðað við að hjálpa þeim bara. Ef þau þurfa hjálp sko. Og svo náttúrulega ef allir eiga eitthvað, það er verið að byggja upp þjóð öreiga fólks. Og þetta er eiginlega svona þetta er marxískt kerfi sem verið er að byggja upp. Það sem eru örfáir á toppnum og ofboðslega ríkir og bara vaða í eignum, rukka skatta og lífeyrisgjöld með harðri hendi og svo bara lifa þeir eins og greifar með milljónir á mánuði og voru bara gefa á hvor öðrum banka og fyrirtæki og eða starta fyrirtæki og það fyrir illa og kemur bara ríki og redda þeim sko og borga þeim svo aukalega eitthvað. Svo fá þeir einhverja milljónir fyrir að gera skýrslu um hvað þeir voru að klúðra sko. Og og þannig að ef þú ert með ónýtt stýrikerfi, alveg sem að koma að endurræða þessu tölvuna oft, Píratar þykjast nú vera tölvu sérfræðingar, þeir veit ekki raskat um tölvur. Ég á Íslandi var með fyrirtæki sem framleiddi tölvur og seldi tölvur, þannig að ég veit allt um tölvur sko. Og sko, ef að fyrsta lagi, ef að stýrikerfið er bilað, þá breytir engu hvað þú endurræðir þessu tölvuna oft. Þú ert bara alltaf að endurræsa sama ónýta stýrikerfinu. Og ef það eru hardware feilar, móðurborðið til dæmis er bilað, það er hardware sko. Og það er þessi grunnur sem ég er að tala um, hann er eiginlega í hardwareinu sko. Það sem eru þessi það sem við kallum þjóðin og líðurinn. Að það er bara svona móðurborðs skemmd í þessu þjóðfélagi. Og breytir engu hvað þú endur þessi tölvun oft, það læknar ekkert móðurborðið sko. Og það sem að sko ég er að tala um er að reyna að skipta algjörlega móðurborðið, bara skipta alveg tölvu sko. Og þess vegna eru Píratar náttúrulega, þeir hafa ekkert vit á tölvum sko. Nú getur náttúrulega einhver Pírati komið á leiðréttni ef þeir þykjast vita þetta allt saman. En það sem þeir eru að tala um er eiginlega bara svona froðusnakk sko.
Það er eiginlega engar alvöru breytingar á einu eða neinu og þeir eru Trójuhestar, veit ekki hvort að fólk veit hvað það er. Þeir eru koma úr tölvuheiminum líka, eins og þið vitið, ekki? Þið vitið það öll. Og og Trójuhestur er þegar einhver er að gefa þér eitthvað óbúslega gott, eins og þeir gáfu Trójumönnum þennan hest. En inni í hestinum voru faldir málaliðar eða hermenn sem að fóru síðan á dráfalla. Og það er voðalega mikið í þessum pökkum sem að verið er að bjóða í þessum kosningum eru Trójuhestar. Það er alveg ljóst að vinstri fjórflokkurinn mun semja við Sameinuðu þrjótana og undirstofnanir þeirra sem eru ESB og NATO og allt þetta drasl. Og eins og UNESCO mun hreinlega yfirtaka hálendið. Og sko, eins og segja, þetta er svona Trójuhestar. Þetta er svona, já, UNESCO er alveg svona að passa menningarverðmæti heimsins og svona bestu staði heimsins. Þetta er ógeðslega gott og svo gott fyrir náttúruna og móður jörðina og allt þetta er svo frábært, sko. Þetta er Trójuhesturinn og við erum að gefa ykkur hérna hest, þetta er svo frábært, svo yndislegt, sko. En svo bara slá þeir hnefanum á borðið og segja, heyrðu, þetta er okkar land, sko. Og við sendum bara flugherinn og drónadraslið og allt til þess að verja okkar land. Og þannig að við erum kannski ábúðslega gúti og í góðri trú, en þeir túlka þetta svona, akkúrat svona. Að þegar sko áður en að blekið þotnar á samningunum við UNESCO, þá er þetta drasl þeirra. Og þeir verja það með öllum hernaðarmætti NATO eins og hann leggur sig. Og og það er náttúrulega bara sturlun, sko. Það er bara, er það að grínast, sko. Og þannig að það er rosalegt, sko, ef að en það er samt, ég átta mig ekki alveg á því að sko, þetta sem er kallað hægri vinstri blekking er blekking. Það heitir hægri vinstri blekkingin. Og þið sáuð í einhverjum viðræðum, þá var Bjarni Ben og Katrín Hundshaus að rífast, skilurðu, bara á ofboðslegar andstæður í pólitík, sko. En það er bara svo fjölbragðaglíma, sko. Þau fóru síðan bara, veist, í Þjóðleikhúskjallarann og skáluðu saman og sögðu þessi líður er svo heimskur. Af því að þau hafa nákvæmlega sömu markmið, stefnur og plön. Það er að elítan er ógeðslega rík og allir aðrir eru jafn svakalega fátækir. Og það er jafnaðarmennskan. Nema þessi litla þrönga elíta. Og þannig að þið þurfa að átta ykkur á því að Bjarni Ben og Katrín Hundshaus eru, eða ég á uppnefnaði bæði, Kaptein 33 og Kata Hundshaus, að þau eru í nákvæmlega sömu pólitíkinni. Þess vegna voru menn svo hissa þegar hið svokallaða hrun var framkvæmt. Þá var bara allir með, já, við verðum bara að gera þetta og gera hitt og það verður bara, veist, vanhæf ríkisstjórn og svo kom ný ríkisstjórn og gerði sömu hlut og verri, sko. Það er að því þeir stóðu allan tíman saman í að krassa öllu draslinu til þess að taka upp eignir landsmanna. Það, ég meina, Gamma, hrægamma sjóðir. Hver á fyrirtæki Gamma? Vitið þið það? Sem heyrður allar þessar eignir. Það var Seðlabankinn sem átti það. Seðlabankinn er einkafyrirtæki í eigu Rothschild fjölskyldunnar.
og fleirum. Þetta er dótturfyrirtæki IMF eða World Bank og þessa drasl, sko. Þeir eru Federal Reserve, já, að Seðlabanki Íslands er einkafyrirtæki. Og þið sjáið einmitt í öllum þessum viðræðum, ég meina ef þið eru að horfa á Kastljósstöðvarnar núna, þá sjáið alveg ja, við styðjum náttúrulega sjálfstæði Seðlabankans. Já, Seðlabankinn á náttúrulega að vera sjálfstæður og hans ákvarðanir eru riti biti bati. Nú, byrju ekki Seðlabankinn í eigu ríkisins? Jú, en hann er sjálfstæður. Já, byrju. Á ríkið ekki Seðlabankann? Jú, en hann er sjálfstæður, sko. Nú, á þá ríkið hann ekki? Jú, en hann er sjálfstæður. Já, ef þú átt eitthvað þá ræður þig, ég meina bíllinn minn, ég á bílinn minn, er hann þá eitthvað sjálfstæður eða, veist? Það er bara, fólk bara kyngir þessu eins og nýju neti, sko. Og þetta er það sama og já, við erum lýðræðisflokkur, en við erum með fléttulista. Nú, er ekki lýðræði bara að kjósa og þeir sem hafa flesta atkvæðin sitja í efstu sætunum? Jú, en við ætlum samt að sitja, sko, konur, karl. Já, það er þá ekki lýðræðislegu flokkur lengur. Jú. Þetta er lýðræðislegu flokkur með fléttulista. Það er ekki hægt, sko. Getur ekki farið bæði upp og niður á sömu stundu, sko. Það er bara ekki hægt. Þannig að það er bara fullt af svona froðu í gangi, sko. Þannig að ég átta mig á því að maður getur ekki bara lokað á Seðlabankann. Það er náttúrulega svona fullt af veseni sem þarf að vera þar í gangi. Og sjálfur sem að halda því gangandi, en það þarf að líta á Seðlabankann eins og spilavíti og þennan hlutabréfamarkað og allt þetta. Og ég hef til dæmis lagt til í lífeyrissjóðsmálum sem eru í raun lífeyrissjóðir. Þetta eru Ponzi svikamyllur og eru fannir að taka núna 15% skatt sem þú getur ekkert valið um. Þeir bara innheimta með valdstjórnar hörku alveg eins og valdstjórnin, sko. Þannig að það er komin önnur svona mafía upp að þeir reka Ponzi svindl sem er bara skýrgreitt og þetta getur bara flett upp Ponzi á internetum, þá er það bara, þetta er kennt við gaur sem heitir Ponzi og það situr núna maður Bernie Madoff situr í Bandaríkjunum í 150 ára fangelsi fyrir að stunda Ponzi svindl. Svona til þess að gefa ykkur eitthvað dæmi það að sko og svo nú ef eitthvað deyr áður en nær 60 og eitthvað eða 70 ára aldri þá hirða þeir þetta bara peningana hans alla. Ættingjar hans fá það ekki eða neitt svoleiðis, það er bara hirt. Sem því stólið ránum hábjartan dag og allir bara ég kjósa bara Vinstri græna eða Pírata eða Sjálfstæðisflokkinn eða Framsóknarflokkinn. Já, sko ekki að kjósa fjórflokkinn. Þetta eru 4 flokkar. Það hefur ekkert breyst, sko. En ég reiknaði einhvern tímann, ef við tökum 40 ára aftur í tímann núna, eða 30 ára held ég, 30 ára segir það, ég tók heldur 30 ára aftur í tímann, að ef þú tekur lífeyrissjóðsgreiðsluna hver mánaðamót og kaupir gullmola alveg svo í staðinn fyrir að leggja inn í lýðveldissjóðina, þá reiknaði ég það að það tæki á þessu 30 ára tímabili held ég að reikna ef þú keyptir bara gull alltaf hver mánaðamót í staðinn fyrir að henda inn í þessa lýðveldishít þá við starfslok eitthvað 67 ára eða eitthvað svona hvernig það er þá áttur eitthvað 200-300 milljónir, sko. Bara í dag, þeir sem var að fara eftirlaun núna til dæmis eða var að fara að hætta að vinna 67 ára, þeir bara ættu 200 milljónir í gulli, sko. Og bara that's it, sko.
Þannig að það alltaf verið að lokka þig inn í eitthvað svona kerfi. Já, komdu inn í lífeyrissjóðina, eða ekki meira að segja það ekki einu sinni boðið í lífeyrissjóðinn, það er bara innheimt eins og skattur. Og að innheimta skatt með valdi er glæpur gegn mannkyni. Þannig að fólk er einhvern veginn bara þvingað inn í þessar vítisvélar, sko. Og svo er allir bara rosalega fátækir, sko. Og mega ekki, og það er tekið af fólki, þú veist, fólk getur enga björg sér veitt. Þú veist, þú mátt ekki snerta hafið. Og nú er að koma þetta þetta París 1,5, það þú mátt bara ekki anda frá þér. Það er næst, sko. Þessi sturlun bara eykst og eykst og eykst. Og París 1,5, eða hvað þetta heitir alls saman, þetta heitir reyndar Agenda 21, sko. Og heitir núna nýjasta Agenda 2030. Þetta er stjórnkerfi, control system. Þetta hefur ekkert með jörðina eða loftslagið að gera, ekki neitt, akkurat ekki neitt. Þetta hefur allt með kontról að gera. Og sko það er ofsalega mikill munur á stjórnmálum og ofbeldis kontrólisma. Sko það er miklu betra að hafa láttu mig í friði fíbliðisma heldur en kontrólisma, sko. Ég er miklu hlynntari svona láttu mig í friði helvítis fíbliðisma. Og það held ég sé miklu betra stýrikerfi eða móðuborð. Bara láttu mig í friði, skilur. Og svo eru allar þessar, sko, þetta er svo ónáttúrulegt og þetta er náttúra, það er bara verið að eyðileggja náttúruna og þetta er bara svo ónáttúrulegt og ef þú andar frá þér þá er það svo ónáttúrulegt og við eyðileggjum allt bara, jörðin er bara ónýt og allt er bara eyðilegt. Veistu, voru ekki svona kallar eitthvað í gamla daganir á kassanir og Lækjartorgi, alveg bara heimurinn minn farast á morgun, veistu, ég meina hvað hefur breyst, ekki neitt. Veistu. Ef þú andar frá þér þá mun jörðin farast. Já, einmitt. Ef þú prumpar þá mun heimurinn farast og ekki mun vakna morgun. Já, einmitt. Nema þið borgið með skatta, þá bjargast það alls. Þá réttu við. Meni, þetta er bara elsta trikk í trúarsaga bókinni, sko. Þú veist, það var já, ef þið fórnuðu ekki börnum ykkar á bálið, þá mun sólin ekki koma upp á morgun. Nú. Það er ekki eins og þetta séu ný trikk, þetta er bara sama drullið aftur og endalaust. Þannig það er svolítið fróðlegt, sko. En talandi svona, veist, nú er meira að segja svona, ef þú fer út í búð, þá er svona section sem heitir náttúruvörur eða náttúrulegar vörur. Og maður svona, já, okay, þarna eru vörur úr náttúrunni. Hvaðan kemur allt hitt draslið þá? Ég meina, kemur ekki allt úr náttúrunni? Erum með einhverja ormagöng eða hvaðan kemur allt hitt draslið? Já, þetta er náttúruleg matvæli. Hvaðan kemur allt hitt draslið? Það kemur allt úr náttúrunni. Allt. Ryð, eitur, allt. Það er allt bara náttúran. Og heldur þú að náttúran er einhverju vandræði með að díla af eitthvað CO2? Í alvöru? Trúir því? Að náttúran er einhverju vanda með það? Nei. Veist, ef það kemur upp eitthvað of mikið á CO2, þá býr náttúran bara til einhverjar nýjar lífverur eða eitthvað dót sem nærist á því. Og ef það er eitthvað lítið CO2, þá bara deyja einhver dýr út og koma einhver ný dýr og nýta sér þar aðstæður. Þannig er náttúran. Það er bara eðli náttúrunar. Það sveiflast og breytast og það er bara eðli lífverur í náttúruna að aðlaga sig að breyttum aðstæðum. En þessir kontról og ofbeldisismar, þeir bara þola það ekki, veist. Það er bara, sko, Excel-skjalið er bara alveg
Já, það bara stemmir ekki, sko, Excelin hjá mér, sko, það er bara, Excelin, já, það er, já, heyrðu, það átti að vera 30, já, heyrðu, það átti að vera 5 gráður í dag. Hvað er á hittir? Vá, það eru 7 gráður. Nei, heyrðu, vá, bara alltaf að fara til helvítis, maður. Það stemmir ekki inn í Excel-skjali, við bara, ha? Það sveiflast allt og breytist allt og það er allt á ferð og svo koma þessi vitringar og segja, já, en ef þú greiðir CO2 skatt, þá er ekkert vandamál lengur, sko. Þá bara reddast málið. Og allir bara, já, ok, við verðum bara að borga 1 skattinn í viðbót, sko. Þú veist. Þetta er alveg, þetta er svo fáránlegt. Það er alveg hálfa verið nú, sko. Og ég er nú víst kjáninn sem trúi því að einhverju sé hægt að breyta, sko. Ég er hann. Halló. Ég er kjáninn sem trúi að sé hægt að breyta einhverju. En já, ef þið viljið koma inn í útsendinguna, þá er þarna aðeins ofar, ég skal bara kópa það aftur inn á hliðinni eða undir vídeóinu. Böggað ykkur hér inn ef þið viljið brjóta upp mónalógin hjá Pétri Axelsinni. Í 7. sæti Reykjavík Norður munið að sitja 1 fyrir framan nafnið mitt. Það er svona mind control moment. Sjáðu ykkur að zombie á morgun labba með hendunar svona kjósa Axel. Sita 1 sem ég segja þú þarft að segja 3 til þess að ná mind control áhrifum. Nefskattur á rangar skoðanir, já. Þegar menn á að rífa af sér nefið. Hvernig virka sá skattur? En við höfum svolítið tapað okkar víkinga arfleið sem er náttúrulega bara sorglegt, sko. Og við erum með faróska leynireglu í gangi sem að er Sameinuðu þjóðirnar eru sama regla, því er stýrt úr Sviss. Aðal stýringin er í Sviss. Og þannig ég var að spá í hvort að maður ætti að stofna víkingaregluna sem væri opin regla með leynilegri félagsskrá. Já, það er svona opið félag með leynilegri félagsskrá. Og það má enginn koma í félagi nema einhver á leynilegu félagsskráni mæli með honum, sko. En það er samt opið félag, sko. Það getur bara allir komið. Það er ekki. En þetta er lýðræðislegur flokkur með fléttulista, sko. Það er svoleiðis, sko. Já. En þeir vinir mínir í Harmagedduna mínar, það er alltaf að hringja í morgun og tala feitustelpuna. Heyrðu það, ég hlustaði aftur á hvað þau voru að pæla, sko. Reyndar plögguðu það svo fínt að þeir þurftu svo sem ekkert á mér að halda. Þeir fóru mjög vel með efnið bara án mín. En það var alveg greinlegt sæjóp, sko. Það var, já, ég veit Guðjón, leynilega félagsskráir eru ólöglegt í þjóðveldinu. Já, það er nefnilega það. En leynilega leyndamál það í lagi. Það er ekki leyndamál ef það eru leynilega. Af því að náttúrulega þeir sem vita ekki að það er leynilegt, þeir vita ekki einu sinni að það er leyndamál. Þannig að það lítur að vera löglegt, ekki? Þetta er lýðræðislegu fléttulisti. Spældi ekki fólk er svo dofið að það
Þetta er nú björt framtíð, sko. Þeir eru svo liberal og svo góðir, sko. Já, þetta er svona lýðræðislegur flokkur. Ég meina, pælið þið hvað fólk er í raun orðið dofið, sko. Og það þið sjáið það að í skólakerfið er byggt upp þannig að ef þú hugsar eitthvað út fyrir boxið, þá er þér refsað ofsalega mikið í skólastofunni, sko. Hérna, kennarinn stýrir þá einelti gagnvart þér. Ég meina, pröfaðu að ef þú ert í menntaskóla eða háskóla, pröfaðu að fara í tíma og segja, þú sést, já, þetta er nú kannski fyrir eldri árgangana, og pröfaðu að segja bara: "Já, ég held að Hitler hafi bara verið góði gæinn, sko. Ég er búinn að vera að lesa og svona." Taktu bara eftir viðbrögðunum, sko. Fólk bara fer upp á vegginn og bara það bara. Nei, ég bara held það, sko, ég veit það ekki, ég bara held að kannski var hann góði gæinn, sko. Það er bara, pröfuðu þetta, eða á kaffistofunni í vinnunni. Takið þið bara eftir fólki. Það er bara það bara. Já, ég var bara að reyna að vera með eitthvað svona krefjandi umræðuefni við kaffiborðið, sko. Ég ætlaði ekkert að slá út öllu örygginu á okkur, sko. Hérna. En sko, Hitler var náttúrulega bara að reyna að gera eitthvað í málum, sko. Og eflaust hefur hann bara verið svona patsy, sko. Eða eitthvað. Alltaf þeir sem hafa lesið bókina eftir hann Jóhannes Björn, skákað í skjóli Hitlers, þeir vita að það voru þessi einkafyrirtæki, lyfjafyrirtæki og IBM og alls konar svona fyrirtæki sem voru að gera vonda hluti, sko. Og þeir plötuðu eiginlega Hitler og co. Það er ekki bara einhver einn maður sem stýrir einhver landi, það er ekki bara Saddam Hussein sem er Írak, þú veist. Það er alveg heil þjóð þarna á bak við, sko. Þú veist, Ísland er ekki bara Sigmundur Davíð, sko. Það er bara fullt af Íslendingum með alls konar skoðanir þarna á bak við. Og þeir sem voru prima apparatus í seinni heimsstyrjöldinni og í þessu Þýskalandsmáli voru corporate oligarkís eða fyrirtæki. Og þeir fengu í gegn þarna T4 löggjöfina og umsýsluskrifstofan sem sinnti því hét Teringanstrasse 8 og var kölluð T8, þannig að menn rugla saman T4 og T8. Og það er alveg klassískt með svona mál, það er búinn til ruglingur með allt, sko. Það er að passa stundum þegar maður er að leita að einhverju, þá er stundum búið að búa til vörumerki eða rokkljónsveit eða eitthvað upplýsingar sem þú þarft að finna, sko. Eins og ef þú leitar að einhverju T8 eða T4 eða eitthvað, þá kemur bara fullt af einhverju drasli sem það er stundum erfitt að finna dót, sko. Og T4 löggjöfin þýddi það að læknar gátu ákveðið að drepa fólk. Og fólk var sendið alveg sérstök heilsuhæli, þú veist, samkynhneigðir, þroskaheftir, öryrkjar, allir bara allir sendir á heilsuhæli. Eða eldri borgarar eða eitthvað, ef var eitthvað svona vesen, þá tók læknir ákvörðun með undir þessum T4 lögum. Umsóknirnar voru sendar í Teringanstrasse 8 sem fékk nafnið T8 og þar var tekin ákvörðun í Teringanstrasse, þar var tekin ákvörðun það hver færi á heilsuhælið og hver ekki, eða hverjum yrði útrýmt og hverjum ekki. Og það eru útrýmingabúnaðar í Þýskalandi, eða útrýmingastarfsemin. Og það hefur verið falið með þessari lygasögu sem að ég þarf ekki að segja þér að þú kannt hana utan að, sko.
enda undir gríðarlega miklu mind control. Og og það eru til heimildir um þetta allt, þú veist, af því að það voru þarna heilsuhæli og í upphafi var þetta svolítið svona leiksýning. Ég hef gert heilt vídeó um þetta reyndar, ég ætla ekki að tala mikið um þetta, ég ætla svona aðeins að segja. Þetta var alveg fyrst svona heil leiksýning þar sem fólk kom þarna á heilsuhælið og svo voru þeir þarna í einhverja mánuði og svo voru þeir svona drepnir, sko. En síðan eftir mjög stuttan tíma í raun, þá var bara fólk þegar það kom á heilsuhæli, þá var það bara drepið strax. Og svo skálaði starfsfólki hvað þetta gekk vel núna. Og það er hin raunverulega helfararsaga. Reyndar er það ekki einu sinni helför, það er ekki rétta nafnið, það er sem sagt útrýmingasagan eða eugenics saga. Og það sem ég myndi til dæmis vilja breyta ef ég er einræðisherra á morgun, þá myndi ég fella út T4 lögin sem búið er að sitja á Íslandi til dæmis. Það er samkynja lög sem búið er að sitja á Íslandi. T4 lögin. Veit ekki hvort að útrýmingabúðarnar eru tilbúnar, það er rópaslega æstir elitan er rópaslega æst í að búa til einhvers konar nýjan spítala. Og þetta gerðist allt saman á svona einhverjum nýjustu heilsuhælunum eða spítulunum eða hvað það hét í Þýskalandi. Og en ég sé lögin. Sviptingalögin til dæmis, sjálfræðissviptingalögin, þú getur ekki keyrt T8 nema að vera með T4, sko. Og þessi lög eru komin, sko. Ég talaði um þau komin fyrir cirka 2 árum. Og þessir atburðir sem hafa verið að gera, sem þetta rútuslys þarna og túristarnir allir sem að út allt sem er eitthvað eiga að deyja eða eitthvað vesen, þetta eru svona prufukeyslur á kerfi. Þess vegna sá ég strax að þetta rútuslys þarna á leiðinni til Þingvelli eða hvar þetta var í Nesjavöllum eitthvað, það var sviðsett, sko. Og það var bara allt saman lygi við það og það er trial run til þess að keyra procedurana. Og svo er búið að sitja og talandi um Pírata, þeir mótmæltu þessum lögum ekki og þeir hafa ekki mótmælt samkeyrslu á öllum skrám Íslendinga, hvaða nafni sem það nefnast. Þeir samþykktu já við því að sko það var ekki tilviljun að IBM var í þessum útrýmingastarfsemi í Þýskalandi. Það var engin tilviljun, sko. Að það er mjög mikilvægt til þess að keyra þessi kerfi að gagnabankinn sé sterkur og virkur. Af því að þeir vilja svo sem ekki endilega drepa alla, sko. En þeir vilja, eins og var gert í T4 og T8 dæmunum, þeir vilja hreinsa út ákveðna hópa, sko. Og ég náttúrulega bara, þú veist, þegar maður sér svona lagasetningar koma sem eru púsluspilsbitarnir í þetta dæmi, sko. Og síðan núna er lokað töluvert á hálendinu út af eldfjallahættu og það er einhver Hollywood mynd sem að það kemur frétt, sko, sem að talar um að það er mikið af einkaþotum og þyrlum sem tengjast þessari mynd. Er ekki nóg bara að segja að þessi verið að gera mynd og þá vita allir að það er eitthvað svona vesen í kringum það, þú þarft að heyra hvernig þeir sagður hluturinn, sko. Það er ekki sagt, já, það er verið að gera kvikmynd og þessi leikari og þessi leikstjóri og þetta er æðislegt og þetta er frábært. Nei, það er sagt, sko, það eru einkaþotur og þyrlur, sko, það er út af þessari mynd. Og heyrir alltaf cover-upið á milli línanna, sko. Og svo kemur fréttum seinna að það er eitthvað gaur þarna sem að
bara einhver Palli Póstur eitthvað sem keyrir þarna um sveitina og honum var bara bannað að koma og hann að taka myndir eitthvað svona. Og það kom alveg sérstaklega í fréttum að hann fékk bara ekkert að koma þarna nálægt, sko. Jú, af hverju ekki? Og á sama tíma núna í kringum þessar kosningar er komið gríðarlega mikið af erlendum fréttamönnum frá öllum Snat og Co. fjölmiðlunum, sko. Og það er náttúrulega tilviljun líka, eða ekki? Já, það er allt svo spenntir fyrir Pírötum. Af hverju? Af hverju er enginn spenntur fyrir Dögun? Dögun er bara lítill flokkur eins og Píratar. Þótt sé búið að blása eitthvað upp í skoðanakönnunum, það breytir engu. Ég meina, þetta er allt saman falsað. Þetta er bara farsi, bara kjaftæði. Og þannig að sama með þetta merkjamál, þið kannist við merki marxisma, marxista eða sem sagt kommunistana þarna í Rússlandi, það er hamar og sigð, sko. Það er raunar sama og ég var að segja áðan með Trójuhestinn og allt það. Sko, hamar og sigð var merki þessara marxista. Og þeir alveg eins og þið vitið með merki Fabian Society, það er úlfur með í sauðargæru, sko. Að þeir keyra alltaf undir heiðarlegum, eða þeir segja með merkjum sínum hverju þeir eru. En þeir ljúga alltaf til merkin. Og sama er með Pírata. Píratar eru ræningjar. Það er bara þetta kalla þetta ræningjaflokkinn. Þeir eru svo sem alveg heiðarlegir með það. Og ég meina Eva Jolie kom hérna og núna er hún bara Pírati, skilurðu. Og hún var eitthvað voða mikið að hjálpa hérna á Silfur Agli Lokbrá og var óbærslega mikið að hjálpa eitthvað, sko. Og var svona að segja hvernig þetta framkvæma hlutina, þannig að stórfiskarnir myndu nú örugglega sleppa með allt sitt, sko, og með allan auð Íslendinga. Og var óbærslega mikið svona að hjálpa við að klúðra öllu, fyrir okkur, líðin í landinu. En á sama tíma þá stóðu Norðmenn fast á því að hjálpa ekki Íslendingum og voru að græða á falli krónunnar og alls konar braski hér, sko. Og sko, hún er norsk, kom hérna til að þykjast vera að hjálpa okkur og norska ríkið var að moka undan okkur á sama tíma. Þetta stemmir bara ekkert. Og þetta bara meikar ekkert senn, sko. Þannig að Ísland er undir massífum árásum, fjárhagslegum árásum. Og eins og Gerald Salanti segir, fyrst er það gjaldmiðlastríð, currency war. Síðan er það viðskiptastríð eða svona business war. Og síðan er það bara heitt stríð, sko. Þannig ég held að það sé það sem þessar kosningar snúast um. Sko, það er búið að vera mjög fróðlegt að hlusta á Harmageddon. Ég hlusta ekkert á aðra þætti, sko. Ég hlusta á útvarpssögu, morgunþáttinn og oft þarna seinni partinn með Pétri og Arniði. Þetta er ekki Arniður. Og svo hlusta ég á Harmageddon. Ég nenni líka að hlusta á neitt annað. Og Harmageddon er búin að viðurkenna við mig í viðtölum við mig að þeir eru operatorar, sko. Og já, það er frábært hjá þeim, allavega heiðarlega með það. Og þess vegna er svo fróðlegt að sjá viðtölin sem þeir hafa verið að taka, sko. Og þeir muna, ég fór að hrópa hana, hey, þessi kelling er CIA. Þarna er bara, og Wendy Wong, sögðu þeir hún héti, en þeir birta ekki viðtalið við hana, sko.
og hún var að segja bara: "Já, það er hérna sem sagt, við erum hérna hópur og við vorum að vinna fyrir börn, við erum grúppan sem fann upp hérna termið Feel the Burn og við erum social media sérfræðingar og bara jari, jari, jari og bara já, heyrðu hérna, þú ert alveg greinilega CIA, sko. Þetta eru tímin sem fara land úr landi og setja allt í vitleysu, sko. Og og síðan sagði hún: "Já, svo er hérna fullt af öðrum tímum á leiðinni, sko. Þennan dag kemur þetta tím og þennan dag kemur þetta tím, sko." Þannig að þeir sem hafa stýrt þessari þeir sem hafa stýrt þessari vinstri marxísku kosningabaráttu er CIA, sko. Alla vega fyrir Pírata, sko. Og og við vitum að Gallup er dótturfélag CIA, eða sem sagt það er eitt af þessum dulfélögum CIA. Þú þarft ekki að researcha mikið til þess að finna það út. Og það var mjög fróðlegt að hlusta á þessi viðtöl, sérstaklega til þess að vita hvaðan fólk er að koma. Og að þessi innrás í Ísland er alveg massív, sko. Síðan kom þarna önnur kona sem er amerísk og talar með rosalega miklum amerískum hreim. Talar svaka amerískt, sko, og er ekki greinilega alveg nýbúin að læra íslensku, sko. Og hún er einhver kennari og er í einhverjum svona svo er alls konar svona einhver félög sem maður aldrei heyrt áður, sko. Þú veist, eitthvað Fávitafélag Reykjavíkur og Idiótaklúbbur Kjalarness og veist, eitthvað bara svona, og þetta er allt saman formenn í þessum klúbbum eða félögum eða kennarafélag Reyðarfjarðar, eitthvað, veist, bara alls konar svona, og maður bara, já, rosalega mikið af félögum og allir í framboði hjá Pírötum, sko. Allir í einhverju félagi, sko. Og svo kom hann einhver svona í einhverju félagi og er kennari, einhverju kennarafélagi og svo já, ég var einmitt þessi sem þið töluðu í fréttunum þegar var manstu skotkvellinir upp í Breiðholti, sko. Já, það var nefnilega ég. Og það var bara akkúrat svona tilviljun, sko. Já, það er engin tilviljun. Það er bara áður en að keyrðar eru svona falskir fánar og svona dæmi, þá er sem sagt, öll vitnin og viðbrögðin eru öll stýrð líka með crisis-aktorum, sko, eða agentum. Og það var náttúrulega bara tilviljun að þessi kelling var svo sem fór í útvarpið og veist, stýrði storylinenu, sko. Það er örugglega bara tilviljun að sinni. Og síðan kom þarna ein kelling í viðbót sem að situr í öðru sæti undir honum Smára stærðfræðingi. Og svo var viðtal við hana, sko, og það var bara, já, ég er bara svona öryggisráðgjafi, sko, ég er búinn að vera svona öryggisráðgjafi, sko, í þessu landi og þessu landi og hinu landinu og þessu landi og þessu landi og maður bara, já, heyrðu, þetta er bara öll ríkin sem NATO og CO hefur verið að rústa og níðast á. Og hún var hérna í Gaza og út allt, sko. Og þá bara strax ég, þessi er líka agent, sko. Hún kemur reynda frá Sameinuðu þrjótaapparatinu, hún er ekki beint frá CIA. Og Smári McCarthy er náttúrulega í Afganistan í NATO og CO stríðsglæpunum þar sem að fólk er pyntað eða vill ekki rækta ópíum. Þannig að hann hefur hugsanlega starfað við pyntingar í Afganistan ásamt Sollu vinkonu sinni. Og og þessi á öðru sæti undir Smára stærðfræðingi að ég var náttúrulega að hamra á Frosta á tjattinu meðan að viðtalið var og hann spurði hann nú aðeins svona hvesst á hana, sko. Og hann spurði hana, fyrir hvern varst að vinna? Hvaða fyrirtæki varst að vinna fyrir? Já, ég er svona sjálfstæði verktæki bara, sko. Ég var að vinna hann í þessu landi og þessu landi og þessu landi og já, og svo var ég hann í þessu Sameinaði fréttamenn að grafa upp slúður og svo var ég þarna og þetta er allt saman Soros-bakt organisation, sko. Og þá fór nú bara svona að renna upp fyrir mér að byrja, það er bara crew hérna, sko. Það er massíft lið
sem þú sérð í þessi NGO sem þeir kalla og, það er bara allt liðið komið hérna sem að er í löndum þar sem að öllu er kollvarpað, sko, og allt sett í klessu, sko, og fólk drepið í massavís. Það er bara mætt upp á dekk á Íslandi. Og myndavélaliðið mætt líka, bara ready. Og allir þessir NATO og co. fjölmiðlar sem hafa verið með í öllum coverum í Líbía og í Írak og í Sýrlandi og já, við verðum að fara inn í Írak af því að hann er svo vondur kall, sko. Þetta er fjölmiðlaliðið sem er alveg bara veist, hann er vondur kall, hann er vondur kall, hann er vondur kall, bara sprengjum alla þjóðina til helvítis. Af því hann er svo vondur kall, hann er svo vondur kall. Þetta er liðið sem mætt hingað. Það verði ykkur á góðu með það, kæru Íslendingar mínir. Komdu með mótrök, Sturla, ekki segja bara einhverja svona komdu með eitthvað mótrök. Segðu mér af hverju ég á rangt fyrir mér. Af hverju er svona mikið af fólki sem að hefur greinilega unnið fyrir þessar stofnanir sem að eru í því allan daginn að yfirtaka lönd og stúta þeim, sko. Vertu að segja að það sé ekki í gangi kannski? Segðu mér þá hver veist, trúir að Grýla sé að gera þetta allt saman? Veist, þú verður að koma eitthvað rök á móti, sko. Já, einmitt. Ég meina það er bara þekkt staðreynd að þessi fjölmiðlar eru í eigu sömu aðila og eru bara á fullu í þessu. Og sjálfsögðu vona að ég hafi rangt fyrir mig með allt. Það væri alveg yndislegt. Á morgun er Halloween, dagur djöfulsins. Það er bara tilviljun, sjálfsögðu. Og lítur ekki vel út, kæru landsmenn. Það lítur ekki vel út akkurat núna. Já, skotarásin í Breiðholti. Hvað með hana? Segðu mér. Hvað eru miklar líkur á því að kona sem er greinilega nýlega komin til landsins og á öðru sæti á lista undir Smára stærðfræðingi, að hún sé akkurat vitni í þessum atburði í fjölmiðlum? Ég meina, spurðu bara Smára stærðfræðing, hann hlýtur nú að kunna líkindareikning. Hvað þarf, ef það er eitthvað stærðfræðingar að hlusta, það er nú margir stærðfræðingar sem hlusta á mig sem eru klárari en Smári í stærðfræði, sko. Hvað eru miklar líkur á því að þessir atburðir, eða þessar 3 tilraunir sameinist í sama atburðinum? Skotarás í Breiðholti og athugið það að Lilja er búin að vera að ganga um Breiðholtið, utanríkisráðherra, sem er með í plottinu líka, sko. Það geti því. Skotarás í Breiðholtinu, Lilja er búin að vera að ganga um Breiðholtið. Einhver kennarakelling er í viðtölunum að segja söguna. Já, það var bara skoti hérna allt, ég heyrði skot og það bara allt skot hérna. Að hún er nýlega komin til landsins með bjagað íslensku, nýlega byrjuð störfum hérna, og að hún er á öðru sæti á lista Pírata. Ég meina, af hverju var bara ekki einhver önnur sem að, veist, sem bara er ekki á neinum listum neins staðar? Af hverju, hvað er miklar líkur á því að hún hefði frekar verið vitni, sko? Eða bara einhver kall eða einhver, veist. Já, svo er náttúrulega Hraunbarinn, sko. Það sá sem að hringdi, sem sagt er að hafi hringt í lögregluna, þetta er náttúrulega allt saman lygasaga, sko. Allt lygasögur, bara eins og það leggur sig. Að þar var sagt að einhver hermaður hafi hringt klukkan 2 um nótt og kvartaði undan hávaða, sko. Og það var sagt bara að hann var hermaður. Hvað er hermaður að gera á Íslandi? Hvað er það? Já, það er svolítið svakalegt, sko.
En það reyndar var mjög gott að fara í dögun sko, því að til dæmis Hólsteinn, vinur minn, hann í kosningaeftirliti í nótt og á morgun og þeir eru einhvern veginn læstir inni sko og þeir eru með einhver innsigli sem þeir sita á kassana, kjörkassana. En það er farið með kjörkassana úr allra augsýn. Þannig að eftirlitsaðilar frá eins og dögun, þeir hafa ekki kassana í augsýn allan tíman frá því að komið með þá í salinn, byrja að raða pappír niður og þangað til að já, góð spurning, hvar er líkið? Meinarðu af Sævari væntanlega? Good question. Allavega í kosningaferlið, sko það kemur kassi í einhvern sal, fólk fer að raða pappír ofan í kassana. Það er hægt að raða ofan í kassana og þá er farið að telja. Þetta myndi ég telja eðlilegast væri allt saman í sama herberginu undir eftirliti. Það er ekki gert þannig sem sagt. Það eru settir fram kassarnir, fólk byrjar að raða niður pappírum undir eftirliti allra eða þeirra flokka sem vilja hafa eftirlit með því. Síðan geta þeir sett innsigli á kassana og síðan bara farið með þá eitthvað. Svo er það talið einhvers staðar fyrir luktum dyrum sko. Þannig að það er í rauninni ekkert að marka kosningarnar sko. Það er bara að setja einhverjar niðurstöður sem að einhver þarna í ferlinum ákveður og sennilega er það leynireglurnar sem ákveða. Og þess vegna birti ég á Facebookna og ég ætla nú ekki að pröfa að séra mynd aftur, það frýs eða þess að sjöttar niður Chrome-inu sko. Þannig getið séð að ég setti mynd á Facebookar-veggi minn með þarna niðurstöðu könnunar þar sem að dögun fékk 3,3% sko, nákvæmlega og sem hámarksgildi reyndar. Þá er musterisreglin að segja, já, við ætlum að láta ykkur fá mest 3,3 sko, þið fáið absolutt ekki meira. Og það er einhver áætlun, það er einhver operation í gangi núna með Ísland. Meira að segja spurning hvort að þetta vitlausa veður sem á morgun sé weather manipulation ef við eigum að fara alveg út á brún með samsæriskenningarnar. Ég er ekki að reynda að segja, ég er bara að velta því upp sko. Og þið áttuðu ykkur náttúrulega, það eru tvær tegundar af kenningum sem að bítast alla svona atburði. Það eru tilviljanakenningar sem að trúi því að allt sé bara tilviljun og svo samsæriskenningar, þetta sé einhvern veginn planað, þetta gerist ekki fyrir tilviljun. Og það eru þeir tveir pólar sem að eigast við í veröldinni. Þetta er allt saman bara tilviljun. Eða þetta er samsæri. Samsæri er þegar tveir eða fleiri einstaklingar koma saman og plana eitthvað í þeim tilgangi að græða pening, völd eða eitthvað slíkt. Og já, nei, stjórnmálaflokkarnir eru ekkert í neinum samsærisstarfsemi. Þeir eru aldrei fleiri en tveir, eða alltaf minni en tveir. Og þeir eru ekkert að sækjast eftir peningum og völdum sko. Það er bara eitthvað misskilningur. Já, það er bara eitthvað tilviljun sko. Það er bara tilviljun að stjórnarelitan og fólkið í kringum stjórnarelitan og seðlabankaelitan að færa allan auðinn af landinu. Það er bara tilviljun. Það er ekkert samsæri, það er bara tilviljun. Og þannig að það er alltaf svona sama fólki sem trúið að allt hafi komið úr engu, sem er Big Bang Theory eða stórakveldskenningin. Og stóri hvellur, Big Bang, bangi, bangi, bang.
Það eru 2 menn í fangelsi fyrir skotárásina, veistu hvað þeir heita? Hvað heita þeir? Hafa nöfn þeirra komið fram? Mm. Hvaða menn eru þetta? Eru þeir íslenskir eða erlendir? Og ertu viss að þeir séu í fangelsinu? Við vitum það að fangelsi eru besta cover sem þú getur búið til, sko. Já, hann er bara í fangelsi, sko. En ég meina það eru bakdyr á fangelsum. Það er til dæmis eftir því tekið að fangelsi sem að Breivik situr í er flugvöllur við hliðina á fangelsinu. Það er tilviljun. Þessir sem að voru settir í fangelsi út af skotárásinni í Breiðholtinu, við játuðu þeir eða játuðu þeir að hafa skotið? En og þess má ekki það má ekki gleyma því heldur, sko, að ég náttúrulega að setja saman kenningar á þeim á þeim takmörkuðu upplýsingum sem ég hef. Og ef ég fæ nýjar upplýsingar, þá getur verið ég þurfa að breyta kenningunni, sko. Og sko, ég er náttúrulega bara að bera saman ákveðin módel sem eru þekkt í þessari starfsemi sem ég er að lýsa. Og það er þetta problem reaction solution, eða sem sagt problem reaction / confusion solution. Og íslenska lögreglan er komin í pólitík sem að þýðir að Ísland er lögregluríki og að á Íslandi gilda herlög og valdstjórnin er búin að taka sér í raun alræðisvald yfir líð landsins. Og sko, það getur líka verið að í einhverju dópvesinni eitthvað svoleiðis, þá hafi menn verið að skjóta fram og til baka eða eitthvað svoleiðis. Það er magnað upp, sko. Stundum er magnaður upp einhverjir atburðir og síðan er það tekið í pólitískt samhengi og þar koma vitnin inn, sko. Þannig að það getur verið að þetta sé einhverjir 2 gaurar sem voru að skjóta eitthvað, sko, að stundum er setið færið, sko. Þannig að það er ekki grunnurinn að þessari kenningu, skilurðu. Grunnurinn að þessari kenningu er að það var einhver þarna tilbúinn til þess að gefa fréttina og viðkomandi situr númer 2 undir Smára stærðfræðingi, sko. Það er það sem mér finnst einkennilegt. Það er ofboðslega mikil tilviljun, sko. Og þetta eru bara þeir, ég meina ef þú bara þegar að NATO og co. ætlar að yfirtaka eitthvað ríki, þá eru þetta aðferðirnar sem eru notaðar. Eins og þið sáuð í Úkraínu, þar voru fólk að mótmæla úti á götum og þar voru allar þessar sömu tartaringar notaðar með vogunarsjóðum og peningamálum og allt sett á hausinn og þú veist, það voru sömu trikk í raun og veru að púlla Úkraínu og Íslandi. Og það sem er svo eftirtektarvert í Úkraínu er að þar voru mótmælendur út á götum og þess vegna er ég alltaf svo hræddur við mótmæla á Íslandi. Það voru mótmæla á götum úti og það voru erlendar sérsveitir sem að skutu bæði mótmælendur og lögreglu. Og það er þetta sama og með, já, við erum lýðræðisflokkur með fléttulista. Það gengur ekki upp, sko. Hver er að skjóta á mótmælendur og lögreglu? Veist, mótmælendur voru þarna að mótmæla og ofboðslega aggressífir á móti lögreglu og lögreglan var þarna á móti ofboðslega aggressífir á móti mótmælendum. Þannig að hver hefur hagsmuni af að skjóta bæði lögreglu og mótmælendur? Lögreglan hefur enga hagsmuni af að skjóta sig sjálfa væntanlega, eða hvað? Það reyndar til falskir fánar þar sem þú drepur þitt eigið fólk til þess að framkalla atburði, sko. Og síðan ertu með mótmælendur sem gætu svo sem skotið eitthvað mótmælendur til þess að framkalla eitthvað atburði. En það er miklu líklegra að þessu sé þá stýrt af einhverjum þriðja aðila sem hefur einhverja aðra hagsmuni. Og þá sjáum við að núna í Úkraínu, þar er bara verið að skipa
einhverja bankastjóra frá Goldman Sachs eða einhver svona bönkum, sko. Það var verið að skipa þá sem fjármálaráðherra og það er ekki einu sinni Úkraínumenn sem stýra ráðherraembættunum sjálfir. Og þar hefur einmitt Birgitta og einhver annar, það var einmitt einu af þessum merkilegu Harmageddon þáttum, þá kom einhver hagfræðingur eða eitthvað svona spjádrengur fyrstu morgun og var kynntur sem hagfræðingur held ég. Og hann var svona eitthvað, já, og eitthvað bla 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 og svo sagði hann, já, ég er nú mjög hlynntur að fá Jón Steinsson, sko, sem bara utanþings fjármálaráðherra, sko. Og svo kjaftaði hann af sér í viðtalinu, þannig að hann sagði, já, það er nú kannski rétt að taka það fram, ég er nú reyndar Pírati, sko. Svo kom einn eða tveir þarna á milli, síðan kemur Birgitta í viðtalinu. Og hún eitthvað bara svona, já, bla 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 bla, í blabli. Og segir hann, já, ég er mjög hlynntur að fá svona utanþings ráðherra til dæmis og ég væri mjög hlynntur að fá til dæmis Jón Steinsson í sem fjármálaráðherra. Þetta var kynnt sem svona einhverju tveir ólíkir aðilar sem voru komið í viðtal, sko. Einhver frá háskólasamfélaginu með sérfræðiálit háskólans og svo einhver pólitíkus. Nákvæmlega sama bullið, sko. En ertu með Sturla, þú verður að bakka upp þessar kenningar þínar, sko. Hverjir voru settir í fangelsi? Ertu með nöfnin á þeim eða fréttin um það? Deildina. Og þannig að, og ég meina, Smári McCarthy er greinilega að vinna fyrir NATO og co. Og fullt af liði á listanum hjá honum sem eru í einhverju svona annarlegu samhengi. Og þannig að það verður fróðlegt að sjá hvað verður um það. En talandi um pólitík, það er náttúrulega línan er laus, eða línan er opin í kvöld, þannig að getur komið inn og spjalla. Já, sýndu okkur fréttina á Sturla. Vertu aðeins að, come on, vertu góður strákur. Ég vil koma inn, ég ætla að birta aftur linkin. Nema þið séð að fíla monólógin. Það er svo sem ágætt. Er eitthvað málefni sem að svona allir eru spurður í kosningaspjalli? Já, heilbrigðismálin. Tölum heilbrigðismálin. Það sem merkilegt að var í live hjá mér, þá var ég að tala um heilbrigðiskerfi. Þetta væri Rockefeller mafíukerfi sem væri rekið af musterisreglunni og væri bara því mesta svikamylla sunnan Sahara, sko. Og að annaðins hefði nú ekki sést og nefndi ég þar sérstaklega dæmi allir með saltvatn í poka. Að það kostar, ég meina, íslenskt vatn, þú bara skrúa frá krananum og svo kaupir þú salt út í búð, það kostar einhverja bara aura kíló af salti, sko. Svo bara blandar þessu og situr í pokan, þá ertu komið með saltvatn, sko. Nei, þetta er ekkert svona. Þetta er blandað einhvers staðar hjá Rockefeller eða einhverjum auðhringjum úti í útlöndum og sko það sem kostar 3 aura að gera er selt á 50.000 kall, sko. Og daginn eftir að ég segi, það er allir liðar að hlusta á mig, sko. Ég hef stundum sagt það að allir mínir áhorfendur eru, ég er á breiðtjaldi í musterisreglunni, sko. Æ, Musteris Pack. Daginn eftir á útvarpið Sögu er mættur einhver í öðru sæti held ég hjá VG læknir að tala eitthvað, hvað þarf nú að eyða miklum skriljónum meira í þetta heilbrigðisrugl, sko. Þetta heilbrigðiskerfisrugl, sko, og
og það þarf meira þess og meira hinu og allt mygla og allt ónýtt og allt viðbjóðslegt, sko. Þessi söngvari svolítið. Og svo sagði hann eflaust eitthvað hægt að hagræða, eins og til dæmis að framleiða saltvatnið á Íslandi. Það má kannski opna einhverjar verksmiðjur og skapa störf eða eitthvað á Íslandi og spara gjaldeyri og, ég meina það er alveg óþarfi að vera að flytja vatn inn í gámavís. Ég meina þurfið þið Frelsi TV til þess að segja ykkur þetta? Er þetta ekki bara svona eitthvað svona common sense? Já, við þurfum að fá hérna vatn á spítalann. Já, við bara flytjum í gámum hérna frá Rockefeller. Það segir sig sjálft og það er nú best, sko. Og svo er öll hérna valdstjórna mafían á náttúrulega heildsalarnir á þessu og endursöluaðilarnir og innflutningsaðilarnir og það eru þeir sem að hirða rosalega mikið að hagnaði af þessu drasli. Og svo er verið að flytja inn, sko, þvílíkt rusl og vísindin á bak við þetta eru bara keks, þú veist, keksrugluð, sko. Þú veist, ef að barn er pínt í skóla, sita þar 8 tíma á dag að horfa á einhvern hundleiðilegan kennar að tala um einhverja vitleysu og honum líður eitthvað illa og segir bara, já, ég vil vera út að leika mér. Veist, mér líður bara illa hérna. Já, þetta er náttúrulega svona condition sem að barnið er með, sko. Þetta er svona, mig langar að vera úti syndróm, sko. Já. Nei, þú ferð ekkert út. Við erum bara hérna með pillur fyrir því, sko. Sem eru reyndar Rockefeller reyndar með patent á þeim og hérna frændi minn flytur þar inn, sko. Og ég á hlutabréf í fyrirtækinu. En það er nú bara, þú veist, börn eru bara svona, þú veist, það bara að lyfja þau niður en þau langar að vera út að leika sér. Það er náttúrulega bara gengur ekki. Börn. Ég meina, hvað halda börn að þau séu? Halda þau að þau megi bara vera út að leika sér? Hvað er það? Þetta er heilbrigðiskerfið sem við erum með. Og menntakerfið. Og þú veist, þetta er allt saman svona samtvinnuð mursteris flækju drullu mall. Og vitleysa, sko. Og svo mætir alltaf hérna liðið í jakkafötunum eða hérna með hundshausinn, hún Kata hérna alveg, já, við þurfum nú að hækka skattum þetta og lækka þarna og við þurfum nú að gera þarna hitt og þetta og við þurfum nú bara að gera svona og svona og svo þurfum við að gera þetta og bara valalala. Já, börnin eiga alltaf geta að vera út að leika sér. Þú veist, what? Really? Já, svo byrjaði það nú eitt hérna. Já, við hérna hvetjum nú konur til þess að koma hér á spítalann og við skerum bara þeim brjóstin og allt móðlíf af því þau gætu fengið krabbamein einhvern tímann. Nú. Og það er enga smá aðgerðir, sko. Þetta eru rándýrar aðgerðir, sko, kosta milljónir, sko. Þetta er ekkert bara 50.000 kall sem að skera eitthvað brjóst af. Þetta eru rosalegi peningar þarna, sko. Og svo er bara fullt af konum gangandi bæinn, bara búið að rífa allt settið neðan úr þeim og skera þeim bæði brjóstin og af hverju varst það þessu, vina mín? Já, ég hefði getað veikst í brjóstunum, sko. Já, betur ekki að skera það bara af ef það veikjast? Nei, þetta er mikið betra svona, sko. Já, ef að Jolie gerði þetta, sko. Segi það þér. Hún er alltaf lygi, hún hefur ekkert skorið eitt en það er kannski þetta sem Brad Pitt vill skilja við hana. Þetta er ekki konan sem ég giftist, sko. Það vantar bara allt settið á hana. Ég veit það ekki. Ég er svo heimskur, menn ég er geðveikur. Það er einmitt þessi menningamarxistar. Það er þetta bara allt þetta drasl heitir, við skulum bara kalla það núna menningamarxistar, eða þessi sem eru vinstra megin, sko. Og þeir sem eru hægra megin eru þjóðfélags marxistar eða musterismarxistar. Að sko þetta meikar ekkert sens, sko. Þetta lið er að segja. Þetta er bara alveg gaga lið. Komið að flautið í headsetið hjá okkur. Já, Axel. Sorry. Það veist. Og svo var nú meira að segja Kári Kjáni, hann mætti nú í viðtal á Harmageddon. Það gerist allt á Harmageddon. Ég bauð strákunum reyndar í viðtal hérna. Eða koma hérna inn. Harmageddonum mínum. Þeir kannski hoppa hérna inn einhvern veginn í kvöld. Og ég sit hér svo lengi sem að ég held út.
þá allir orðinn of fullur eða of þreyttur til að halda áfram. Að Kári meira að segja mætti já, það er nú sérfræði læknar út í bæ með einkarekstur sem eru bara að skera hálskirtlana úr öllum börnum landsins. Og það er ekki séns að öll börn landsins þurfa að láta skera úr sér hálskirtlana. Þannig að þetta er bara árás á börn, ofbeldis árás á börn með eggvopni. Sagði hann bara live í Harmageddonum. Og lögreglan bara nei, við þurfum ekkert að skoða það. Við erum bara frændi minn á hluti í læknastofu og hann er læknir og lyfjafyrirtæki og ég þarf ekkert að skoða það. Og við erum að eltast við hatursglæpi. Já, við erum að eltast við hann Axel hann sagði að stelpan sem að kvartaði yfir því að sérfræðingar höfðu sagt að hann væri feit, að hann væri feit. Þá þarf ég að fara bara að eltast við hann, sko. Einmitt eins og menningamarxistarnir, sko. Nú er svo fyndið að þeir fóru á Alþingi og samþykktu lög að leggja niður lögin guðlast, sko. Ekkert mál með það er alltaf fáránleg lög. En hins vegar er trúarhópurinn þeirra, menningamarxisma, trúin, sko, að ef að þú segir eitthvað ljótt guðin hjá einhverjum, þá er bara guðlast, ressunum. Og ef þú segir eitthvað hvað þessi menningamarxist þeir eru miklu hálfvitar, þá bara geðu ykkur, bara í gúlagi með hann. Hæ? Það er bara verið að skipta konsept á sama drullumallinu, sko. Það er ekki munur að ná. Og allir var hann sagði að hún væri feit, hún Arna Ýr. Axel, af hverju ertu að segja hún sé feit? Hún sagði það sjálf. Hún sagði það sjálf. Já, þú mátt ekki segja það. Ef þú segir að það var að nauðgun. Ef ég er að segja, betur hún sagði að hún væri feit. Hvað þá? Hvað, ég meina Þetta er bara eins og einhver segir mig. Já, Axel er svona samsæringarkenningagur. Já, ég hef bara sagt það sjálfur. Þess ég verð ekkert að væla yfir því. Eða verð ekki að sára út í fólk bara, bara hatursumræða. Þetta er bara hatursumræða. Þetta er bara hatursumræða. Það er allir orðnir bara svona hálfvitar, sko. Og heimskingjar. Vælandi yfir bara einhverju. Veist hvað er að ykkur? Þetta er lýðræðisflokkur með fléttulista. Ekki vera svona vondur. Þetta er lýðræðisflokkur með fléttulista. Please. Þannig að það verða djúpkafanir úr gúlaginu. Það verður gaman í gúlaginu. Og FEMA-camps, það verður opnað FEMA-camps í Bandaríkjunum. Það verður að setja á herlög núna, það verður aldrei einu kosningar í nóvember. Og það er bara komið fullt af fínum gúlagum út allt, sko. Og að segja við fólk, einhver segir við andlita á mér til að já, við erum lýðræðisflokkur með fléttulista, þá myndi ég segja bara, þú ert hálfviti í fíbleið. Það er alltaf að sitja svona menn í fangelsi, það gengur ekkert svona. En ég meina, einhver kárakjáni sem segir, já, það er bara verið að rífa og ráðast á börn á skurðstofum sem er bara ofbeldi, árás með eggvopni. Það þarf ekkert að skoða það. Það skiptir engu máli. En ef ég segi einhver stelpa sé feit, þá er bara sérsveitin send, sko, með vélbyssurnar. Þetta er allt saman eðlilegt og heilbrigt, það er ekkert að þessu, sko. Þetta er allt saman bara í góðu lagi. Það er ekkert að þessu. Sástu ekki Kastljós? Sástu ekki Kastljós? Og Grílu? Sástu Grílu? Hvernig þeir tók hann í viðtalinu? Sástu það? Hvernig þeir ambúsuðu hann í viðtalinu með slúðri og stöfi? Sástu það? Já, ég sá það.
og önnur tenging, sænska sjónvarpið var þarna. Já, en munið eftir fundinum sem ég sagði ykkur frá þarna á hótelinu með Stoltenberg og hérna fyrrverandi forsætisráðherra Svíþjóðar sem eru báðir Bilderborgarar. Axel, þetta er bara tilviljun. Láttu ekki svona, þetta er allt saman bara tilviljanir. Tilviljun, þetta er bara tilviljun. Bilderborg er ekki til. Þetta er bara svona saumaklúbbur. Já, þetta er bara svona, þeir eru bara að prjóna. Það er ekkert í gangi þarna. Nei. Það var bara tilviljun að hérna Bill Clinton fór að fund bara rétt á hann var forseti. Já, það var líka tilviljun þegar Obama fór það bara rétt á hann var forseti. Það er allt saman bara tilviljun, sko. Er Axel að fá sér? Já, það verður eitthvað þunnt Axel fullur í kvöld, það bárust engin innlegg á reikningi. Ég sagði hérna fyrir útsendi, ég sagði gær held ég að fyrradag að ef það myndi berast 344.000 út inn á íslenska reikningina fyrir neðan, þá myndi ég vera piss fullur í útsendingu. Og hérna góðu styrla. Ef maður gerir samsæriskenningur öllu, þá hlýtur náttúrulega að koma að maður hafi rétt fyrir sér. Það er þetta rétt, sko. Sama með tilviljunarkenningu, ef þú gerir tilviljunarkenningur öllu, þá hlýtur að koma að þú hafi rétt fyrir þér. Ekki satt. Þetta er hérna Hot and Sweet Premium Shots. Og hérna þetta hérna er Julemust. Julemust. Ég er svo latur í að gera þessi vídeo að ég þarf að hafa eitthvað að drekka til þess að standa hérna og nöldra yfir ykkur. Þetta Julemust er reyndar algjörlega alkohólfrítt. Þannig að laga það, sko. Ég er reyndar orðinn svo mikill hundshaus eins og Kata. Það ég má ekki drekka þá bara sofna ég. Þess vegna reyndar fæ ég mér svona Hot and Sweet. Ég sef svo rosalega vel á eftir. Ég sé að regnir fólki hérna, velkomin. Og hérna, þannig ég byrja bara upp á nýtt. Já, eitt dag ég muni meginlega að segja satt. Já, það er eins og með klukku sem er stopp, hún er rétt til þessara daga, eða ekki? Þetta er allt í gangi, sko. 322, já, ég er búinn með, þetta er fyrsta glasið. Við teljum náttúrulega ekki hitt, það er Julemust alkohólfrítt. Já, 322, ég verð fljótur undir borðið, maður. Ég er svo skemmtilegir árundur hérna. Eitthvað komið inn hérna, einhverjir alvöru húmaristar. Frosti og ég bauð Frosta á Mána í þáttinn og ég auglýsti að hér væru allir framboð sem eru á lista velkomnir í kvöld. Og það er greinilega enginn þorra að koma að tala við Frelsi TV. Já, það var nú eitt hérna. Þeir voru að tala það í dag hérna harmagerðin að já, Bjarni vill bara ekki fara í viðtal hjá þýska Zeitung eitthvað. Já, bara þeir vil ekki fara í viðtal við hann. Við hann er bara komið til Íslands, einhver kettling og vill taka viðtal við Bjarna Ben og hann bara vill ekki tala við hana, sko. Nú, það er bara allt saman voða dulafullt og grunnsælegt og alveg ómulegt, sko. Já. Ég hef boðið alveg fullt af pólitíkurum að koma í viðtal á Frelsi TV. Alveg fullt af þeim. Og úr hagsmunasamtökum heimilana og verkalýðsfélögum og bara alls konar liði hef ég boðið viðtal. Og það hefur einn brugðist við því. Getið þið hver það er? Ég tek einn snapssopa eða giski rétt. En ég held nefnilega að sé að koma miklu meiri stemming fyrir hérna Axel fullur. Ég er náttúrulega algjört bíó þegar ég er fullur, sko.
Það er sérstaklega ef ég var á Dauðarokkstónleikum, sko. Það þú færð ekki skemmtilegri Axel heldur en blindfullur á Dauðarokkshljómsveit. Ég man eftir ég var í Þýskalandi. Svo gaman í Þýskalandi. Þá var ég einmitt á svona Dauðarokstónleikum, sko, alveg á eyrunum, sko. Og það er svolítið svipuð upplifun að vera á Dauðarokstónleikum og Halelúja samkomu með upplifun, sko. Á Dauðarokstónleikum þá ertu alveg bara svona þú veist, þú ætlar að dansa með tónlistinni, sko. Og það situr náttúrulega alla heila djúsana í stuð, sko. Og þetta er bara og það er svo skemmtilegi Þjóðverjar, sko. Þeir eru miklu skemmtilegri þeir eru svona eins og Íslendingar voru, sko. Á Íslandi getur ekkert hagað eins og fábjána lengur, þá kemur bara eitthvað 10-15 manns og berja það í klessu, sko. Af því að allir Íslendingar eru náttúrulega sem miklir aumingjar, þeir geta ekki barist lengur einn og einn, sko. Nei, það þarf að koma einhver hópur og lemja einn, sko. Það eru bara aumingjar í mínum huga, sko. Í Þýskalandi er þetta ekkert, sko. Þú getur verið svolítið eins og fábjáni þar og það láta allir í friði, sko. Bara, frábært, gott hjá honum. Þjóðverjar eru rosalega skemmtilegt fólk og skemmtileg þjóð. Og ég veit ekki hvort ég sagt ykkur frá því, en ég var í Þýskalandi einmitt. Var með, ég segi ykkur þá sögu seinna. Ég á fullt af skemmtilegum ferðasögum frá. Ég keyrði sko 3 sumur í 2-3 mánuði gegnum alla Evrópu. Fór á íslenska bílnum með Norrænu til Danmerkur og svo keyrði ég bara Þýskaland, Austurríki, Ungverjaland, Króatía, og fór bara frá farfuglaheimili á farfuglaheimili, sko. Og svo bara fór ég á næsta farfuglaheimili. Ég byrjaði reyndar alltaf í farfuglaheimilinu í Hamborg. Nenni ekki að vera farfuglaheimilinu í Danmörku. Ég þurfti bara að fá nóg af þessari skandinavísku þunglindis drullu, sko. Og brunaði bara beint í Hamborg, sko. Og þar var ég á farfuglaheimili, það var þetta svona ekkert sérstakt, sko, en svo fór ég aðeins neðar til Frankfurt og Hannover og þar byrjaði að vera gaman á þessu farfuglaheimili, sko. Og svo var ég nú með svona ferðaplan eitthvað, sko, ætlaði að fara þarna niður til Ungverjalands og svo upp í Prag og þannig á því svæði, sko. Já, ég ætlaði að fara og ég fór eiginlega alltaf 8, sko. Fór fyrst þarna Þýskaland, Austurríki og svo ég fór í Prag og Bratislava og þar og svo Ungverjaland, Budapest og svo einmitt Budapest, svo Króatía, Ítalía og svo upp Svitzerland eða Sviss. Og ég reyndar svo leiðilegt Sviss að ég fór næst bara Ítalía, hvort ég fór Ítalía aftur bara beint upp í Austurríki, held ég. Og svo upp 8 aftur í gegnum Þýskaland og stoppaði aftur í Frankfurt. Frankfurt er uppáhaldsborgin mín í farfuglabransanum. Og síðan fór ég þar upp í Berlín og þar, upp þar alveg, fullt af borgum þar. Og svo aftur upp til Danmerkur eða Noregs ef ég fór þar heim, sko. Og þetta var bara, ég hef aldrei haft þetta var svona, það hefur alltaf verið rosalega gaman að vera Axel. Aldrei verið leiðilegt að vera ég. Og það hefur gengið í gegnum rosalegar hörmungar, bæði sem barn og unglingur og svona vel fram eftir var ég fyrir gríðarlega ofbeldi og alls konar ógeð. Það hefur alltaf verið rosalega gaman að vera ég. Ég hef alltaf náð að vera alltaf haft einhvern veginn að haldið því að vera gaman að vera ég. Og þessi ferð var alveg snilld, sko. Og ég stoppaði á farfuglaheimili og þar fara allir á kvöldin og tala saman, fara út að borða saman og það bara endalaust félagslíf, sko. Svo ef maður tala við fólk, sko, þá segir ég, það eru tónleikar í næstu borg, Stuttgart, það er eitthvað að gerast þegar þarna er eitthvað, þá svona ákvað maður hvert maður fór næst, sko. Og ég fór einn, sko, það voru reyndar ákveðnir vinir sem voru ógeðslega fúlir að fá ekki að fara með.
bara: "Heyrðu, ég kem bara með Axel." Ég segi: "Nei, ég ætla að fara bara einn. Ég nenni ekkert að vera að þvælast í einhverju svona veseni, vera með einhvern farþega sko eða einhvern félaga." Og svo var það oft á farfuglaheimilunum að það var einhver kannski sem sagði bara: "Já, heyrðu, ég er akkúrat að fara til Stuttgart sko." Eða eitthvað sem ég ætlaði að fara sko. Og, ég var svona eiginlega með þessi prinsipp að segja nei. Einu sinni gaf ég undanþágu, gaur frá Kanada sem að ég leyfði að fljóta með frá Frankfurt niður til Stuttgart sko. Og, það geri ég aldrei aftur, eða sem sagt, ég gerði það bara einu sinni og svo bara eftir það var bara nei. Þú veist, voru bara að taka leigubíl eða rútu eða eitthvað, ég er ekki í þeim bransanum sko. Þannig ég, hérna, fór 3 ár þrisvar sinnum í 2, 3 mánuði og keyrði þessa áttu mína aleinn og vildi ekki, þú veist, það er bara snilld sko. Og já, þannig ég veit allt um Evrópu. Svo var náttúrulega rosalega gaman að koma þarna niður til Munich sko og það voru eitthvað svona sýndar Októberfest þarna, ég var nú ekki þarna í október reyndar sko. En það er samt sko, þú veist, eitthvað svona partí og þú veist, það er opið þarna náttúrulega í aðal Októberfest börunum og svona, þannig ég var nú svolítið í því sko. Og það var náttúrulega æðislega gaman líka. Og í þessari ferð, eiginlega í fyrstu ferðinni, þá fann ég svolítið mikið, það var eiginlega svona lokahnykkurinn á mig að brjótast út úr þessu íslenska helsi. Og, sko, Ísland er gegnsýrt af ofbeldi. Og ég veit ekki hvort þið áttuð ykkur á því að ég varð fyrir fjárhagslegu ofbeldi. Er ekki svona trúnó eftir næsta skot þá fer ég alveg á trúnó með ykkur sko. Ég er að tékka á því hvort þeir eru búin að leggja inn 322 krónur áður en ég fer í næsta glas sko. Senda mér afrit af gíróseðlinum sko. Talandi um fjárhagslegt ofbeldi sko. En ég varð sem sagt fyrir gríðarlegu fjárhagslegu ofbeldi og á unga aldri. Ég alltaf unnið rosalega mikið og aldrei, þú veist, alltaf átt þokkalega mikið af peningum sko. Og síðan ákvað fjölskylda mín, móðurfjölskyldan, sem sagt mamma mín og systkini hennar 3, þau ákváðu að setja mig í gjaldþrot þótt ég væri ekki gjaldþrota. Og það var bara til þess að stoppa mig í því að eignast, ég var ekkert að gera nema að kaupa íbúð og bíl sko, veist, svona eins og bara maður á. Og mamma náttúrulega, ég er alinn upp í bankanum hjá mömmu sko. Ég þekki nú bankann frá blautu barnsbeini, það helvíti. Og þetta bankafólk er orðið svo gólumenserað að það selur börnin sín, eða þú veist, það hikar ekki við að setja börnin sín á hausinn og níðast á þeim fjárhagslega sko. Og það var einmitt þegar ég rökklaðist að heiman náttúrulega. Og síðan var ég með ávísanaheft eða eitthvað og mamma ætlaði að senda mér einhvern pening, hvort það voru mínir eigin peningar held ég. Svo já, ég sendi þetta á morgun, þetta verður komið inn á morgun eitthvað svona skilur, hún náttúrulega vinnur í banka þannig að þetta var ekki verið neitt vandamál sko. Og svo byrja ég bara að ávísa út, svo bara kemur fullt af þessum gulu seðlum sko. Ég var náttúrulega að reyna að læra eitthvað. Þannig að þetta var rosalegt áfall fyrir mig að fá alla þessa gulu seðla sko. Og heftinu mínu var bara lokað skilur. Bara búm. Og ég bara what?
skildi ekkert í þessu, sko. Svo fór ég að tala þarna við bankastjórann og hann var eitthvað voða funky og svona bara, veist, kaldbæinn bara: "Já, þú ert bara fífl", sko, eða svona, veist, bara eitthvað svona, sko, persónulegt. Og, þetta er einmitt dæmi um það hvernig mamma var einhvern veginn að refsa mér fyrir að hafa farið að heiman, sko. Hún vildi ekki að ég færi að heiman, sko, því að gaurinn sem hún bjó með þá beitti mig gríðarlega miklu ofbeldi andlega og veist þú, andlega ofbeldi var náttúrlega í himinhæðum, sko, og líkamlega, sko. Þrátt fyrir það var mamma ofboðslega fúl yfir því að ég fór að heiman, sko. Af því henni náttúrlega skítsama um mig, sko, það var bara ímyndin hennar gæti skaðast, sko. En þetta var svona dæmi um fjárhagslega refsingu, sko, eða eitthvað fjárhagslegt. Ég náttúrlega skil ekki svona, sko. Þannig að, þess vegna skil ég mjög vel þetta kerfi sem er á Íslandi, þetta ofbeldiskerfi, fjármálakerfið, verðtryggingin og okurvextirnir og sú mafíustarfsemi snýst um fjárhagslegt ofbeldi. Og, það er nú svona þótt að menn séu alltaf að afneita eðli sínu, sko, eðlunni sinni, menn eru alltaf að afneita eðlunni sem þeir eru. Að sko konur einhvern veginn vilja ekkert vera konur lengur og kallar vilja vera kellingar og þetta er alltaf einhvern svona orðið ringlað, sko. Að sko ungt fólk, þá eru konur líta ofboðslega mikið á líkama sinn, sko. Og þess vegna eru þær ofboðslega uppteknar af svona að vera ekki fyrir nauðgunum og kynferðislegu ofbeldi og það er alls konar svona hlutir sem að þeim er mjög umhugað að séu í lagi, sko, af því það bitnar sem sagt falleg kona á mikla hættu á því að lenda í þessum málum, sko. Þess vegna af því það, sko, kona sem lendir í nauðgun til dæmis, getur, veist það, hún er í hættu bara með að hún fyrirfari sér eða kona sem lendir sem sagt, kona sem lendir í einhverju svona getur af því hún leggur sjálfsvirðinguna sína í útlit sitt, sko, eða veru sína. Og sama er með karlmenn. Karlmenn leggja ofboðslega mikið af sjálfsvirðingu sinni í hvað þeir ná að veiða mikið eða skaffa mikið eða hvað þeir eiga mikið af peningum. Þannig að það er alveg vitað að þetta fjárhagslega ofbeldi sem er í gangi drepur rosalega mikið af karlmönnum. Þetta er raun helför gegn karlmönnum. Og það er ekki bara eitthvað sem ég er að prumpa upp úr mér, sturla. Það er tölfræðilegar staðreyndir fyrir því. Að það sem er karlmönnum hættulegast, ungum karlmönnum á Íslandi í dag er ekki umferðarslys eða sjúkdómar eða skotvopn eða loftsteinar, það eru sjálfsmorð. Og sjálfsmorð má rekja beint til í mörgum tilfellum til fjárhagslegs ofbeldis. Og það er bara alveg fullt af stjórnmálaflokkum núna í boði sem að bara er ekki einu sinni að tala um neitt svona sem skiptir raunverulega máli, sko. Af því þeir ætla ekkert að gera neitt nema að halda áfram með villsina, sko. Það er bara að halda áfram með partíið. Keep on the party, man. Og það er eina sem þeir hafa áhuga á. Hvort sem eru hægra eða vinstra megin. Það er bara allt settið hefur áhuga á því. Að þeir eru allir involveraðir í bankana. Og allir sem að báru ábyrgð á svokölluðu hruni, veist, maður hefði haldið það að fólk sem að situr heilt land á hausinn ætti erfitt með að fá vinnu. Nei. Þetta fólk er allt með margar milljónir á mánuði bara í erlendum stofnunum á vegum Sameinuðu þjóðanna. Og já, rétt, Guðjón segir að 75 allra fanga í Bandaríkjunum eru börn einhleypra kvenna og náttúrulega karlmenn þá væntanlega. Það er líka ofboðslega vont fyrir unga drengi að vera alin upp af einstæðum mæðrum sem er ekki í góðu jafnvægi. Og einmitt ég get hoppað inn á það að sko í Bandaríkjunum er keyrð ákveðin þjóðfélagsverkfræði sem er svo sem að vissu marki í gangi á Íslandi líka.
og það þetta welfare state, uh, þessi velferðarkerfið gírað á konur. Og þetta sérstaklega hjá dökku fólki í Bandaríkjunum, þá þessi þjóðfélagsverkfræði keyrð alveg miskunnarlaust. Að með því að taka karlmenn eða feðurna út af heimilunum, þá brýtur ákveðna hluti í karlmennum og sem leiðir til alls konar glæpahneigðar, sko, eða alls konar vandamála, og Guðjón var að benda á 75% ég reikna með að þetta séu karlmenn sem voru að tala um. Þeir eru sem koma úr þessum aðstæðum, sko. Og ég hef svo sem þurft að díla við þetta ofbeldi sjálfur, þannig ég veit nákvæmlega hvað ég að tala um. Og svo allir hlaupandi með ég feministi með túkturnar úti og eitthvað, þetta svo gaman, ég marxist og þetta fléttulisti í lýðræðisflokknum, og fólk bara veður í svona vitleysu, sko, en síðan liggur bara sko blóðslóðin eftir fólk, sko, á eiginlega ónýtum lífum, sko, eða stórsköðuðum manneskjum, sko. Og þjóðfélagsverkfræðinni í þessu sú að það sem sagt að konur, þessar elskur, hugsa öðruvísi en karlmenn. Konur og karlmenn eru ólík fyrirbæri. Ef þú trúir mér ekki, lít á milli lappanna á þér og svo einhverjum að hinu kyninu. Ég garantera þér að þú fattar að þetta ekki sama stöffið. Nánast, ég get næstu í garantera. Það veit náttúrulega ekki hvað í gangi orðið það núti. Sjáðu, ég alveg að vera búin að vinna með 320 kall. Að sko þjóðfélagsverkfræðin, þjóðfélagslega aðferðafræðin við þetta að konur giftast ríkinu og skilyrði til þess að ríkið haldi þér uppi að þú hendi karlmönnunum út af heimilinu. Þannig var þetta gert í Bandaríkjunum, það bara ávist. Og síðan bíða þeir bara með fangelsin að hirða upp strákana, sko. Þetta bara hannað. Þetta enga tilviljanir, sko. Þetta bara hannað, vísindarlega. Og sama sjá á Íslandi. Það nákvæmlega sama, og þetta eugenics, þetta sem sagt kynbóta starfsemi til þess að eyðileggja eða rústa fólki, sko, og þjóðfélögum. Og þetta það sem í gangi. Alls, sko, það svo mikið að þjóðfélagsverkfræðum í gangi að hálfa að vera nóg. Nú síðan annað sem hefur í þessu samhengi með að það skipta núna aftur í bakkýrin, eða sem ég var að tala um áðan, tala um þessa þjóðfélagsverkfræði. Ég var að tala um það áðan, manstu, að það væri komin lög, þessi T4 lög væri komin til Íslands, og það væri komin þessi herlög sem heita Þjóðaröryggisráð. Og það eru þarna, og það stanslaust verið að vinna í því að fella niður alla varnarveggi heimilisins, og það verið að prufukeyra þetta. Það verið að vaðin og heimili rífa fólki börn, sko, bara að því að þú prumpaði þeir í sundið eða eitthvað. Og þetta svona prufukeyslur, sko. Hverjir koma og krítisera þetta, hvað þurfa að breyta prófsiturunum í þetta, þetta svona vítisvélar andskota sem eru þarna störfum, sko. Og sama með þessa þjóðfélagsverkfræði hluti eins og heimilisofbeldi og allt þetta. Þetta eru prufukeyslur til þess að sé hægt að senda vélbyssusveinar og sparka niður hvaða öðru sem Það plottið, sko. Það planið og það áætlunin. Og þess vegna var þessi atburður til dæmis sviðsettur í Laugarneskirkju. Munið það sem að dregnir voru út einhverja hælisleitendur. Það hluti af þessu prógrami. Ástæðan fyrir að það var sviðsett, sko, þegar að hamarinn fellur í hamrinum, og það kemur úr þessu hamar og sigð logói sem ég var að tala um á, ég veit ekki hvort ég kláraði með hamarinn og sigðina, sko. Að hamarinn sem sagt, og sigðin tákna það hvernig þú rústar þjóðfélögum, sko, eða nær völdum
og ert þá þessi háa elita sem er untouchable og svo bara allir jafn fátækir þar undir, jafnaðarmenn, sko. Að þú ferð inn í þjóðfélagið og segja: "Við þurfum að byggja hérna upp og þess vegna þurfum við að hamra", sko. Við þurfum náttúrulega að skera upp af ökrunum og þess vegna erum við með sigð, sko. Og síðan er bara allir: "Já, já, við þurfum náttúrulega að fá hamar og sigð til þess að geta rekið þjóðfélagið", sko. En síðan er hamar, sko, þú getur tekið hann og drepið fólk með hamri og skorið það hausinn með sigðinni. Sama er með þetta, hérna, sama er með þetta heimilisofbeldið og öll þessi atriði sem ég er búinn að vera að telja upp, sko, T4 lögin sem voru sett þarna, að þetta er allt saman í þessum tilgangi að þegar hamarinn fellur, þá er búið að prufukeyra alla prósídjörana, sko. Að þegar þú lætur hamarinn falla, þá viltu ekki að neitt klikki: "Já, heyrðu, þá hlupu allir í kirkjuna", sko. "Já, hvernig var þetta með kirkjugreiðin? Við þurfum einhvern veginn að finna út úr því." Það er verið að taka öll skjól sem að fólk vanalega hleypur í þegar hamarinn er látinn falla. Og það er það sem er í gangi og búið að vera í gangi. Og þá er eina spurningin sem erfitt er að spá hvenær verður hamarinn látinn falla? Það er eiginlega eina spurningin sem að ég get ekki gefið nákvæma dagsetningu á, nema ég hef á tilfinningunni að það sé mjög stutt í það. Og þetta verður T4 heilsu, sennilega verður sviðsett, og þið vitið að World Health Organization er í Sviss, miðju Sviss. Og ef að World Health Organization segir: "Í þessu landi er þessi Zika-vírus eða Jói frændi-vírus", þið vitið að Rockefeller er með einkaleyfi á Zika-vírusnum til dæmis, búinn að vera með frá 1947. Að, sko, ég hef á tilfinningunni miðað við lögin sem er búið að skrifa á Íslandi, og til dæmis ef ég kæmist á þing og væri með einhvern meirihluta sem getur sett lög á Alþingi, myndi byrja að falla öll þessi lög niður alveg á samstundis. Það væri mitt fyrsta verk. Og náttúrulega fyrstu 4 klukkutímunum myndi ég leggja fram lög sem banna verðtrygginguna. En Axel fullur, sko, það er best þegar hann er fullur. Það er gaman. Svona hjá mér. Einstein, það er fyrir að koma reikningur núna, 322 krónur. Það er fyrir að líða því. En allavega, ég var að hugsa í gær. Ég horfði þarna á heimildamynd Svitsserland. Mjög fróðleg. Sjáu það, ég deildi annarkvort á mínum persónulega vegg eða Frelsi TV hópnum eða veggnum. Að ég hlusta á alveg bara, núna hlusta ég, þegar ég er í vinnunni, sko, þá hlusta ég á svona cirka 11 tíma af efni á dag, 11 klukkutíma, og svo þegar ég kem heim hlusta ég á 2-3 viðbót. Þetta er algjört rugl. En ég var að horfa á þessa heimildamynd Svitsserland, höfuðstöðvar andskotans, faraós. Og þetta eru sem sagt faraós sem stjórnar heiminum í dag, eða blóðfaraós. Og þið munið að þegar að faraó sendi hermenn á eftir Móse og frelsismönnum, ég ætla ekki að nota rétt nafnið, frelsismönnum, þá rétt sluppu þeir í gegnum hafið, þeim sem tókst að sleppa í frelsið, en síðan lokaðist hafið, sko, og hermenn faraós drukknuðu í hafinu, sem að þýðir að þeir blönduðust meðal fólksins. Og það var að tala mjög mikið um þetta í þessari heimildamynd sem ég talaði um. Og það er til dæmis, akkur er allt þetta pakkað með svona rauða dregla. Það er tjáning á því að þeir eru
blóðlína faraós. Og þessar blóðlínur eru með margar fjölskyldur, skilurðu. Þeir sem eru ráðandi í þessum öflum eru með kannski 5, 10, 15, 20 fjölskyldur þar sem þeir ala upp sitt lið, sko. Var að fá hérna mjög áhugaverðar upplýsingar. Katrín Jakobsdóttir er af bankaelítu, er blóðtengd af bankaelítunni sem heitir Thoroddsen. Okay. En hérna, það er sem sagt þessar blóðlínur faraós eru þeir sem að ráða. Þeir sita sitt fólk í allar stöður og ala fólk upp með sínu blóði í gegnum auka fjölskyldur sem að þessir prima modusar í þessu eða musteris riddararnir eru að gera þetta, sem sagt. Og hérna, sko, á Íslandi er einokun á stjórnkerfinu. Það er enginn sem ræður einhverju í íslensku valdstjórninni sem er ekki í frímúrarareglunni eða í þessari farósku Switzerland reglu. Þess vegna sjá þeir allir með bankareiningi í Sviss, sko. Og margir hafa bara flutt þangað og breytt lögheimilinu sínu og ríkisborgararéttinn til Sviss og til Luxembourg sem er það svona sama, sko. Það er svona svipað dæmi, sko. En svo var ég að hugsa, nú fer ég að segja ykkur hvað ég var að hugsa, sem er svolítið merkilegt og hugsanlega ástæðan fyrir því að Bilderberger Íslands Björn Bjarnason vildi stofna her. Og hérna, það er ástæða fyrir því að Sviss var hlutlaus, eins og við kalla það, í seinni heimsstyrjöldinni og það var engin stríðsstarfsemi í Switzerland, í Sviss. Og hann talaði það reyndar, sko, í þessari heimildamynd. Hann var að tala sko að Sviss hefði verið alveg stikkfrí, en Svisslendingar væru með militia fyrirkomulag. Sama er sagt í bandarísku stjórnarskránni, sko, Georgia Bandaríkjunum. Washington, Columbia district í Washington er ekki hluti af Bandaríkjunum, sko. Þannig að það er allt annað dæmi, sko. En Amerika, Bandaríkin, þau eru militia-based republic, svipað á Switzerland. Og sko, ef þú ætlar í stríð löglega við einhverja aðra þjóð, þá þarftu að lýsa yfir stríði gegn þeirri þjóð. Það getur ekki gert gegn herlausri þjóð. Þú getur ekki lýst yfir stríði gegn herlausri þjóð. Það er bara ekki hægt. Þannig að allar aðgerðir gegn slíkri þjóð eru glæpir gegn mannkyni. Það er ástæðan fyrir að Björn Bjarnason vildi absolutt að við stofnuðum her. Og það er þess vegna sem það var ekki hægt að yfirtaka Íslands með her aðgerðum, af því við erum ekki með neitt her. Annars hefði það sennilega gerst. Hér væri bara hermenn rambandi götur og herlög gild í landinu, sem reynda gild eru komin í landið með þjóðaröryggisráðið. Það er svona verið að reyna að mixa þetta, sko. Og það er líka meðal annars þessari 86.000 undirskriftir sem að Kári var að safna eru tengt þessu, sko. Hugsanlega þeir sem skrifuðu þar undir voru bara að skrifa undir dauðadómsinn, sko. Það er eitthvað mix þar í gangi og þið vita að Kári seldi öll þessi ímynduðu DNA-mengi og það var farið með þau fyrir hérna patentskrifstofu Bandaríkjanna og reynt að fá einkaleyfi á þeim. Og patentstofan sagði nei, geta ekkert fengið einkaleyfi á DNA í Íslendinga. Og þeir fóru með það fyrir dóm og alveg lengstu leiðin upp og því var hafnað. En pælið í tilrauninni, sko. Það var reynt að eignast DNA allra Íslendinga. Og hérna
Þannig að það eru endalausar bylgjur að reyna að yfirtaka Ísland endanlega. Það er ekkert lát á þeim, sko. Og reyndar þessar auglýsingar þarna í blöðunum, sko. Munið Voguna eða Hrægammasjóðirnar að setja auglýsingu í blöðin eitthvað út af kosningunum og við erum svo ánægðir með vinstri menn að þeir ætla að jari, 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 jari. Það getur vel verið að hægri flokkarnir hér hafi, eða elitan hér hafi sett þessar auglýsingar, sko. Það getur verið að hrægamannir sem er að tala svona Ísland séu musterisreglum á Íslandi, sko. Þannig að ég tek svo sem ekkert sérstaklega mark á því, sko. Sjáðu, ég er meira að segja debunka fyrir vinstri menn. Það snýst ekkert um hægri og vinstri, sko. Þetta snýst um þessa helvítis elitu sem að samdi við sem var hertekinn hérna 1662 og keyrir í blóðlínum eins og blóðlínu Katrínar Hundshausar. Hún er royalty. Hún er Thoroddsen royalty og þið vitið að piparkökustrákurinn, hann er Thorlacius líka eða Thoroddsen. Guðjón, hvort var hann? Hvað er tíð verið? Nú er fyrsta glasið að vera búið. Jæja, Einstein, nú skuldar hann með 322 krónur, kallið minn. Já. Gulag er náttúrulega tiny house þorp, nákvæmlega hárrétt hjá þér, sko. Þannig að það er rosalega mikil þjóðfélagsverkfræði í gangi á Íslandi. Svakalega mikil, það er ótrúlega mikil þjóðfélagsverkfræði í gangi. Og þetta fólk sem þið sjáið, þess vegna vil ég náttúrulega líka sitja einstæðar mæðurmenningu, því það virkar svo vel í þessar uppeldisbúðir blóðlínunar, sko. Það er miklu þægilega að sé, það er ekki eins ljóst, sko, að það sem þeir eru að brýta upp sína kettlinga, sko. Að þetta er liðið sem að sest fyrir gengur, alltaf þessu liðið gengur í musterisregluna, sko. Og er hluta þessari blóðlínu sem kemur sko erlendis frá, þetta er farósk blóðlína sem að þú veist þegar að Bush er að tjá sig í fjölmiðlum þá segir íslenska blóðlínan hei frændi eða þú veist bróðir eða systir, þetta er allt saman sama sullið sko. Jónustæðin hlustandi þar ég að fletta þessu upp sjálfur hérna, hvað hann heitir. Það kostar bandvitt sko. Nei, ég man ekki hvað hann heitir. Guðni, já. Guðni TH, já. Það getið því að hann birtir ekki föðurnafnið sitt heldur. Þegar sko þessi nöfn, þessi TH nöfn eða Thorlacius, hann er Thorlacius. Hann er hluta þessari farósku blóðlínu og Thoroddsen, já. Katrín. Þetta eru heimildir frá hlustenda með hana Katrínu. Ég get ekki verifæjað það. En Katrín er velkomin og hún er á framboðslista, hún getur gert grein fyrir sér. Allt til henni það er opið fyrir alla að tjá sig. En ég náttúrulega sagt það oft áður að þetta snýst ekki baráttu við Thorlacius, já, það er rétt. Já, ég búið með 1 glas Einstein. Ég er á glasi númer 2.
Þú gerðir stór mistök núna. Ég nefnilega, hef aldrei hitt neinn sem ég hef ekki náð að drekka undir borðið til dæmis. Þannig að þannig að þú verður blankur eftir þetta kvöld, kallinn minn. Ætlar enginn annar að veðja á glösin hjá mér? Hvað? Já, svo einmitt já. Guðjón heldur hann hafi verið að giftast systur sinni. Og svo er hérna konan hans, Guðjóns, hann Guðna. Pæli hvað Guðni verður kátur þegar hann situr í embætti forsætisráðherra. Glætan að einhver komist að sem er ekki í blóðlínunni. Gleymdi því, sko. Já, Dalarú. En hérna, forsetahjónin eru líka greinilegir. Svona hluti af þessum musteris-lífi öllu saman. Eða þessari. Já, hvað heitir hún meira en Dalarú? Heitir hún, hvað er fornafnið hjá henni? Dalarú, getur kannski sagt bara við. Ég veit að Bjarni Ben, sko, hann er hérna, hans fjölskylda er umboðsmenn á Rockefeller í gegnum SO er Rockefeller. Og hérna þannig að og hérna til dæmis eins og Samspillingin. Það er svona samnefnari við vinstri fjórflokkinn. Hann heitir Samspillingin. Það er hugsanlega ekki mikið af blóði, sko. Ég er ekkert að segja það að já, ég var búinn að finna þetta. Já, er það fyrirtækið? Já, ókei. Dalarú heitir fyrirtækið. Þeir eru nei, þetta er eitthvað annað. Já, Modernist-leif. Já, Dalarú er líka greinilega hérna en Guðjón, Dalarú.com er líka Dalarú provides governments and commercial organization with products and services that þeir eru think tank eins og Rand og Fabian, sko. Dalarú.com. Þannig að já, svo eru þeir hérna, já, einmitt. Þeir eru líka með hérna einmitt seðlaprentuna fyrirtæki svona Dalarú is a banknote manufacturer, security printing and a paper making company with headquarters in England. Þannig að sko þessar samsæriskenningar mínar eru tiltölulega auð staðfestar bara með smá Google searchi, ef að Google leyfir ykkur að finna það. Já, ég fann líka, Guðjón, þetta hérna þeir eru líka með, sko, think tank eins og Clinton Foundation og allt þetta drasl, sko. Og hérna já, sem sagt, þessar blóðlínur, ef við köllum það, eða faraóa-skepnurnar, þeir nýta sér gjarnan fólk
sem að það eru masterarnir og síðan eru húsþrælarnir og ökuþrælarnir. Og til þess að masterarnir geti keyrt þrælalið eins og Ísland þá þurfa þeir einhverja húsþræla, sko. Og það er fólk eins og Birgitta og svo Skarphéðinsson og þess háttar fólk sem að já, einmitt. Og þannig að, já, og fólki er lofað, sko. Þið sjáið að það er fullt af Vinstri grænum sem eru komin í alls konar einhver útlend störf með tugmilljónir á mánuði í laun, sko. Og það er fullt af fólki sem að sko ætti raun að sitja í fangelsi sem er bara sendiherrar í Washington með diplómatapassa og eru hálfir norskir, sko. Að og svo hleypur lýðurinn bara Austurvöll og bara fær ekki að vera þar einu svona 17. júní, bara verið úti og fólk bara skilur ekki neitt, sko. Og er alveg bara með það á hreinu að það er bara best að kjósa næstu húsþræla mafíu upp á dekk hjá blóðlínunni, sko. Og já, og mikið af Vinstri grænum eða þessum vinstrimönnum eru í bönkum og eiga bara fullt af pening eða eru sem sagt í bankamafíunni. Og þið sáuð meira að segja rannsóknarskýrslunni var einhver kelling þarna sem gerði siðferði kaflann. Já, ég er svo mikið siðferði svona í bankamálum og svona, þetta var alveg agalegt allt sem var í gangi. Sko, þetta er bara agalegt og alveg voðalegt og skelfilegt, sko. Það er svo bara nokkrum vikum seinna er hún bara bankarásmaður. Nú, það var ekki allt svo agalegt og skelfilegt. Nei, nú er þetta allt svo frábært, sko. Já, nú er bara búið að taka allir spillingu úr bönkunum og það er bara allt svo frábært. Já, en betur hvað með verðtryggðu lán? Nei, come on, Axel minn. Ekki vera svona leiðilegur, sko. Þú veist, verðtryggingin er bara svæsnasta skipulagða glæpastarfsemi sem hefur sést bara ever. Og ef þú skilur það ekki, já, kjóstu þá lýðræðislegan flokk með fléttulista, sko. Þegar þú bara skilur ekki eins og hvað ég er að segja. Bara botnar ekki orðið í því sem ég er að tuða, sko. Bara, hann sagði að hann væri feit. Já, hann sagði það. Alveg satt. Hann sagði að hann væri feit. Nei, ég var bara að segja það sem sérfræðingurinn sagði hana. Þú veist, hún skráði svo einhverja fegurðarsamkeppni. Svo já, ég ætla að fara svona að láta dæma það hvort ég sé falleg. Ég ætla að gera það. Men ekki var hún kefluð og tekin með CIA í fangaflugi. Nei, hún fór hana bara sjálf. Og svo kemur hann á fegurðarsamkeppnina. Þetta er sagan, sko. Og þeir segja við hana, sko, heyrðu, veistu það að þú ert bara fitujussa, sko. Við viljum ekkert fá þig hérna í þessu keppni, sko. Og það eru sérfræðingar, sko. Þeir sem að reka svona fegurðarsamkeppni eru sérfræðingar á því sviði. Hvort sem þeir hafa rétt fyrir sér, rangt fyrir sér, þá eru þeir núverandi sérfræðingar á því hvað er fallegt og hvað er ekki fallegt og hvað er feitt og ekki feitt. Og þeir sögðu bara við hana, heyrðu, þú ert bara alltof feit, vert úti. Og þá fer hún bara og hringir heim, alveg bara, þeir sögðu ég væri svo feit. Hvað á ég að gera? Það er bara vandi. Og svo kemur einhver feminista drusla í framboði. Ég skal bara borga fyrir því flugmiðan. Ekkert mál, ég bara sendi þér pening fyrir flugmiðanum. Ég heiti Júli Búli og ég er hérna í framboði, kjósiði mig. Og svo sendur hún flugmiðan eða eitthvað og þá ætlar hún að fara til Íslands og þá er hún ekki með vegabréfið, sko. Úps, heyrðu. Já, ég lét þá í fegurðarsamkeppninni fá vegabréfið mitt.
Og nú ætla ég sko bara að fara að tala við þá og ef að þeir láta mig ekki fá vegabréf þá bara rústa ég keppninni sko. Ha? Og ef að ég ætla að fá vegabréfið til baka þá heimtaði 344.000 í lausnargjald fyrir vegabréfið. Já. Hvað er færslunúmer 8881911111-1? Nú er þetta dulkódi. Veit ekki hvað það er. En það var sem sagt 344.000. Það er 11, Guðjón. 11. Twin Towers. 9/11. 11. Ég skil ekki þennan brandara hjá þér, Einstein. Ég skil ekki. Já, varstu að leggja inn á mig. Takk fyrir það. Já, digga svona gauðra sko. Hérna, reyndar er þessi vodka svo dýr hérna, ég veit ekki hvort að þetta svarar kostnaði. Hvað kostar ein svona flaska? Ég skal segja ykkur það. Að hún kosti 911 krónur. Það væri nú ekki. Íslenskar. Allavega þá fer hún eitthvað að tala við þessa keppnismenn aftur. Eða einhvern veginn allt í einu var að koma með passan, ég veit nú ekki hvort hún borgaði þetta lausnargjald eða eitthvað. Og hérna svo var hún komin heim og allir bara, þetta er dugleg stelpa að vera, bara fuck this kalla pig sko, að koma svona fram með þig sko, þetta er bara svona mannsal sko, það var bara skrifað í greinunum og allir þessi pólitísku keilupunktar sem þurfti að hreyfa við fyrir kosningar sko. Og fólki elitan gengur á rauða teppinu og það legur aftan þeim, lega drullan sko, alveg brún og viðbjóðsleg og svo koma þessir heimskingjar og sleikja þetta allt saman upp sko, bara slúður drulluna sko. Bara, Guð hjálpi mér sko. En sem sagt þetta er svolítið merkilegt kvöld í kvöld. Og Guðjón, þetta er ástæðan fyrir að ég fór á listan. Það er kvöldið í kvöld. Og hérna Axel fullur sko, skál. Fíla þennan Einstein. Ég er með svo mikið af frábærum hlustendum sko. Það verður bara að segjast eins og er. Og þeir eru alltaf að skerpast sko. Og ég þarf að passa mig það er bara komið fram á mér áður en ég veit að sko. Nei, hann er langt í það. Það er nú engin Dr. Axel nema Dr. Axel sko. Hann er svo eini sem er Dr. Axel Pétur Axelsson. Þessi ljós er alveg að kæfa mig. Þannig að það er svolítið sérstakt kvöld í kvöld. Að þeir eiga erfitt með landslæt í kosningum. Það er erfitt að bregðast við því. En hérna fólk getur hópmennað og kosið dögun.
Ekki að það sé þannig að ég sé sammála öllum á þessum lista, en þar er fólk sem að hægt er að vinna með. 80-90% af því fólki. Allavega við í Reykjavík norður, Hólmsteinn, Pálmi og ég þekki reyndar ekki hitt fólkið. Ég er náttúrulega bara að tala um það sem ég þekki. Ég hef unnið með Hólmsteini og ég þekki, ég hef fylgst með Pálma. Og náttúrulega. Og hann er svolítið ennþá að reyna við þessar vindmyllur, þá myndi ég fíla það að vinna svolítið með honum. Að sko, ég er á því að til þess að rugla þessu plani andskotans, þá myndi ég ráðleggja Íslendingum að hópmenna og kjósa Dögun. Ekki kjósa blóðlínu Faraós eða Rockefeller-ættina. Og það allavega flækir örlítið málin. Og þið getið gengið með þess að skrefi lengra. Þið getið kosið Dögun og farið síðan á kosningaskrifstofu Dögunar og skrifað undir, eða bara ég kaus Dögun og skrifað undir það. Það er alveg ljóst að kosningaúrslitin eru fölsuð. Það er, ég meina, af hverju er verið að nota blýanta? Hvað er það? Máttu gefa út reikninga með blýanti? Nei. Af hverju eru kjörgögnin ekki í númeraröð? Máttu gefa út ónúmeraða reikninga? Nei, máttu það ekki. En ef þú ert bara með 300.000 kall í veltu, breytir engu, þarftu að hafa þetta rekjanlegt. Nú, en með kjörgögn, þarf að hafa þau rekjanlegt? Nei. Við brennum þau fyrsta dag eftir kosningar. Fyrsta þriðjudag eftir kosningar er 13. Og það er ekkert að marka kosningaúrslitin. Hins vegar, ef þið farið eftir að þið kjósið og farið í Dögun og skrifið á lista ég kaus Dögun, þá er það bara skjalfest í 2 votta viðurvist að þið kausið Dögun. Og þá er þetta að telja þar hverjir kausið Dögun. Ég er að segja þér að hvað átt að kjósa Dögun. Eins og ég hef sagt, sko, ég meina, ef að kosningar og pólitík er keppni í spillingu, lygum og einhver einu enn sem ég sagði, að þá er Dögun að stúttapa. Ég meina, þessar kannanir einhver 1000 manns að taka könnun, einhver 1000 manns segir ekki neitt, og þú getur manipulera alveg eins og vilt. Og í þokkabót þá vitum við að CIA á Gallup til dæmis. Og þannig ekkert að marka þessar kannanir, sko. Og þannig að ég held að, sko, allir hinir eru búin að selja sálu sína, sko, og eru með í þessu stóra plotti. Þeir sem eru í Dögun hafa ekki einu sinni komist inn á þing, sko. Því að musterisreglan hleypir þeir náttúrulega ekki nálægt þingi. En það getur sett plönin þeirra mikið út af áætlun, og ég hef nú svo sem ekki minnst á þetta fyrir núna, daginn fyrir kosningar. Ef að þið farið á kosningaskrifstofuna, hvort þið kusuð utan kjörstað eða hvað sem er, skrifið nafn, kennitölu og heimilisfang í 2 votta viðurvist, að þið hafið kosið Dögun, þá er þetta að telja nákvæmlega hverju kosið Dögun og bera það saman við kosningaúrslitin. Og það er líka náttúrulega mjög gaman, eða sem það er mjög mikið þjóðþrifaverk að sanna með þessum hætti að það er ekkert að marka sem kemur upp úr kjörkössunum. Og eflaust er þetta semja við Dögunum að þessi listar var ekkert birtir opinberlega hvernig það er útfærsluatriði.
og svo getur verið að fólk í dögum segir bara fuck you, ég er ekki að halda eitthvað lista hérna sko. Þetta er sem sagt bara mín hugmynd og og ég meina ef það koma, þú veist, 30.000 manns sem að votta það að ég kaus Dögun sko og það voru bara 5.000 atkvæði talin fyrir Dögun, þá er það alveg greinileg kosningasvik sko. Og því miður þá er þetta eiginlega eina leiðin til þess að gera þetta. Og eins og við Guðjón hefum talað um með þetta skjalavaldsdæmi og document authority að ef það koma svona yfirlýsingar dokumentað með 2 vottum, þá er ógeðslega erfitt að neita því sko. Annars er ekki hægt. Og af því að hluti af þessu blekkingakerfi er leynileg kosning sko. Það er lykillinn að lýðveldinu sko. Skál fyrir því. Hvað eruð þið að drekka? Eruð þið ekki að drekka neitt hérna? Hvað er í gangi? Ekkert verið að drekka hérna? En ég ítreka aftur ef að einhverjir blaðamenn eða einhver á framboðslista hefur áhuga að koma hér inn eða þið hafið einhverjar upplýsingar um þetta faraóa gengi sem er hérna og þess vegna er ég að tala um sko að stofna víkingaregluna og fara meira inn í víkingahefðina og það er andsvar gegn þessum þrælskipulögðu faraó samtökum frá Sviss sko. Og þannig er nú það sko. Annað sem þið sjáið við þessa kosningabaráttu núna eða kosningabullu ja, ég er ekkert að sleikja upp einhver atkvæði, ef þið viljið gera þetta þá gerið þetta sko. Ég meina, það er bara fullt af símalínum og dögunar fólki út um allan bæ að leita að einhvern sem greiði atkvæði, en það er eitt sem að þannig að þegar ég kom fram með þessa tillögu að hefja viðræði við Sjálfstæðisflokk og Framsóknarflokk þá var mér full alvara með því sko. Og þetta er nú svo miklir amatörar í dögun sko að þeir bara rétt voru búin að komast í gegnum fjölmiðlaglufuna þá vorum að grínast sko. Í mínum huga var þetta ekkert grín sko. Það er alveg ákveðin staðreynd að Framsókn vill fellanlega verðtryggingu, allavega stóð Framsókn sem var þarna og það er nú hluti af þeirri Framsókn er þarna þá hún reynda breytist svo hratt að það er auðvitað átt að sjá því. Mér var full alvara með þessari tillögu og þarna kom vettvangur til þess að ræða við þessa flokka. Og þetta var eiginlega eina skipti sem að Dögun fékk einhverja athygli á RÚV. Þeir pikkuðu upp fréttina og sem er alltaf stórvindu vél í að koma á fram skilaboðum sko. Og þeir pikkuðu upp fréttina, já, eru þið tilbúin að ræða við Sjálfstæðis og Framsókn sko. Og svo kom bara nokkrum klukkundum seinna, já, þetta var bara gjörningur sko. Nei. Þeir sem ég átti þessa hugmynd, þessa strategíu, ég er mjög góður pólitískur strategisti, ég er mjög góður í pólitískum strategíum og þetta hefði verið umræðunar alveg fram á daginn í dag. Þetta, hvaða konsept er þetta Dögun vilji vinna með þessum stjórnmálaflokkum? Og konseptið var náttúrulega það að við fengjum verðtrygginguna niðurfellda á fyrstu vikunni og við fengjum innanríkisráðuneyti. Ég var nú aðallega að horfa á það, en þá voru einhver 2 ráðuneyti viðbót. Ég held að það hefði verið innanríkisráðuneytið. Ja, ég man það ekki. Það voru þetta nokkur ráðuneyti sem voru það inni strategist sko, til þess að vinda ofan af þessari vitleysu. Og náttúrulega fá verðtrygginguna niður sko. En þetta er svo miklir amatörar að þeir blessa fólki, það er yndislegt fólk allt saman. Að þeir náðu ekki einu sinni að nýta hamarinn sem ég rétti þeim sko. Skýt með það að
sko, það þarf að vera, þú þarft að vita allavega það er tvennt sem þú ert að átta þig á. Hver er vígvöllurinn og, við hvern ertu að berjast, sko. Ég meina fólk veit ekki einu sinni hvað vígvöllurinn er og þeir vita ekkert við hverja þeir eru að berjast. Og, hérna, drullan í þjóðfélaginu eða sem sagt húsþrælarnir eru allir bara hoppandi upp á völl í vændi, sko. Það er bara málið í dag, allir að fara bara ég meina, mér skilst að Soros sé kynlífsfíkill, það er allir bara að fara núna í að ríða Soros, sko. Það er bara verkefni dagsins, sko. Og bara good luck with that, sko. Ég er ekkert að dæma neitt slíkt, ég er bara að greina frá staðreyndum sem að blasa við öllum, sko. Og hérna, ég var þarna í hagsmunasamtökum heimilanna, það var ég sem að benti á að það væri formgalli í erlendu samningunum og ég benti á að verðtryggingin gengur ekki samkvæmt neytendaverndarlögum, gildandi lögum. Þannig að Hæstiréttur, enn og aftur, Hæstiréttur er farinn að dæma glæpi gegn Grýlu og Leppalúða og veist, Hæstiréttur Íslands er trúardómstóll eins og reknir er í klerkaveldinu í Íran fyrirgefðu. Enginn munur þar á. Eða rannsóknarrétturinn á kaþólsku kirkjunni. Hæstiréttur er þess konar dómstóll. Þess vegna dæma þeir ekkert eftir lögum eða stjórnarskrá. Þeir dæma bara eftir trú, þeirra eigin trú. Já, þetta var ekki mín upplaga tillaga. Ég vildi sem sagt fjármálaráðuneytið, innanríkisráðuneytið og það er ekkert sjávarútvegsráðuneyti, sko. Það er bara inni í innanríkisráðuneytinu, þannig að það var þar undir. Þannig að ennþá meiri amatöríska kom þarna fram, sko. Að ég þarna, hvernig sem það er, þetta eru tæknileg atriði, sko. Ég sem sagt kom með þessa lagalegu greiningu og svo pikkuðu lögmennirnir þetta upp eftir mér. Og hérna, sama er með verðtrygginguna að, sko, mín hugmynd með afnám verðtryggingar, veist, menn hlaupa bæinn, afnám verðtryggingar. Ég er búinn að móta það lögfræðilega hvernig þetta er gert, sko. Og, mínar lögfræðigreiningar hafa nú reynst nokkuð sterkar í gegnum tíðina eins og ég áttaði mig á því að eina leiðin til þess að glíma við þetta hrun 2008 var að fara í greiðsluverkfall. Það var ég ætti nú að fá einhver verðlaun fyrir það væntanlega, fyrir þá greiningu og strategíu að, verðtryggingin sko, bankahrunið 1662 það þarf að skýrgreina starfsemi valdstjórnarinnar á Íslandi sem skipulagða glæpastarfsemi og undir það fellur Alþingi, ráðherrarnir, forsetinn, dómstólarnir, bankarnir, háskólasamfélagið, þetta er allt saman skipulögð glæpastarfsemi. Og, það þarf að taka á þeim sem slíkum. Og það er mjög nákvæmir, skipulögð glæpastarfsemi er útskýrð mjög nákvæmlega á vef Alþingis. Þannig að þetta er ekki mjög flókið lögfræðilega að gera þetta. Fyrsta lagi er í hegningarlögum talað skipulagða glæpastarfsemi og að allar eignir sem myndast við slíka starfsemi á að koma aftur í hendur á þeim sem voru rændir. Og, það er, þingsályktunartillaga, sem liggur fyrir Alþingi þar sem að skipulögð glæpastarfsemi er skýrgreind í smáatriðum og vísað til evrópskrar, skilgreiningar. Og það er þess vegna sem að íslenska elitumafían er að fríka út, sko. Að þeir náttúrulega muna eftir strategistanum sem að kom með greiðsluverkfallið og ólöglegu samningana, sko. Þeir átt að kaupa mig út strax. Stærstu mistökin í planinu voru að henda ekki nokkrum milljörðum í mig, sko. En hvernig sem það er,
og reyndar voru Armageddon með tilboð í mig í beinni útsendingu, hvað kostar að þú þegir eða komir inn í vinnu á Vísir eða 365 eða hvað það heitir og ég meina ég hef ekki fengið neitt tilboð, sendi þeim með tilboð, ég meina það er allt opið og ég lifi nú ekki lengi á 322 krónum og ég lifi svolítið að þeim, takk fyrir það, Eysteinn. Það já, þakka ykkur, það kom 2 stuðningar undanfarna 4 mánuði, eða frá því ég opnaði reikninginn þarna í Sparisjóði Þingeyinga, þá komu 2 stuðningar upp á 5.000 krónur hvor, takk fyrir það. Og sko, verðtryggingin er skipulögð glæpastarfsemi og glæpur gegn mannkyni. Það er á þeirri stærðargráðu, sko. Þannig að þegar sá dómur er kominn, eða sem sagt þegar sú niðurstaða er komin, þá sko ég vill ekki bara fella niður verðtryggingu og þetta er svolítið flókið lögfræðilega, sko. Ef að verðtrygging er skilgreind sem skipulögð glæpastarfsemi, þá er allt sem þú hefur nú þegar borgað í verðtryggingu tekið aftan af láninu, sko. Eða sem sagt túlkað sem innborgun á lánið. Þannig að það er raunar eina rétta sem hægt er að gera í stöðunni. Og þannig að þessi verðtryggingarlög sem ég myndi vilja setja fram á fyrstu vikunni myndi taka þannig á verðtryggingunni að allt sem að fólk hefur greitt nú þegar inn á verðtryggingu gengur inn á höfuðstólinn. Og hluti af kostnaðinum líka sem er glæpsamlegur. Og já, kjóstu bara Pírata, verði þeirra góðu með það. Bara fuck you, nákvæmlega sama. Sko þessar týpur. Já, ég bara, sko, af því að þú segir þetta, þá ætla ég bara að kjósa Pírata. Flott. Þú veist. Ég meina, flestir vegir liggja beina leið til helvítis, bara gjörðu svo vel. Farðu bara auðveldu við leiðina. Það kemur ekkert við mig. Ég er að reyna að þrauka þröngastíginn, sko, sem liggur eitthvað svona allavega í áttina frá helvíti, sko. Bara góða ferð, sko. Sko, svo er annað sem ég myndi vilja taka á og sko, þegar að fólk er alveg komið í götuna, þá koma musterisriddarnir og sparka í liggjandi fólk sem er að tapa heimilunum og bara lífið er rúst. Og þá byrja þeir hirða náttúrulega eignina bara á slik, sko. Svo senda þeir einhvern uppskaldaðan reikning fyrir viðgerð á eigninni sem dregst frá náttúrulega. Og síðan ertu búin að tapa öllum eigum þínum og situr uppi með sko skuld sem er 7-falt það sem þú keyptir í upphafi, sko. Og þetta er bara látið viðgangast og þykir bara allt í lagi. Þetta er skipulögð glæpastarfsemi. Það getur enginn maður með heilbrigða skynsemi horft á þetta og kalla þetta neitt annað. Nema náttúrulega þeir sem að halda því fram að lýðræðisflokkur sé með fléttulista. Ég áttam á því að þeir heimskingjar skilja ekki einu sinni hvað ég er að segja, sko. Og eru bara að segja, ég ætla bara ekki að kjósa Pírata, sko. Gerðu það bara. Ekkert mál. Bara gerðu það sem þú vill. Sko, já, bara skrifaði bara einhver viðgerðarreikningur og svo bara einhver lögfræðikostnaður upp á bara skrelljónir, sko. Þetta er allt sem er bara dælt á fólk og bara barið niður og niður og niður, sko. Og þetta er alveg rosalegt ofbeldi, sko. Og svo er bara gúmmistimpillinn sem heitir dómstólar bara með stimpilreglunar og hringreglunar, sko. Ég veit það að lögfræðingar þeir eru með hringa, sko, sem sýna já ég er með þeirri reglunum, veistu.
og þeir allir samsvarðir í leynireglu, sko. Eða fyrirgefðu, opinni reglum er leynilega félagaskráð. Já, veist hvernig það er hérna með fléttuli, já, veist. Ok. Æ, kæru hlustendur, það er hérna heimskingi meðalloss. Ég nenni ekki að svara þessu, nennið þið að svara þessu? Eða veist bara, gleymdu þessu. Farðu bara og kjóstu Pírata, veist, gerðu það bara. Ha, það er frábært, gott hjá þér. Ha, farðu, er ekki eitthvað í kastljósi núna eða eitthvað kosningasjónvarp? Farðu bara að horfa á það. Ekki vera að þvælast hérna, vinur minn, eða vina mín. Þú skilur ekkert hvað er í gangi hérna einu sinni. Þú eins og að ramba hérna á samkomu í krossinum eða eitthvað. Eða nú ríkisstjórnarfund sem er svipað fyrirbæri. En hérna, sem sagt, þannig skáldskaparreikninga þarf einfaldlega að flokka sem skipulega glæpastarfsemi. Þið vitið til dæmis mafíur sem er í svona okurlána starfsemi að hérna þeir vinna nákvæmlega svona, þú veist. Þeir yfirtaka skuld eða spila skuld eða eitthvað svoleiðis, 100.000 kall eitthvað svoleiðis og fyrsta sem þeir tilkynna er já, heyrðu, þessi skuld er komin í 300.000 kall, sko. Nú, ég skuldaði bara 100.000, nei, það er bara 300.000 kall. Nei, ég vil bara borga 100.000 kall. Já, þá bara, ef þú borgar ekki 300.000 kall, þá bara borum við í hnéskelin á þér, skilurðu. Og það lætur þessu sem hafa það að borga 300.000 kall, sko. Og það er þannig starfsemi sem er í gangi hjá íslensku valdstjórninni. Og hérna, það skiptir engu máli ef þú lendir í tökum á svona mafíu sem er að vinna þessa vinnu, okurlánastarfsemi. Og hérna, og þú segir við þá, já, heyrðu, ég er nú ekki sáttur við þetta alltaf að bora inn héskilnum, ég fékk bara lánaðan 100.000 kall. Ég meina, ok, ég skal borga 1.000 kall í vexti eða eitthvað, ég veist eitthvað að sanngjarna vaxta upp að ég ætla ekki að borga 300% vexti. Þá segir þeir bara, já, við borum það bara inn héskilnum að þér. Og þú segir bara, já, þetta er ekki fair. Og segir, já, ok, þú getur talað hérna við, það er hérna mafía í næstu götu, við getum talað við þá og spurt þá hvað þeim finnst um það. Fáðu álit hjá þeim. Svo fer að tala við þá, það eru svona Sameinuðu þjóðirnar og veist, sem eru í sömu starfsemi. Og þeir segja náttúrulega við, Evrópudómstóllinn eða EFTA-dómstóllinn eitthvað segja, já, þetta er náttúrulega bara sjálfsagt mál. Ef þú borgar ekki 300.000 kall, þá verður bara borað í hnéskelnum og haltu bara kjafti. Þetta er ástandið, sko. Og hérna þetta er mjög tricky staða, sko. Ég átta mig alveg á því. Og eins og ég lýsti þarna yfir þegar ég fór í þetta blessaða yndislega framboð hjá Dögun og ég ætla að taka fram allir í Dögun hafa verið yndislegir við mig, þetta er ekkert persónulegt, sko, við einn eða neitt. Ég hef ekki undan neinum að kvarta í Dögun, þetta er æðislega yndislegt fólk allt saman. Og þess vegna eru þau náttúrulega svo hrekklaus að þau eru bara, veist, þetta er bara eins og að senda dúu hún í snákagrifi, sko, veist, það enda bara með ósköpum, sko. Það er dúan skilur ekkert samhengi þar. Og hérna, þannig að, já, hvernig sem það er, að hérna, þannig að þetta fólk sem hefur stundað þessa starfsemi hérna, það í einhverju apparati sem ég myndi tapa ránsfeng sínum og frelsi, sko. Eða semst, ég er ekki hlynntur frelsissviptingu, ég er meira hlynntur skógargöngu eða útivistardómum. Og hérna, í sjálfum sér nú þegar er ég með dómstól sem er trúverðugri heldur en Hæstaréttur Íslands sem heitir Víkingadómur. Og hérna, ég átta mig ekki alveg hvað það heitir hjá þjóðveldinu, það er náttúrulega einhver dómsystem hjá þeim, ég held að sé á héraðsþingum eða hvernig það er. Þannig að það eru 2 dómstólar í landinu sem eru trúverðugri heldur en Hæstaréttur, sem er klerkadómstól hjá musterisreglunni. Einstein.
Ég var nú alveg búinn með þessa, línu af hugsunum, ég ætla fyrst að Einstein er að vitna eða samsæri er að vitna í Einstein. Einstein er bara heimspekingi. Hann sjálfur bjó ekki til eina einustu kenningu eða gerði ekki neitt. Þetta var svona Auli sem hann vann eða hann er náttúrulega í blóðlínunni, sjáðu. Hann var náttúrulega sko bara svona Auli á einhverri patentstofu þar sem hann var bara í því að stela hugmyndum og svona. Og konan hans skrifaði alla þessa kenningar sko, sem eru náttúrulega algjörlega far out að mörgu leyti. Eða það er sagt að konan hans hafi skrifað það. En Einstein er dæmi blekkingu faraóanna. Já, ókei. Ég ætla að þjóðveldið er með skilgreint dómskerfi. Ókei, þá er það á hreinu. Takk Guðjón fyrir þetta. Ég bara mundi ekki hvernig formlega útfærðu þetta. Ég sést með þetta mjög einfalt að það er bara víkingadómur sem dæmir eftir klettinum og ég er Salómon. Einfalt og gott. Og já, Einstein er svona fjölmella eiginlega. Það er svo fjölmiðill sko. Það er svona fullt af konseptum og hugmyndum sem að þeir þurfa að koma inn hjá fólki til þess að halda þeim í blekkingunni og Einstein er svona notaður til þess að gera ýmislegt sko. Og sama er með Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci er svona musterisreglan eins og þegar ég kom með uppfinninguna mína til íslensku valdstjórnarinnar þá stálu þeir bara hugmyndinni og sögðu bara fuck you Axel, þú fannst ekki vindinn sko. Það var nú all hjálpin sem ég fékk á þeir rændu mig bara og síðan þeir eru búin að ræna hugmyndið af konseptið þá þurfa þeir að kenna það við eitthvað sko og þá búa það til eitthvað svona fígúrur eins og Einstein eða Leonardo da Vinci sko og þá allt þetta sem þeir eru búin að stela af alls konar uppfinningum og fólki og þeir eru allir obsessed við sko að hlera alla, til þess að allt er hlerað, allt eitt heimili, rafmagnsljósaperunar, allt er hlerað heima hjá mér. Og þvottavélin og uppþvottavélin og þetta er allt saman með hlerunarbúnaði, sjónvarpið og whatever you call it sko. Þannig að þeir eru obsessed með hlerunum, eða svona með að þú veist þeir vilja heyra allt sko. Og Rothschild veldi til þess var mjög frægt fyrir það að þeir voru með sterkasta njósnanet veraldar á þeim tíma og Ísraelir er ekki svona núna, þeir stela öllu steiniléttara sko og drepa uppfinningamenn ef þeir eru með patent og hirða svo patent en það og allt svona. Það var til dæmis einn í Malasíu flugvélarnir sem fór niður, það var einn uppfinningamaður sem átti eða hvort það var hópur uppfinningamanna sem átti alveg nýtt patent á örgjörva framleiðslu og þeir dóu allir í þessu furðulega flugslysi og Rothschild á það einkaleyfi núna og í öðru þessu flugslysi þá dóu allir sem voru að fara á ráðstefnu AIDS sem er hoax líka og lygasaga. En þess að þeir búa til svona fígúrur eins og Leonardo da Vinci og það er svona alls konar drass sem þeir hafa stólið og þurfa að nýta sér eða koma einhverju vitleysin í hausinn á fólki og þá nýta þeir svona karaktera sko og síðan er það bara markaðsett sko. Og sama er til þess með Stephen Hawking, hann er dæmi svona furðufugl sem er svona fyrirbæri sem er notað af þessum öflum til þess að koma einhverju skilaboðum í gang á framfæri sko. Já, þegar við látum þennan sérvitring bara vera, við skulum ekki fara að rífast á þræðinum sko. Þetta er okkur eitthvað læðukellinga. Það er svo margir kellingar sko. En þannig að þeir búa til svona einhverjar, eins og Newton var svona fyrirbæri líka. Og Newton var alkemist og þú veist að þú heldur á epli og heliumblöðru og sleppir, hvað gerist þá? Annað fer niður og hitt fer upp. Gravity, massarnir dragast að það ekki. Þetta er miklu meira lýsing á floti. Þegar þú situr í vatn, blöðru með lofti og múrstein í sama rúmmáli,
þá gerist nákvæmlega það sama, sko. Og þá búa þær til einhverja svona vitringa sem heita Stephen Hawkings eða Newton eða Einstein eða whatever og þeir útskýra þetta fyrir þér. Já, þetta er lýðræðisflokkur með fléttulista. Já, er þess að fólk skipað á listan? Já. En það er ekki lýðræði? Jú, víst. Þetta er lýðræðisflokkur. Veist, að þarna Newton gerir ekki grein fyrir heliumblöðrunni, sko. Sem er alveg greinlegt flot, sko. Veist, það er bara, það sannar að það er, og það er náttúrulega það sem menn er að tala kalla íþerinn, sko. Og þannig að það er alveg greinlegt, sko. Að þeir búa til einhverja svona fígúrur sem að dæla út nýjustu lyginni, sko. Og núna virðist vera voða mikið trend hjá þeim að vera með einhverja svona booby dísir, sko, eða einhverja svona ræffilega kettlingar til þess að selja þér lygina, sko. Veist, einhver sæt kettling sem segir, já, þetta er nú svona lýðræðislisti, sko, með svona fléttulista, sko. Og ég meina, karlmenn eru náttúrulega bara þar á brjóstinu á henni, sko. Og aðra kettlingar eru náttúrulega bara, veist, hún sem duglega stelpan að vera svona í pólitík og svona, sko. Veist, þannig að það heyrir enginn hvað hún er að segja, sko. Nefnir náttúrulega Brynjar Níelsen sem sagði bara, heyrðu, þú getur ekki verið bæði. Jú, veist, og bara spenunum slett fram, sko. Og það er nú öll pólitíska umræðin, það er bara á spenunum, sko. Veist það, þetta verður dýrt kvöld, kallinn. Það er enginn annar að betta inn á hjá mér, hvernig er þetta? Handónýttu business, sko. Það sama er náttúrulega með blóðið og blóðlínunar. Það kemur náttúrulega beint inn á þínar pælingar, Guðjón, með blóðgjöfuna og allt það og bóluefnin, sko, eða injection inn í blóðstreymið, sko. Það tengist þessu, sko. Já. Ég held meira að segja að kenningin mín sem sagt eins og Monsanto gerir þetta, sko, að þeir taka einkaleyfi á lífrænum sáðkornum, sko. Og síðan síðan vex upp planta og ef að þau korn fjúka yfir á einhvern annan, þá gera þær þann ábyrgan, sko, fyrir frjókornunum sem fóru yfir í hans engi, sko. Síðan bara stefna þær þeim bónda og hirða án á landi, sko. Ég held að þessi svipa dæmi með bóluefnin, sko, að það er eitthvað lífrænt í bóluefnunum sem er sett í blóðrásina á einstakling og þá telja þessi öfl sig eiga það, sko. Og þar kemur náttúrulega þetta DNA hoax inn í líka, sko. Að þetta er allt saman og sama var gert með kaþólsku kirkjuna, sko, 1302 þegar Unum Sanctum var gert og síðan voru sett 3 tröst eftir því. Og þið áttu ykkur að Unum Sanctum var fyrsta tröst sem var stofnað í heiminum og tröstlög eru lög djöfulsins, sko. Það er sagt að ekki gera samning við Satan, sko. Að það eru þessi tröstlög, sko. Og þeir eru ekkert uppteknir að þú vitir hlutina, og þessir samnið, þessi 3 tröst, 1302 var Unum Sanctum skrifað og svo voru 3 tröst stofnuð upp á því. Þess vegna páin með 3 krónu, það eru þessi 3 tröst sem að voru stofnuð. Eitt er tröst sem að lýsir yfir eign á öllu landi jarðar, annað tröst lýsir yfir eign á öllu hafi jarðar og þriðja tröstið
Ég veit ekki endilega í réttri röð og þriðja tröstir lýsir yfir eign og öllum sálum veraldar. Og sama er með þetta sem ég var að reyna að sýna ykkur áðan með Ark of Hope. Það er að gera svona ónum santum ég get ekki sérað ykkur, það bara Chrome bara sjöttar allir niður ef ég reyni það. En þarna sjáið þið svona unnum santum dæmi og sennilega var sko og hérna er þið Earth Charter sem að gangast undir og þeir eins og var með kaþólsku kirkjuna og unnum santum dæmið þá voru þeir semst búin að lýsa yfir eign í þessu tröstið átti allar sálir veraldar og síðan leika þeir við orðaleiki sko og það er þess vegna sem að Jesú til dæmis svaraði alltaf ritað af því hann vissi þessi element sko og Jesú var ekkert endilega maður á hold og blóði þessi konsepti Jesú svaraði alltaf ritað og það er mynd upp á þessa orðaleiki sem er alltaf í gangi að sko kaþólska kirkjan kom að þér og sagði já þú vilt bjarga sálinni eða ekki jú ég vil ekki fara til helvíti sko ég það að bjarga sálatetrinu sko já ok það kostar það þú þarft að borga 10 sko já ég var nú að gera það sko og svo þarftu að greiða aflátsbréf fyrir syndið nei, ég var ekki til í það nú, ertu ekki til í það nei já, þá tökum við bara rannsóknarréttinn og pyntuð þá þú ert til í það nei, þú getur það ekki, ég er frjáls maður já, þú ert með sál sem við eigum skilaðu okkur á sálinni þú veist, það er svona sem þetta er gert Jordan Maxwell er musteristrengur eins og þú ættir nú að vita það, musterisplebbi eða plebba, musterisplebba hvað kallið ykkur í musterinu grei hlustandinn það er tekið hart á heimsku hérna sko áttu á því en við ekki væntu þig og velkomin baráttan er ekki við fólk á holda blóði heldur anda að vera heimskunar ég er ekkert að segja að mér misleikið eða neitt svoleiðis gaman að koma í heimsótt til mín bara þannig að þetta er allt orðaleikir og þannig ef að ég hefði verið upp á tíma kaþólsku kirkjunnar og þeir hefðu komið og sagt, já heyrðu, þú vilt ekki fara til helvítis hvað meinar helvíti, ég veit ekki hvað það er þú vilt náttúrulega bjarga sálinni, nei, sálin er hóks, ég veit ekki hvað þú tala maður þá ertu untouchable þeir eiga enga kröfu á þig af því að þú trúir bara að segja sálin er bara hóks sko. Og sama er með DNA-ið ég hef einfaldlega lýst því yfir að DNA er hóks þeir eru enga kröfu á mig heldur og núna eru þeir sem sagt að sko já, bless fyrirgeðu hvað ég var harður við þig og fjölgar áhorfendum þegar viðkomandi fer já, já, Jordan Maxwell lyktar nú langar leiðir á musterisstibbu en hann gefur náttúrulega fullt af gagnlegum upplýsingum til þess að ná trausti og þær tekur maður náttúrulega með glöðu geði sko. Og það gera það nú flestir eins og hvað heitir hann, Davíð Ægjó hann gerir það líka en sama er með peningar eru blekking og ég hef gert nákvæma grein fyrir því
Þannig að ef einhver er með kröfu á þig í til dæmis íslenskum krónum og ég ætla að sýna ykkur hérna trust note eða ávísunarnót eða hvað þú vilt kalla þetta, að hérna þú sér hérna undir, ekkert fókus á þessu, sér þetta? Hvað verður fókusun hérna? Þetta Logitech virkar ekki raskat. Og hérna er sem sagt, já þarna kom það. Getur lesið þetta sjá? Kemur þetta í speglað? Það var ekkert að koma speglað. Ég sé þetta speglað. En sem sagt currency in a general account on HHFA Holy Heaven Father account heitir það. Að sko nei, hann vill já, það er spurning, hann er nú týpa kallinn. Þar erum við komin miklu lengra en Davíð Æk, Guðjón, hann er bara sjáum hann einhvers staðar í baksýnisspeglinum. En hérna það er að sama sko að það náttúrulega er eltast við einhverja peninga sko. Það er bara tímaeyðsla. Og hérna peningar eru verðlausir. Eða sem sagt, þeir eru bara þess virði sem þú trúir að þeir séu virði. Þess vegna er til dæmis svona mikil barátta á móti íslam. Því þeir trúa ekki á þessa heavenly heaven father account. Og þeir segja bara nei, við verslum bara í gull og silfri sko. Það sem er með innbyggðum verðmætum. Og það fíla falsararnir ekki vel sko. Og hérna þeir vilja falsa og svíkja og stela. Hver var það aftur sem vildi koma og stela, slátra og eyða? Og það sem er merkilegt sko þegar maður fer í guðfræðina eða biblíufræðina, þá er þegar verið er að lýsa Satan, þá er það í raun þetta kerfi, musterisreglunar, sem að kemur alveg frá Babylon, tímum faraós. Og það er alltaf verið að tala um það, þetta skjalavald, musterið og það er okkur sko. Og þeir hafa nú verið svona sko þetta er algjör, þeir þurfa algjört kontról, þessir fábjánar, þessi blóðlína þarf að hafa fullkomið kontról á öllu. Og þessi París 1,5 og Agenda 21 og Agenda 2030 og þetta hérna Hope of Ark og Earth Charter er svæsnasta tröst glæpaverkið sem fram hefur verið hingað til. Sko hamar og sigð sko. Við þurfum náttúrulega að vernda andrúmsloftið, það ekki? Það vilja það allir sko. Og við viljum ekki eyðileggja jörðin okkar og allt þetta skilur. En síðan fellur hamarinn sko. Og þá er það þannig sko að ef þú átt ekki CO2 kredit þá getur ekki anda frá þér. Og ef þú átt ekki CO2 kredit þá er settur plastpoki yfir hausinn á þér. Þú hefur ekki lengur rétt til þess að losa CO2. Já, já, náttúrulega Davíð Æk að koma musterishátíð, þannig tengist ekkert okkur, Guðjón. Þannig að nú er næsta glas að fara búið. Þetta verður dýrt kvöld.
Þannig að, meira að segja er það þannig að norsk stjórnvöld gefa út, hérna, efnahagsreikning ríkisins í tveimur gjaldmiðlum, einum í norskum krónum og hinum í CO2 kreditum. Og þessir geðsjúklingar náttúrulega hafa fengið upp í hendurnar eða þróað eða stólið að mestu leyti. Þeir eru náttúrulega stólið og þeir stela öllu, sko. Að þeir hafa náttúrulega eru með núna tölvur og græjur til þess að gera þetta allt saman nánast bara digital, sko. Þannig að það er bara lógaritmi og þess vegna er sko þetta decode á Íslandi í Vatnsmýrinni og allir þessi samkeyrsla og skrám og DNA og öllu það er inn í þessari pælingu, sko. Það sko og það er þetta kerfi sem að er að þeir eru líka með þetta að brenna fínu The Rising Phoenix þeir brenna allt og svo rís Phoenixin úr öskustónni, sko. Og þaðan kemur þessi áróður, sko, endurræsa og endur eitthvað og bylting og gera allt, sko. Þá eru þeir að brenna gamla slotið og láta Phoenixin rísa eina ferðina eins. Og það er oft, sko, þetta sem er í ameríska kerfinu, merkjamálinu þar, þetta er ekki örn, þetta er Phoenix sem er að sýna. Phoenix. Og þannig að spennandi tímar. Ég held að sólin komi upp á morgun. Það er náttúrulega dögun að þakka. Engin dögun, engin dagur. Þá veit ég hvað ég er að kjósa. Jæja, nú er ég að vera búið með glas númer 2. Snaps númer 2. Ting, ting. Þannig að það. Eitthvað annað sem þið viljið tala um? Búið að vera eitthvað viti í þessu hjá mér í kvöld eða? Þetta bara fyllir í þessu raus, kannski. Hvað segir þið það? Það búið að vera svolítið áhorf í allt kvöld. Sumir hafa setið í allan tíman meira að segja. Það verið svolítið rennir í. Menn bara nenni ekki að hlusta á fulla kallinn lengi. En það er náttúrulega gríðarlega mikið af vídeóum þetta á síðunum minni, Frelsi TV. Og það er greinilegt að engin pólitíkus á Íslandi þorir í viðtalið á Frelsi TV. Það hefur tekist að sanna það í kvöld. Eða fjölmiðla plebbar, þeir þora ekki hana. En þar er ég ekki vinsæll í musterisreglunni. Ég hef lýst því yfir bara út af eigin persónulegu öryggi að ég skoða tilboð. Það er á hreinu. Komið við tilboð, ég skoða það. Og getur nú verið að helvitis musterispjakkanir sitja mig upp á lista til þess að rekja mig. Þeir vilja fá mig í hringinn til þess að berja á mér á Alþingi. Það er svo sem alveg til í því. Þetta er náttúrulega allt sem bara skálda, sko. Breytir ykkur hvað þið kjósið, sko.
Já, nú er ég náttúrulega bara á einum lista hjá Dögun, þannig að ég svo sem er 95% sammála grunnstefnunni, kjörstefnunni þeirra og hana er ég, svona siðferðislega bundinn af fram yfir kosningar. Þannig að, þegar ég tjá mig um NATO, þá er ég að tjá mína eigin skoðun. Sko, eins og ég sagði áðan, inn í herlausa þjóð er ekki hægt að ráðast tæknilega, það er ekki hægt laga tæknilega. Það er alltaf bara morð, starfsemi. Já, það er alltaf bara, glæpastarfsemi. Þannig að, ég myndi leggja til að á Íslandi væri Malaysia-kerfi eins og í Sviss. Að allir Íslendingar eigi vélbyssur og græjur heima hjá sér í öryggiskáp og fái þjálfun sem Malaysia. Og, já, ég veit ekki með Dögun. Þið þurfa að spyrja einhvern annan að því. Eða lesa heimasíðuna þeirra. Þetta er í smá, ég las bara kjarnastefnuna og bara ég get svo sem unnið inn í þessu ramma og síðan bara ekki söguna meir. En þannig að þið þurfa að spyrja einhvern annan að því. Eða tjekka á heimasíðuna þeirra. Þannig myndi ég vilja þjálfa Íslendinga. Og, ég myndi umsvifalaust segja Ísland úr árásarhluta NATO. Í sjálfu sér er ekkert að því að vera í varnarbandalagi. En, daginn eða stundin sem að slíkt bandalag byrjar árásastarfsemi, þá segir Ísland sig úr þannig sambandi. Sama er með Sameinuðu þjóðanna. Ég tel að Ísland eigi að segja sig þar úr umsvifalaust og öllu þessu UNESCO-drasli eða hvað það heitir. Og, það er náttúrulega ekki að ræða Evrópubandalagið, það er náttúrulega bara eins og það er. Það er í mínum huga bara blátt nei. Það er þetta þessi link, þetta eina atriði sem mér fannst ég ekki vera alveg 100% sammála með hjá Dögun, sko. Það voru Evrópumálin, sko. Þeir eru svona bara alveg til í þessa atkvæðagreiðslu, sko. Fyrir mér er það bara nei. Evrópubandalagið, nei. Eigum við að hafa starfandi leynilegar musterisreglur? Já, þær mega vera starfandi. En þá stofnum við líka víkingareglu. Leynilega. Eða sem sagt, fyrirgefðu, ekki leynilega. Opna reglu með leynilegri félagaskrá, sko. Það er bara þannig, sko. Ef það er bara glæpá í gangi, þá er bara best að allir fari í glæpá, sko. Það er bara þannig. Og já, þannig er það. Voru einhverjar fleiri spurningar, kæru hlustendur? Ég er búinn að fæla einn allavega frá, hann bara fór með skottið á milli lappanna greyið, píratinn. Já, það var nú eitt í síðustu viku, munið þarna var einhver viðtal, einhvern píratagur og ég er svolítið að hamra á Frosta í útsendingu. Frost er alveg, ég fíla Frosta rosalega mikið, sko. Hann er ógeðslega skemmtilegur gaur, sko. Og ég elska debate'an, sko. Og og ég er alltaf að plugga hann, sko, meðan hann er í viðtölum. Og hann var að tala við þennan píratagur, sko. Og ég var eitthvað að plugga hann þá í blogginu, sko. Og þá segi Frosti bara, hei, ef ekki bara ringi Axel Pétur þetta mál. Og píratinn bara hefur fölna, sko, bara Axel, nei, Axel Pétur, nei. Og Máni segir í viðtalinu bara, nei, ekki, við bara klárum viðtalið, ekki að ringi Axel, sko, nei. Hann er bara fölna, sko. Af því þeir vilja náttúrulega ekki tala við mig. Absolutt ekki, sko. Af því að ég náttúrulega slæ niður allar þessar
þú veist, þetta er lýðræðisflokkur með fléttulista, þú veist, ég bara come on, þú er bara fáviti, sko. Reptilians, já, ókei. Hérna, þið vitið hvað heitir hérna aftan á. Heilinn er þrískiptur, það er sem sagt, hérna, þetta hér og svo þessi fram sem er siðmenntunin er hérna, eða sem sagt, mannlega vitið er hér sem skilur okkur frá dýrunum og alkóhól slekkur á þessum heilastöðum hér, síðan er hérna millistig og síðan er hérna reptilian brain, eða sem sagt, eðlu heilinn. Og eins og þið vitið þá er kallinn, hann David Icke, hann er frímúrari. Og hann, sko, ef þú ert að ætlar að vera disinfo agent, þá þarftu að gefa allt að því 80-90% af sannleikanum eða sem sagt raunveruleikanum til þess að ná að disinfo 10-20%, sko. Og þar er til dæmis Alex Jones alveg upp fyrir eyru, sko. Ég var að heyra hann var að prómóta Trump, sko, var með viðtal við honum, sko. Eða það sem að Trump var á ræðu og hann alveg bara, það er svo frábært sem hann er að segja og svo var Trump að tala í viðtalinu og svo sagði Trump, sko, public-private partnership, sko. Og þá lækkaði Alex Jones í honum, sko. Hann var aðeins svo seinn, sko, þannig ég heyrði það í feitáttinu. Og hérna, þannig að þeir eru með, sko, disinfo alveg í botni og David Icke gerir það líka, sko. Þannig að þegar hann er að tala um reptilian race eða fólk eða hvað hann er að tala um, þá er hann að tala um fólk sem að lifir í reptilian brain. Þetta er myndlíking, sko. Það þýðir ekki að fólk er með, þú veist, skáaugun og eru reptilians. Þannig túlka ég það sem hann er að segja. Hann er að segja það að þetta fólk sem að, og þið sjáu það sjálft, það gefur allt þessi merki hérna. Veistu hvað þetta merki þýðir? Þetta þýðir the hornet snake. Að þeir eru að segja, sko, og hornet snake er þannig hann skríður í sandinum, þú sérð hann ekki, sko, hann liggur í sandinum eins og með hermenn Faró sem að lentu í hafinu, sem er mannhafið eða sandurinn. Sandur og mann og haf eru sem sagt mannhafið. Það er líkingamynd upp á það. Og það sem að David Icke er að segja, þeir sem að stýra þessari musterisreglu Farós eða Faró sjálfur eru eins og snákar, sko. Og veist, snákur drepur þig án samviskubits. Bara þú pirrar hann, sko. Og hann er bara að segja að þetta fólk er þannig, sko. Og sko, ef ég tek svona einu af mínum frægu líkingum, ef að ég girnist hús nágrannans hér eða þarna, það er sem er bílskúr, ég vil þetta hús þarna, þá hérna, ef ég fer og drepa hann bara, þá er ég væntanlega morðingi, ekki satt? Og á einhver viðlög eru við því, eða ekki? En ef ég læði svona baneitraðasta snák veraldar inn um póstlúna hjá honum og kannski 5 slíkum. Og svo deyr hann um nóttina af snákabiti. Ég er saklaus. Ég er ekki snákur. Það var snákurinn sem drap hann, ekki ég. Ekki satt? Eða hvernig myndið þið dæma þetta til dæmis? Og hérna þannig að þessi faróski stofn eða þetta fólk eða það sem hann kallar reptilians, þeir hugsa allt öðruvísi en við, sko. Þeir hugsa þannig, sko,
Fyrsta lagi er þetta fólk allt saman yfir öll lög hafin. Það á engin lög við þetta fólk. Það borgar enga skatta eða neitt slíkt. Það er allt með passa upp á það að það er yfir öll landslög hafin. Og það er auðvitað að double checka það. Að sko þeir líta þannig, sko það er annað sem að þetta fólk hefur áhyggjur af, sem að við höfum erum ekkert mikið að pæla í, það er karma. Þau eru ógeðslega upptekin af karma. Þau, sko, ég veit að þið mynduð segja í þessari kringumstæðu að það skiptir engu máli hvort þú drepur nágrannann með snák eða gera það sjálfur. Þú ert ábyrgur fyrir morðinu. Af því að snákurinn er meðvitundarlaus skepna sem veit ekki neitt, en meðvitundin er hjá þér að þú ætlar að drepa einhvern. Þannig að þú beitir snák eins og vopni. Getur ekki sagt bara, heyrðu, ég drap einhvern með hamri og þú segir ekki með minna hamarinn um morðinginn, ég snert hann ekki. Þetta er svona, líðurinn er með þetta nokkuð á hreinu, en reptilians eða eðlurnar, þær hugsa ekki svona. Þær hugsa ekki, sko, þær eru algjörlega yfir lögin hafin. Þannig að í þeirra huga er ekkert sekur eða saklaus, sko. Þau hérna, í sjálfu sér gera þau engan greinarmun á því hvort þau drepa með eigin hendi eða láta snákinn gera það. Sem sagt, í framkvæmdinni sem slíkri. Hins vegar er annað sem að þau hafa sem er karma. Þau eru óbúslega upptekin af karma. Og þau vilja helst að karmað af því sem þau gera liggi á fórnarlambinu sjálfu. Og við erum föst hérna í einhverju svona lagalevel, sko, ef þú drepur mann verður þér refsað. Þau eru yfir lögin hafin, þau geta drepið hvað sem þau vilja og það kemur ekki lögga á handtekur þau, sko. Þau bara taka passun og segja halló. Og þar með eru þau stikk frí. En þar er löggu haugar bara hundandi þeirra, sko. Ég meina, hundur fer ekkert að handtaka húsbónda sinni ef hann drepur kaninu, sko. Það virkar ekki þannig. En þetta fólk er með karma trú. Það trúir því að það þarf að friða karmað einhvern veginn. Þannig að ef að reptilians eða þessar eðlur girnast hús nágranna síns eða þjóð nágranna síns eða hvað sem er, þá taka þau snák, sitja inn í hús nágrannans og segja ok, ég er sekur samkvæmt lögum en ekki samkvæmt karma lögum. Karmað mitt er óskemmt eða hefur engin effekt á karmað mitt að það situr á karma snáksins. Og það er það sem að er sem Davíð Ægar að útskýra með þessari reptilian ævintýrasögu, sko. Ég veit ekki alveg hvort hann er alveg fastur í þessu bókstaflega eða hvað, ég held að þetta, ég tek þessu sem líkingamynd hjá honum eða dæmisögu, sko. Og sama er með karma, sko, áður en þeir eyða þjóð eða genósæta þjóð, þá þurfa þeir að segja þjóðinni frá því. Þeir trúa, þess vegna sjáum við til dæmis þegar menn fóru að rannsaka 9/11, þá sáu þeir, það er bara búið að segja okkur frá hérna í Simpson og bara, menn sáu alveg fullt af hlutum í opinberlega sem að sögðu að þessi atburður myndi gerast. Fyrir utan það eru til upptökur að því þegar fólk sagði þetta bara hreint út í Elendumafíunni eða farvarnir. Þeir sögðu þetta bara, við ætlum að gera þetta. Hreint út. Það er verið skýrsla. Declassified skýrsla frá varnarmálaráðuneyti Bandaríkjanna þar sem þeir eru að spá í þetta. Hvernig er þetta, nota svona flugvélar og fljúga í byggingar og kenna gúbuðum það, sko. Það er hérna Operation Northwood, held ég heiti. Þetta er alltaf dokumentera, sko. Og svo eru þau alveg obsessed við þessi documents. Og það er Shakespeare leikritið í Biblíunni. Það eru þessi sem ég hef skýrgreint á íslensku sem mannskepnur. Það eru þeir sem operera bara út frá þessu hér, sko. Og
Þannig að það er debate á milli þessara afla, til dæmis ég og Guðjón er fljótir að tengja við það sem er í gangi í alls konar málum, af því að við vitum frá guðfræðinni elementið sem við erum að tala um, sko. Og til dæmis illar andar eru bara annað orð yfir mind control, sko. Og það, ég meina, þú getur bara flett upp MK Ultra og þú getur flett upp bara patentum mind control. Það eru illir andar, það er bara að sé hvort orðið yfir sama hlutin. Og þannig að síðan fer bara fólk í pólitík, sko, ætlar bara að gera eitthvað voðalega mikið gott og kann ekki einu sinni mannganginn, sko. Og þess vegna hef ég til dæmis verið mjög passasamur að gefa ekki færi á mér, sko, með karma og fleira slíkt, sko. Það er til dæmis ástæðan fyrir því að það er alltaf verið að hvetja fólk til ofbeldis, sko. Já, bara bylting og bara bla bla bla, það hreyfir við þessu karma, sko. Leið og þú ferð í byltingu, þá lítur reptilian liðið á það sem eðlilega sjálfsvörn að drepa þig, sko. Það var bara sjálfsvörn, það var í byltingu. Og og það er það sem leikurinn snýst allar um, og sama með, sko, allar þessar skráningar og allt þetta document veldi, sko, að það er til, ég talaði um það áður, það er til hugtak í Black's Law Dictionary, það er talað um monster, sko, og hugtaki monster er vera í mannsmynd sem að er það sködduð frá náttúrunnar hendi að hún getur ekki erft land. Og það er það sama þegar þú lest í Biblíunni Sódómu og Gómoru, að þar er verið að tala um, sko, líf og dauða. Og þar eru þessar reptilians, eða hverjir þetta eru, þessi miklu öfl faraónir. Þeir hafa ákveðið að eyða 2 borgum, Nagasaki og Hiroshima, sjáðu. Sama sagan. Og þar er alltaf, sko, ef að þeir bara fara og sprengja 2 borgir, þá eru búin að eyðileggja karma sitt, sko, það vilja þeir ekki. Þannig að þeir fóru í diskussjón og voru svona, já, við ætlum að sprengja þessar borgir, og þá kom Abraham og segja, ég meina, þú getur það ekki, það er 100 manns í borginni sem eru réttlátir, það getur ekki drepið réttlátt fólk, það fer á þitt karma. Og þá segir karmafríkin, já, ok, sýndu mér þessa 100 og við þyrmum borginni, og Abraham fór að leita og fann bara 2 fjölskyldur eða 1 fjölskyldu, 12 eða 10, hvað voru það, 8, 4 eða 5, 6 manns eitthvað leys. Og þá sögðu faraónir, ok, þetta er 1 fjölskylda, farðu og taktu þau út úr borginni. Og síðan eyðu þinni, sko, af því þarna eru bara monster. Og þetta eru umræðurnar þarna way up, sko, það veist, fólki sem er yfir öll löghafin og reptilian liðið, sko, sem er komið svona langt upp. Þetta er umræðan þar, sko. Við ætlum að eyða þessari borg, Aleppo eða whatever you wanna name it, sko. Og þeir þurfa allavega einhvern veginn að réttlæta fyrir sjálfum sér til þess að skemma ekki karmað, sko. Og eins og þeir hafa réttlætað núna, þá er ég að byrja, þarna er UNESCO site, þetta fólk ætlar að skemma UNESCO, þannig að þetta er vernd á eignum okkar. Það er eðlilegt að við verjum eigur okkar. Þetta er árás á okkur. Og þá byrjar það bara að þurrka þér út Aleppo, sko. Eða einhverja, þú veist, Bagdad eða hvað þetta heitir. Og þessu umræða er alltaf í gangi. Og sama er með Ísland, til dæmis. Ef þessi umræða fari í gang Ísland, þá myndi ákæra vera að þetta fólk eru monsters. En segjum við ætlum bara að sprengja Reykjavík, þá eru ekki, reykingar eru bara monster. Veitu hvernig útskýrir það? Þeir borða börnin sín.
Nú, hvernig gerðu það? Já, þú sérð bara. Það er hérna 10.000 börn á ári sem er skorið úr móðurlífi kvenna og síðan er þetta sett í Pepsi og fólk drekkur Pepsi á Íslandi. Þau eru að éta börnin sín, þú veist. Það þarf ekkert að vera. Og svo er náttúrulega, já, fólk ætlar að fara að gera eitthvað hérna á Reykjanesi, þeir hafa ekki talað við okkur, sko. Það er okkar yfirráðasvæði og Alþingi. Þeir ætla að fara að gera eitthvað á Alþingi, við eigum Alþingi, sko. Og þau eru monster. Af hverju ekki að forsvarsprengja þetta pakk? Góðum með mókdrögg. Já, það eru þarna fjölskyldur sem borða ekki börnin sín og þarna eru meira að segja okkar þjónar, já, takið þau á landinu og við eyðum restinni. Það er umræðan sem er í gangi, sko. Og það er bara flókið tvist í sögunni með Sódómu og Gómoru er kona Lóts, sko. Af hverju breyttist hún í saltstólpa, sko. Og ég er nú svona, eftir við Guðjón töluðum þetta í djúka, þá hef ég nú verið svona að malla á þessu. Og ég held að, sko, og heyri líka Jesús segja, sko, ef að augað lætur þið syndga, þess að breyta þér í monster, rífðu þá augað úr þér til þess að verða ekki monster, sko. Annars breytist þið í saltstólpa eða verður hluti af þessu sprengju dæmi, sko. Ég held að það sé merkingin, sko. Að það er ódýrara að tapa auganu heldur en öllu draslinu, sko. Þess að breytist í saltstólpa. Þannig að, Guðjón, ég held þetta er allavega hugmynd af skýringu, sko. Þannig að og líka að þið horfið á lagasetningarnar, sko, þá sjáið þið peðin sem eru tekin inn, þarna Pírata og Vinstri grænir og sjálfstæðismenn eru samkynja flokkar. Framsóknarmenn eru margskiptir náttúrulega. Það er náttúrulega Lilja og Kó sem þarna hluti af þessari blóðlínum, sko, eða allavega að minnstakosti kannamellunum, sko. Þannig að það er ekki gott að segja, sko. Og svo náttúrulega, já, veist, þetta svakalega erfið staða, sko. Þess vegna eru til dæmis mínar hugmyndir nánast óvinnanlegar, eins og með greiðsluverkfallið. Ef þú berð saman greiðsluverkfallið við byltingu, þá getur ekki sett þessi rök sem ég var að tala um yfir greiðsluverkfall. Af því að, sko, ef þú gerir ekki neitt, þá getur ekki nauðgað neinum, sko. Ekki satt. Þú þarft að gera eitthvað sem nauðga einhverjum, eða brjóta á einhverjum, eða beita ofbeldi. Og það er bylting, sko. Þess vegna alltaf þegar allir fannir í austurstræti eða austurvöll, helvítisvöll, þá bara þá ertu komin alveg undir þessa skýrgreiningu. Og þess vegna var Gandhi alltaf að segja að eina baráttuleiðin friðsöm sniðganga, með passive avoidance, eða hvað sagði hann? Það var annað orð sem hann notaði. Þannig að ef að þú ætlar að fara að breyta einhverjum og ætlar að fara á Alþingi, þá þarftu að skilja þessi element í botn. Og þú þarft að átta þig á því að þú ert að eiga við liðið fræðimenn og farisegana sem krossfestu Jesú. Lestu nú söguna það hvernig Jesú var krossfestur. Það voru farisegar og fræðimenn sem voru hugsanlega að tapa spón úr raski sínum. Það væri tekið að þeim kvótakerfið eða peningafalsunarkerfið eða eitthvað, þeir voru að tapa einhverju spón úr raski sínum. Og gaurinn sem var að segja þeim ritað gaurinn sem var að segja þeim
þú veist, þú getur bara það geta allir opnað reikning hjá hérna Holy Heaven, Father sko, þú veist, hann er faðir allra. Að það var gaurinn sem var krossfestur sko, sem að braut skjalavaldið á bak aftur sko, af því að hann skildi skjalavaldið fram og til baka sko, og út og suður og meira að segja betur en farisear og fræðimenn sko. Ég segi alltaf fyrst farisear og fræðimenn, og það er víst fræðimenn og farisear. Að sko, hann skildi þetta allt saman margfalt betur en þeir sko. Og líka þegar hann sagði alltaf, þegar hann segja, veist, af hverju ertu að gera þessi verk og af hverju ertu að segja þetta og svona, hann segir, ég geri bara það sem ég sé föður minn gera. Sama segi ég geri bara það sem ég sé Holy Heavenly Father account gera sko. Og þeir eiga engin þeir eiga engin svör við þessu. Af því að með þessu er búið að leiða þá fram til háðungar sem er biblíulegt hugtak líka. Það er búið að sýna fram á þeir eru hræsnarar, svikarar, glæpamenn og viðbjóður. Og eina sem þeir geta gert við því er að hlaupa að öskra guðlast eða geðveikur sem er sama orðið. Og krossfestumann og fá líðinn heimskingjana til þess að hrópa með sér krossfestumann. Eða hann er geðveikur, sendum hann í gúlagið. Er ekki einhver sem getur talað við hann eða er ekki hægt að senda hann í meðferð eða er hann búinn að taka lyfin sín? Þetta er sama kallið, skilurðu. Og hérna það hefur ekkert breyst frá því Babylon. Það er bara sama kerfið, sömu stjórnendurnir og sama draslið í gangi. Og þjóðir sem hafa orðið alvarlega fyrir þessum viðbjóði eins og Rússland virðist vera. Ekki það getur verið að þeir séu með í spunanum sko, ég er ekkert að útiloka það. En það virðist vera að Rússar hafa einhvern veginn bara fengið nóg. Þeir náttúrulega það voru veist, það er einhvern veginn virðist vera, ég náttúrulega hef bara fréttir, ég hef ekki búið í Rússlandi. Það er kannski að pröfa það til þess að vita hvað er í gangi þar. En það virðist vera, getur maður eitthvað dæmt af fréttum og því sem maður hefur heyrt, að þeir hafa svolítið hafnað þessu New World Order, Old World, eða endurnýjun faraó sko. Og það er það sem að hugmyndafræði hérna til dæmis Pírata er einmitt þetta, að endur þessa faraóska kerfið sko. Það er þetta rugl sko. Og hérna það virðist vera að Rússar hafa bara fengið alveg nóg sko. Bara nei, við ætlum ekki að vera með í þessum dauðakúltúr og viðbjóði. Við ætlum bara að ýta þessu lið út eins og til dæmis George Soros er eftirlýstur í Rússlandi. Bara dead or alive held ég verið að segja. Og þeir settu upp þjóðkirkjuna sína aftur, bara veist, upp með hana og eru bara veist, hún var náttúrulega í kommunismanum algjörlega bara lögð niður þjóðkirkjan. Sama er að gerast á Íslandi, veist, það þvílíkt ráðist á þjóðkirkjuna. Og það var nefnt það sem ég sagði hérna í útvarpi sögu sem hafði nú svolítið áhrif á þá, að sko menn er að berjast gegn Moskvu, íslamskum Moskvum, en það standaði allan bæinn sko moskur faraós sem eru bankarnir og dómskerfið og allt þetta valdstjórnarkerfi, skattheimtan og allt þetta er allt saman kerfi faraós eða moskur faraós sko. Og hérna þannig að allt sem þeir hafa sagt er Íslam og hættan á Moskonum er í gangi í bönkunum sko. Eða í þessu kerfi, musterum faraós. Og hérna þannig að þetta þarf að tækla þetta er mjög þröngur stígur sem þarf að ganga sko. Og við erum bara með líð sem að gengur og segir geð okkur Barabbas og láttu blóð Jesú Kristi yfir okkur renna eða yfir okkur og börnin okkar. Við tökum ábyrgð á þessu morði.
og svo er eitthvað verið að reyna að skrifa það á gyðinga, sko. Ég held að það sé nú ekki alveg rétt söguskýring, sko. Það voru faraóarnir sem drápu Jesú, farisearnir og fræðimennirnir. Og gyðingar eru, allavega síðastliðin 100 ár, eru helsta gæruskinn úlfsins, sko. Gyðingar eru bara gæruskinn. Og Jesú greyið var notað sem gæruskinn í kaþólska siðnum, sko. Meðan að þessi djöflar voru, þú veist, það eru bara blekkingar, sko. Það var þetta ekki stutt svar á en reptilians spurningunni. Hvað segir það? Jæja, er þetta að vera komið nú? Já, það er sem sagt allavega 5 sem ætla að kjósa mig. Ég hugsa að ég lendi reynda miklu meira í útstrikunum, ætli ég verði ekki bara alveg útkrotaður á morgun. Bara kemur í fréttunum. Já, er einn útstrikaður, mest af öllum. 33% útstrikuð út Axel. 33%. Eða bastararnir sitja með inn, sko. Það væri nú bara einn, skilur, bara einn eitthvað. Nei, þá tek ég ekki sæti, sko. Þá tekur bara næsti maður við. Og alltaf þeir sem er að skrifa núna kosningaúrslitin að hlusta. Svo er alltaf fullt af tæknilegum atriðum sem ég veit ekki alveg hvernig ég myndi leysa, eins og alltaf að sverja við stjórnarskrána sem er fölsuð og svikin vara. Þetta að skoða það, sko. Og reyndar er síðan hættulegt að fara inn á þingið annars að sverja við stjórnarskrána því þá ertu óvarinn, sko. Þannig ég hugsa að ég þyrfti að sverja við biblíuna, sko. Þetta er eins skapareitin. Ég veit ekki alveg eins og hvort að ég geti tekið sæti lagatæknilega séð. Þannig að það er spennandi tímar. Já, var þetta nú svar við ertu bjartsýnn að komast á þing? Ég er alltaf í 7. sæti í flokki sem er með 3,3%. Það er náttúrulega blussandi líkur að ég komast inn á þing, sko. Nei. En það er mjög gott að taka þátt, sko, því að náttúrulega líka ef ég held áfram með sjálfsveldisflokkinn þá reyndar það er svo rosalega mikið vinna. Ég hugsa ég reyni frekar að hafa áhrif á einhvern svo mikið formsatriði og vesen, sko. Og dögur ætla náttúrulega að halda áfram eftir kosningar, sko. Það er ekki svo það sé verið að loka búllinni þar á morgun, sko. Og ég veit að það er ákveðna pælingar út af þessu hvað ég er góður í taktíkinni. Það verður hugsanlega breytt strúktúrnum, sko. Og þá já, það er svona fara væntanlega einhverjar umræður í gang það eftir kosningar. Og það er bara komið ljós. En það er náttúrulega alveg hörkunaglar hérna í gangi eins og Sturla Jónsson. Hann er sterkur Don Quixote, gefst aldrei upp. Og Hólmsteinn, ég er náttúrulega unnið með honum áður. Hann er alveg einstakur nagli. Og Pálmi, ég er alveg rosalega hrifinn af þessum pælingum hans með Edingarðana eða hvað hann kallaði það. Og þetta var ég með svipaða hugmynd, sko, á sambandi við einhvern veginn talaði ég við á Orkuveitunni í sambandi við affallið. Það fá mér bara botfyll í glasið. Það kom svona fullt af meira tjatti. Bara aðeins þetta og það er nú ekkert að borga fyrir þetta, sko. Þetta er bara gratis, Einstein.
En það er rosalega flott hugmynd, sko. Sko, það reyndar ég veit ekki alveg hvernig það hefur efnisfræðilega áhrif, sko, en sko, þessi gufuútblástur mm, út úr þessum virkjunum er fullur af brennisteini. Og ég hef stundum velt því fyrir mér hvort það séu einhverjar plöntur sem að þrífast vel á brennisteinsfylltu lofti, sko. 32 krónur. Takk. Þessi Einstein er snillingur. Þannig að allavega væri þá hægt að setja þessa gríðarlega hitaorku í einhvern spíral, sko, og hafa plönturnar von á. En best væri náttúrulega að væri bara eitthvað sem maður myndi nýta þetta, sko. Og Pálmi er einmitt að pæla í alls konar svoleiðis fíneri, sko. Og þá koma náttúrulega þessi auðlindabréf inn í líka. Ég held við köllum þetta auðlindabréf, það er nafn sem að hann Hólmsteinn kom með. Að að þar er náttúrulega rafmagnið inni, sko. Þannig að allir fá sitt gígawatt eða sín gígawatt í póstinum. Og þá geta þeir selt það í álverið á Hólmsteinn, já, ég fór rétt með nafnið. Þegar maður var svona blindfullur þá var erfitt að fara með nöfnin rétt. En þá er sem sagt skriljón gígawatt sem framleitt er á Íslandi, þá myndi allir fá sitt gígawatt í póstinum einu sinni á ári eða 4 sinnum á ári og það myndi gilda þá bara í 1 ár alltaf eða einhvern x tíma, ekki til langtíma, til stutts tíma. Og þá er kannski og þess vegna er sko þess vegna er ég að tala sko að ekki innheimta skatta með valdi eða ofbeldi sem sagt. Þið sjáið það ef að allur almenningur er komið með bara sitt kvótabréf og sitt rafmagnsbréf og þetta skilurðu, þá er fólk bara með þetta. Og því er í sjálfsvald sett hvað það gerir með þetta. Ergo sjálfsveldisflokkurinn, sko. Að það er kannski fólk sem að tekur kvótabréfið sitt og situr það á Raufarhöfn eða Ísafjörð eða Mæðrastyrksnefnd eða bara whatever í lagi eða skiptir því eitthvað á milli eða og það er ekki hægt að hafa lýðræði beinna en þetta, sko. Þetta er beinasta lýðræðið ef því er að taka, en þetta er náttúrulega meira en lýðræði, þetta er sjálfræði. Og það er líka, sko, já, þú færð þetta alveg í þína hendi, sko. Og þá er náttúrulega verið að segja að þá bara ferst heimurinn, sko, ef þetta er gert, þú veist. En það er náttúrulega bara kjaftæði. Og síðan er þetta með þessum gígavöttu þín, þá myndir náttúrulega nota í þín eigin not, þá ertu náttúrulega með frítt rafmagn. Heima hjá þér og svona, þú byrjar á því. Og svo geturðu við það sem þú þarft ekki að nota sjálfur, eða sjálf. Það geturðu gefið Pálma, sko, á einhverju verði sem að Pálmi sætti sig við. Og svo kannski þú veist Pálmi er náttúrulega rækta fullt af ávöxtum og grænmeti, þannig að hann segir ok, þú lætur mig fá orkubréfið þitt og þú fær 30% eða 50% afslátt af öllu framleiðslunni, sko. Og ég borga þér þetta X verð fyrir orkuna, sko. Þetta er bara this is it, sko. Þetta er að skipta móðurborði í helvítis tölvunni, sko. Og það breytir engu hvað við endurræsir tölvu með ónýtt móðurborð ofta, þú leysir ekkert vandamál með því. En þetta náttúrulega vita Píratar ekki að þeir kunna ekkert á tölvur. Þeir eru svo miklir kjánar, sko. Eina sem þeir vita tölvur er það sem ég hafa séð í bíómyndum frá Hollywood, sko. Að
Þeir eru að tala um Tórnet og örugg kerfi og veffafrara og bara þú veist, þeir eru svo miklir fávitar. Þú veist, Rothschild fjölskyldan á öll einkaleyfi á öllum chipum sem eru í tölvunni hjá þér. Og veistu hvað er inn á þessum chipum sem eru í tölvunni hjá þér til dæmis, eða bara símanum hjá þér eða whatever you name it, sko? Nei, þú veist það nefnilega ekkert. Þeir eiga Intel-örgjörvana, þeir eru með einkaleyfi á því og hvort þeir eigi ekki AMD líka og bara allt draslið, sko. Þeir eiga Apple, þeir eiga þetta allt saman. Öll þessi chip og chipmakers, þeir eru með einkaleyfi á þessu öllu og þeir eiga þetta allt saman. Og sko ef að tölva gengur svona, segjum að ég veit ekki hvort það segjum að tölvan þín gangi svona þegar þú horfir á softwareið, svona, já. Þá á chip level, þá gengur hún sko svo hratt að þú sérð ekki puttann á mér, sko. Það er hraðinn á chip level. Að fyrir utan það, ég hef náttúrulega útskýrt áður hvernig þetta er gert, að allt sem að gerist á tölvunni og í kringum tölvuna fer beint inn á í storage. Allt saman geymt undir þínu nafni, sko. Og það gerist ekkert í neinum hugbúnaði, sko. Það er náttúrulega fullt af drasli í gangi í hugbúnaði líka, skilurðu, það er aukaatriði. Það er sko það er allt saman á chip level, þar sem að þessu er öllu saman stýrt og allt saman er kópar á chip level. Þannig að þeir eru að tala um hérna náttúrulega nota Thor eða eitthvað svona forrit til þess að bjarga mér, þú veist, löggan er með aðgang að öllu á chip level. Þeim er veittur aðgangur, íslenska valdstjórnin hefur aðgang að öllum tölvum landsins svona í gegnum chip level og þeir eru með forrit sem heitir X-keyscore eða einhver svipuð þeim sem að púlla upplýsingar úr þessum gríðarlega gagnamagni sem kemur þarna. Reyndar er það ekkert svo rosalega mikið af því að sko þeir taka bara breytukóda, sko. Þeir til dæmis geta bara chippi sem stýrir lyklaborðinu, þeir bara keyra það beint inn, sko. Þú veist, þeir þurfa ekkert forritin eða neitt sem þú ert með, þeir eru með það allt saman. Þannig að þegar tölvur eru hannaðar, eða þessi chippar og þetta sem stýrir tölvunni, þá eru þeir eru ekkert að pæla í, þú veist, að ná skjámynd af því þú ert að vinna í einhverju forriti eða eitthvað slíkt, þeir eru með skítsaman það. Þeir vilja bara fá keystrókin þín, audio og video stremið og þá eru þeir með allt sem þeir þurfa og þetta tekur ekki svo mikið flow, sko. Og þegar þeir eru með keystrókin, sko, og síðan senda þeir kóda með hvaða forrit þú varst að nota, eða svona umhverfisbreytur, sko. Og þá er auðvelt fyrir það að vinna úr því. Já. Já, við töluðum þetta í djúpgöfum, Guðjón minn. Ég er líka orðinn allt of fullur. Það er nefnilega málið með Axel fullur, sko, að ég róast þegar ég verð fullur. Nema þegar ég er á dauðarokstónleikum, þá er ég dauðadrukkinn, eða ekki? Hvernig er það? Ok, tæklum þetta, Guðjón minn. Til þess að auðlindabréf virki þarf að breyta stjórnarskrá. Stjórnarskrá er, veist, ég er að tala um klettinn, skilurðu. Ég er að tala um að skipta um móðurborð, sko. Ég er að tala um á chip level, sko. Ég er ekki að tala um neina stjórnarskrá, sko. Já, þetta er skoðun. Ég er annarrar skoðunar. Fyrir 1302 var ekkert traust í heiminum. Það er ekki náttúrulögmál, sko. Traust eða corporation eða hlutafélag er ekkert náttúrulögmál, sko. Ég átta mig á því, það veist, sko, þegar ég tala eins og Guðjón minn.
Þú ert að tala um draumhyggju. Ég ætlaði einmitt að fara að segja sko þegar eða Guðjón talar um að ná hlutunum úr þokunni skilurðu, að þegar ég var að sjá þessa mynd fyrst, ég þurfti að taka nokkuð á, heilabúin á mér til þess að ná að hugsa þessa hugsun til enda, sko. Þetta er nokkuð flókið konsept fyrir okkur sem erum að koma með límlyktina úr gólemgarðinum, sko. Og, mm, já, ég veit það ekki. Þetta er ekki flókið. En svo getur vel verið að maður sé bara eins og fólkið með Stockholm-syndrómið, að maður er bara í aðstæðum sem að maður kemst ekkert út úr, sko. Og þau sem voru í þessu bankaráni í Stokkhólmi, þau höfðu um tvennt að velja, að drepast eða vingast við bankaræninginn eða glæpamennina. Ég átta mig alveg á því, sko. Átta ykkur á því, þegar ég sitja fram þessar hugmyndir, þá er ég alveg opinn fyrir því að þetta sé óraunhæft í þessu kerfi sem við erum í. Sama með fólki sem var í bankanum, gíslar. Það kannski gat ekki verið með einhverjar hugmyndir eða gert eitthvað sem er alveg fullkomlega eðlilegt í þessu ástandi sem það var í, af því það var í raun gíslar. Og í raun er nánast allur heimurinn gíslar faraó, sko. Það er enginn í þessum þrældómi af dalalega eða dalaostur, kannski. Sko, það er alveg, sko, þess vegna þarf að átta sig á þessum stærðum og þessum breytum, sko. Spyr Guðjón, hvaða stofnun á að skilgreina þjóðarauðlind? Það er náttúran sem skilgreinir það. Það er enginn pappír sem að býr til fisk, það er náttúran sem býr til fisk. Og ja, hvað er þjóðríki? Þú veist, það er konsept, hugtak. Ég er ekkert að tala um það. Þetta er hugbúnaður, sko. Ég er ekki að tala um hugbúnað, ég er að tala um að skipta um móðurborðið, sko. Ég er að tala um hardware. Ef að það útskýrir eitthvað hvað ég er að reyna að segja. Spurði Amis. Af hverju komast þeir upp með allt sem þeir eru að gera? Hvernig er stjórnarskrá Amis? Þeir eru sofern. Eignarréttur er blekking. Allt sem þú skilgreinir sem rétt er ekkert. Þú verður að nota orðið eign. Eignarréttur er software sem þú getur breytt. Hardware er hardware sem þú getur ekki breytt. Nema að það sé ROM eða RAM náttúrulega. Ég er ekki að tala um það. Það er software í þessu samhengi. Já, kallinn. Skiptum við móðurborð, sko. Það er nú kvenlægt, móðurborð, eða ekki? Ég er bara að verða feministi, get ekki feminista tekið undir þetta, skiptum móðurborð? En veist, svo er mér alveg bara skít sama, skilur, ég er bara í góðum málum hérna í Svíþjóð, sko, sem er reyndar að mörgu leyti svona búinn með þessar kúvendingar, sko. Til dæmis þegar ég sé launaseðilinn minn, ég er bara með hann hérna, ég ætla ekki að sýninguna, ég ætla bara að lesa hann. Þá kemur niðurstaða á launaseðlinum mínum. Það hlýtur að vera eitthvað stræma, já, hérna, síðasta blaðsíðu, ég hef svo stóran launaseðil. Þar koma bara launin og þar kemur skatturinn 32,5%. Það er með þess að reikna út hvað er mikill skattur.
skattur sem ég borga. Nice. En hérna, það er sem sagt bara 2 línur á launaseðlinum mínum. Það eru launin og skatturinn. Prískatt tablet 21185, svo bara launin. Ekkert annað en á launaseðlinum mínum. Ég vill ekki vera í neinum félögum eða borga lífeyrissjóð. Ég get náttúrulega valið fullt af drasli, sko. Ég get fyllt hérna inn á, ég vill alls konar félög og atvinnutryggingasjóð, leysistryggingasjóð og ég get sett það allt saman inn á, en ég vil það ekki. Þannig að það er bara heildarlaunin mínus 22% skattur og that's it. Það er ekkert meira í gangi hérna. Þannig að meira að segja í sósíalistaríkinu Svíþjóð, þá er margt svona, já, viskan býr hjá Amis. Veist, það er bara svona einfalt. Og ef að ég kíkja á greiðsluseðil af hérna, íbúðaláni konunnar minnar fyrir íslensku hrægamanna, ég náttúrulega þori ekki að skrá neitt á mig, það er sem helvítis hrægumum, að hérna, og líka bara í framtíðina, þá situr fjölskyldan í öruggu húsnæði, að á hérna gíróseðlinum fyrir húsnæðisláninu og flestum lánum, eða veist, við erum bara með húsnæðislán, ekkert annað í gangi, þá er bara höfuðstóllinn 1,97% vextir heildarupphæð. Það er eina. Engin, við erum með náttúrulega digital, sko, eða við fáum ekki svona pappírsfaktúru og that's it. Það er bara afborgunin og breytilegi vextir reyndar. Ég reyndar keypti vaxtaþak, þannig að kemur auka greiðsla fyrir vaxtaþakið sem ég get, það er val, sko. Og náttúrulega sem Íslendingur valdi ég vaxtaþak sem er hámark 3,9%. Og þá er ég til 5 ára í senn og þá er ég að hugsa það sem ef að fjármálakerfið hrynur þá geta þær ekki keyrt vextina hærri en 3,9% og þá er lánið nánast bara dautt, sko. Og hérna ég er með ráðstafanir til þess að geta greitt það út þá bara fyrir slik, sko. Þannig að talandi um að taka eitthvað frá Norðurlöndum þá er ekkert, Ísland er ekkert, ég hef náttúrulega séð gíróseðla, menn er að birta það gíróseðla, það er þessi kostnaður, verðtryggingin og þessi kostnaður, það er bara 20 eða veist, bara endalausi kostnaðarliðir, veist, þetta er bara skipuleg glæpastarfsemi. Ekkert annað. Og meira að segja Íslam gengur svo langt að þessi innan við 2% vextir er bara nei, veist, bara lánar ekki með vöxtum. Usury er glæpur. Það er svona niðurstaða flestra heimspekilegra trúspeki aldanna er að usury er skipuleg glæpastarfsemi. Ég reyndar ég veit ekki hvort að maður á að gefa afslátt, þetta er sama með alkohólistan, sko. Ekki taka fyrsta sopann, þá bara ertu komin á túr. Að sko, svona ég sem businessmaðurinn myndi svo sem að segja, ok, það er í lagi að setja 3% hámark, bara, það er bara hámark, sko. Þú getur lánað á vöxtum alltaf 3%, en þá ertu byrjar að taka fyrsta drykkin, sko. Það endist það bara í 2 ár eða 20 ár eða 30 ár og þá er allt komið sem við viljum. Þannig að trúar leiðtogar aldanna hafa sagt bara nei, bara ekki fyrsta sopann, bara ekki. Ef þú tekur fyrsta sopann, þá færðu Ísland í dag. Það er niðurstaða trúarinnar. Heimspeki, guðfræði, vísinda aldanna. Allar alvöru trúar heimspeki pælingar hafa komist að þeirri niðurstöðu. Meira að segja Biblían, Kristur sjálfur, að usury er skipuleg glæpastarfsemi sem borgar sig ekki að taka fyrsta sopann af. Ekki taka síðasta sófann, já. Það er enda ógeðslega fyndið. Sá sem tekur síðasta taxan er alkinn.
Sá sem að situr síðast dauður í sófanum Alkinn. Það eru bara snillingar sem horfa á Frelsi TV, sko. Já, já, Guðjón minn, þú kemur yfir í sjálfsveldið áður en þú veist. Uh, Við sjálfsveldingar vinnum að lokum, sko. Við báðir ég. Hvað eru þetta margir í sjálfsveldisflokknum? Það er nú eitthvað að aukast í honum. Ég þarf nú að klára þessa stefnuskrá einhvern tímann eftir kosningar. Ég hef ekki viljað eiga við hana meðan ég er í dögun, sko. Ég er nú svona að sýna lágmarks kurteisi gagnvart því góða fólki sem þar er. Og bara biðst afsökunar á því að ég hef tróðið á einhverjum tán þar. Það var ekki þannig meint allavega. Ég vil bara hjálpa og gera gott, sko. En það eru, já, komnir 60 í sjálfsveldið, sjálft sjálfsveldið. Þetta bara vex allt hjá okkur. Hvað eru margir í þjóðveldinu hjá þér? Ég ætla að segja hjá þér, Guðjón. Hvað eru margir í þjóðveldinu, Guðjón? Ég er búin að síga niður. Ég byrja hérna í kvöld svo bara komið alveg niður hérna. Ég var að fara í 8 tíma. Hvað segir þið? Hver er til í 8 tíma? Næstan. Áttu peninga fyrir 8 tímum? Þetta er jólaðarleið núna, bara þannig að þið vitið það. Það er óáfengt því miður. Það er handónýtt jólaðarleiða. Hérna, fyrst að ég er orðinn hálffullur. Nei, ég er ekkert fullur. Já, það er nú svolítið mikið meira þetta. Hérna, einn freebie fyrir þig, Einstein. Bara smá lögg. Að hérna, kona mín er frá Eþíópíu. Þegar ég fór til Eþíópíu og kynntist henni elskunni og giftist henni. Það besta sem ég hef gert á seinni árum ævinnar. Þá, og mamma hennar er svo mikið dúlla, sko. Og hérna, hún minni systir, yngri systir og yngri bróðir. Og ég skildi ekki, sko, mamma hennar þær sitja svona aðeins lærri stólum, sko. Og það er óbærslega mikil hefð að húsmóðirinn er alltaf að laga kaffi fyrir alla og það koma allir til hennar, sko. Því að hérna, það koma allir í stofunni hjá henni svona og hún er eiginlega með félagsheimili, sko. Hefur engan tíma til að vinna eða svona. Að hérna, hún skildi ekki að það var svona prik á bakvið hana og síðan komst ég að seinna kvöldið að bróðir konuna minnar, hann var einhver bara smá gutti þá. Hann byrjaði að gera eitthvað sem henni líkaði ekki og þá tók hún prikið og svo lamdi í hann, sko. Og ég bara alltaf, og þetta var bara, veist, svona er þetta gert þarna. Ekkert fast, skilur, bara svona að láta hann vita því að þetta var ekki vinsælt. Og svo þegar að við vorum að eignast okkar fyrsta, þá fór ég nú að útskýra þetta fyrir konuna mína. Þetta myndi nú ekki í ganga, sko. Það kæmi bara vélbyssusveit með hurðina á bakinu ef hún myndi reyna þetta í Skandinavíu. Og hún svona var smá tíma að kveikja á þessu. Kona mín er alveg fluggáfuð, miklu gáfaðri en ég til dæmis. Og hérna, þannig að hún gekkst alveg inn á þetta og svo tók ég náttúrulega Stefán Miljö og alveg tók þetta to the extreme, sko, bara no violence uppeldi. Það er ekkert ofbeldi gagnvart börnunum, ekki í orðum eða gerðum, sko. Hérna, það er bara absolutt, sko. Og hún var smá tíma að hérna þjálfast í þessu. Hún náttúrulega vön bara, hún náttúrulega er elsta systkina, sko, þannig að hún er svona mamma 2, sko, elsta barnið og það voru svona ákveðið vandamál, eitthvað í gangi, þannig að hún er svona óbærslega mikið elsta barnið og hugsaður alla, bara allt gengið er hennar, sko, og mamma hennar líka. Hún hugsaður, hún er eiginlega mamman yfir allir fjölskyldunni, sko. Og hérna,
En núna er hún alveg með þetta á hreinu, sko, og það er ekkert vesen með það, sko. Svo var svo er dóttir okkar er 3,5 árs. Að fyrir svona, hvað ætli sé, 3 mánuði síðan, þá byrjaði hún að vera í öllu í krummafót, sko. Það er bara allt í krummafót. Inniskórnir og, allir, þú veist, krokkóskórnir og vetrarstígurinn, það er allt í krummafót bara. Og kona mín byrjaði að segja: "Heyrðu, þetta nei, þetta á að vera hinsegin. Þetta er ekki rétt, þú ert í krummafót, sko." Og ég sagði við hana: "Heyrðu, ég meina, hún vill hafa þetta svona. Er þetta eitthvað að trufla þig eða?" "Nei, þetta er bara rétt." Ég segi: "Henni finnst þetta flott. Þá bara hlýtur hún að mega velja það." "Já, ókei, ég skil hvað þú meinar." Og, síðan hefur ekkert verið gert í þessu og stelpan er alltaf í krummafót, sko. Bara það er bara þannig er það hjá henni. Og strákurinn er alltaf í rétt fót, sko, það er ekki, hann fílar ekkert krummafót, sko. Og svo er ég að fara með börnin fara náttúrulega alltaf, þegar þau geta farið með mér, þá fara þau með mér og aldrei neitt vesen með þessi börn, sko, það er ekkert aldrei neitt vesen að fara með þau. Og, svo er svo gaman að sjá viðbrögðin hjá fólki sem ég er að hitta ég þurfti að fara með lykil niður í vinnu og tók þau með, sko. Og þá var einmitt kelling sem er að vinna með: "Hey, hún er í krummafót. Þú þarft að laga skóna." Ég bara: "Nei, hún vill hafa þetta svona." "Ha? Hvað meinarðu? Vill hún hafa þetta svona?" "Já, þetta er bara, henni finnst þetta betra." "Já, en þetta er krummafótur, sko." Og bara heilmikið diskussjón um þetta. Og veist bara, ha? Ég meina, ef þú vilt vera í krummafót, vertu þá bara í krummafót. Ég meina, hvað er málið með það? Veist, svona er bara allt þjóðfélagið. Veist, það er bara, veist, bara krummafót, veist, hverjum kemur það við hvernig ég er í skónum mínum? Sko, ég er náttúrulega væntanlega í þessari stjórnmálahreyfingu, bara hreyfingu, fuck you-isma. Bara láttu mig í friði-isma. Bara hvað kemur þér að við-ismi? Veist, þetta er sjúkdómurinn, sko. Og, þetta, ég meina, svo ætlarðu að spyrja: "Ætlarðu ekki að sitja á dagheimili? Ætlarðu ekki að sitja í skóla?" Ég segi: "Nei, þau eru bara heima hjá mömmu og mér." En þau eru að fara í skóla og kynnast börnum og svona, ég meina, það eru nágrannabörnin, það kynnast þeim ágætlega. Það er alltaf verið einhvern veginn að pússa þegar ég er að gera alls konar, sko. Og ég, þið vitið að ég er ofboðslega næmur á orð og það sem að verið er að segja og það hvað stendur á bak við orðin. Og ég hjó eftir því við matarborðið hjá okkur. Það var tilboð á brokkoli síðustu viku. Ég keypti smá yfirbirgðir á brokkoli og konan náttúrulega, allt sem ég færi heim í hús gerir hún snildir einar úr. Og þannig að það var bara brokkoli með öllu nokkra daga á eftir, sko. Og það var sagt nokkuð oft við borðið: "Heyrðu, þú þarft að borða eitthvað meira en brokkoli. Þú verður aðeins að fá þér kjúkling með, sko." Við erum ekki allir að tala um þessu erfitt að láta börn borða grænmeti. Og svo gerir hún alltaf, reyndar ekki þegar brokkólið er með, en svona yfirleitt gerir hún mjög góð salöt með, sem er svona mjög náttúruleg salöt, sko, alveg bara, og reyndar svolítið eins og hrásalötin á Íslandi, en hún nær að gera það með heilsusamlega, sko. Það er reyndar smá majónes í því, held ég, en það er mjög lítið. Og hún er alltaf með Tíkist Cooking Channel, ég geti flett því upp. Algjör snillingur, konan mín. Og og það er reyndar lengra aftur og þá erum við að segja: "Heyrðu, þú þarft að borða eitthvað meira en salat. Getur ekki bara að borða salat, sko, eða grænmeti. Þú verður aðeins að borða kjöt með eða fisk eða hvað er í matinn, sko."
Þannig að ef þú leyfir börnunum að vera í ofbeldislausu umhverfi, ég náttúrulega þekki börn sem eru í ofbeldisumhverfi, ég hef verið í sambúðum sem að þá svona næstum því bara gestkomandi inn á heimili þar sem einstæðar mæður eru í gangi, sko. Og bara ofbeldi sem ég hef orðið vitni af, sko, er alveg svakalegt, sko. Bæði verbal abuse og bara hreinlega líkamlegt ofbeldi sem ég hef orðið vitni af. Sem að einstæðar mæður hafa, eða mæður í sambúð með mér þá hafa lúpari barnið sín fyrir fram mig og ég hef stoppað ég hef stoppað það. Jú, hún eldar franskar líka og nú heit hann gerði lasagna og var með shepherd pie með kartöflumús og þá sagði strákurinn: "Já, nei, ég vill ekki kartöflumús, ég borða ekki kartöflur." Nú, borðar ekki kartöflur? En þú borðar franskar ekki, nei, það er ekki kartöflur, það er chips. Ég nei, franskar kartöflur eru kartöflur. Eða sem sagt chips eru kartöflur í grunninn. Nei, nei, það er bara absolutt ekki svoleiðis. Þetta er bara chips og svo eru kartöflur sem ég vil ekki. Þannig að það er ekki sama hvaða formið það er, sko. En þannig að hérna bý ég á 18 stjörnu hóteli, sko, eða restaurant. Ég held að það verði sett herlög í Bandaríkjunum fyrir kosningar. Það verður aldrei kosið í Bandaríkjunum. Clinton, það var að koma fréttir í kvöld að Clinton, FBI er búin að opna aftur rannsókn á hana. Þannig að annaðhvort fer Clinton í fangelsi eða það verði ekki kosningar. Ef að Clinton fer í fangelsi þá er Trump nokkuð öruggur sigur, er það ekki? Og það er allt stríðið sem er í gangi og það flæðir til Íslands svolítið, það flæðir svona alls konar rússagrílubull sem að flæðir til okkar, sem er náttúrulega bara út af þessari baráttu í Rómaveldi DC að sem sagt annaðhvort fer þetta stríðsglæpa pakk í Bandaríkjunum í fangelsi eða Bandaríkin einangra sig bara. Alþingismenn eða svona stjórnmálamenn í Evrópu hafa undanfarna 6 mánuði farið að stíga fram, sérstaklega eftir alla þessa fölsku fána í Evrópu. Menn sjá alveg í gegnum á orðið. Þeir sem eru með einhverja glóru í kollinum. Og Brexit var dregið út af hernaðarlegum ástæðum, ekki efnahagslegum. Og Evrópubúar, stjórnmálamenn þar eru farnir að segja okkur stendur miklu meira hætta af Bandaríkjunum heldur en Rússlandi. Þannig að stríðslínurnar sem er að myndast ef það verður stríð er Evrópa og Rússland á móti Bretlandi, Bandaríkjunum og Ísrael. Og við það munu Sameinuðu þjóðirnar líðast undir lok og þess vegna sjáum við til dæmis að Afríkuríki var að segja að ég ætla að vera í Ghana eða sem sagt Afríka er að draga sig út úr stríðsglæpastóli Sameinuðu þjóðanna og hluta til skýring á því er náttúrulega hvernig er að fara með málefni Palestínu að þegar að Palestínumenn kærðu Ísraela fyrir stríðsglæpi og glæpi gegn mannkyni sem sannarlega að stunda þá svo Ísraelar bara já við hættum að borga dómarunum kaup bara leggjum hérna dómstóla niður þannig að þeir hafa tapað öllum trúverðugleika Ísrael, Bretland og Bandaríkin standa og Noregur og Frakkland og hún er sér ekki að gleyma löndum sko það er búið að reyna Noregur, Danmörk Svíþjóð þeir sem hafa þau lönd sem hafa farið með militär járndraslið sitt í Írak, Líbíu og Sýrland eru stríðsglæpa þjóðir númer 1 og númer 2 eru stríðsglæpa þjóðir eins og Ísland sem hafa stutt þetta
með atkvæðagreiðslum eða sem sagt á pappírunum. Og, sko já, og það er búið að reyna að draga bara allar þjóðir inn í þessa stríðsglæpi, sko. Og og það er það sem er að gerast. Að fólk í Evrópu, sem sagt almenningur eða stjórnmálamenn eru farnir að segja: "Nei, við ætlum ekki að vera með í þessari stríðsglæpastarfsemi sem NATO er." Og þá byrjaði líka umræðurnar Evrópuherinn, sko. Og það er öll þessi umbrot sem er að gera, og síðan er þessi Rússagrýla mögnuð upp til þess að, þú veist, núna eru menn að stilla upp á skákborðinu, sko. Það er gríðarlegur hergagnainnflutningur í Noregi til dæmis. Þar eru Bandaríkjamenn bara að stafla upp hermönnum og drasli, sko, og á Íslandi náttúrulega upp á hálendinu er alveg fullt af drasli. Það er ekkert eldgos, það er ekkert lokað að nota eldgosi, og pósturinn er snúið niður og bannað að taka myndir hérna í þessu Hollywood út af því, sko. Þú veist, það er bara vopnastarfsemi upp á hálendinu og svona, og og síðan í öllum austantjaldsríkjunum, eða sem sagt þarna, þú veist, Úkraínu og öllu því. Þar er til dæmis Úkraínuher, það kom bandarískur hershöfðingi og gaf úkraínskum minna hershöfðingja orðu. Það þýðir sem sagt að bandaríski herinn er búinn að yfirtaka úkraínska herinn. Þannig að þetta er taflið sem er í gangi. Og allavega núverandi utanríkisráðherra hefur alveg opnað á sér afturendann fyrir öllu þessu, sko, eða sem sagt fyrir stríðsglæpaarminum, sko. Þannig að það eru öflin sem eru að takast á. Þeir sem vilja halda áfram í stríðsglæpum, fá no-fly zone yfir Sýrlandi og forsfor og eldsprengja það til helvítis. Sko, þið áttuð ykkur á því, þetta er sama aðferð sem var notuð í Dresden, reyndar miklu alvarlegri, sko, að nú er orðinn þreyttur, þið heyrið það. Ekki fullur, ég er meira þreyttur en fullur, sko. Þetta er alveg mistakast. En sko, í Dresden, það sem að hinn raunverulega holocaust fara fram, þá er borgin sprengd á ákveðinn hátt með eldsprengjum, ákveðin sprengjutækni og forsfor, og það myndast þarna bara brennandi helvíti allt upp í 1500 gráður í borginni. Og veist, fólk bara brennur í lungunum við að anda, og þetta var 1900 og súrkal, sko. Þannig að núna eru miklu öflugri helvítisvélar í gangi, og ég hef líka verið með kenningar um það að ástæðan fyrir þeirra, sko, þið vitið að í thermites, það er eitt efni í thermites eins og var notað í 9/11 til að sprengja það niður. Það er eitt efni sem er controlled substance, og það er aluminium, álflögunar, nano-aluminiumflögur sem eru notaðar í thermites, og þeir vilja ekki að það fari út í miklu magni, því þá getum við einhverja amatúrar að fara að sprengja niður byggingar eins og 9/11, sko. Þannig að það er controlled substance, og í þessu chemtrail sem enginn sér og enginn trúir á, þar er verið að dreifa gríðarlega miklu af aluminium. Þannig að það hafa komið fram hugmyndir hjá þessum fara og blóðlínu kúkuheilum, sko, að brenna bara upp himininn, sko, eða bara brenna andrúmsloftið upp til helvítis, og þá fara þeir hún í neðrabrugginar og bara brenna alla aðra bara í 2000 gráður í 15 vikur eða eitthvað svona. Þeir eru svona sturlaðir, sko. Og ég velti fyrir mér hvort að þessi efni sem verið að spreyja tengist einhverju svona sturlun, sko. Þeir bara þurrka út yfirbúr jarðar með einhver svona thermite-like sprengjukerfi, skilurðu. Og þetta finnst í ritinu þeirra, sko, pælingar þetta, bara að brenna allt draslið og síðan rís upp nýr fínhugs undir þeirra stjórn, sko. Og þetta eru öflin sem eru að takast á, sko. Það er svo rosaleg vakning, sko. Virðist vera að fölsku fánarnir eru bara fólk er fólk, það er óbúslega margir bara meira að segja á undan mér
á íslenskum fjölmiðlum fann að segja falskur fáni psyop eða menn eru farnir að sjá þetta sko. Og pólitíkusar í Evrópu farnir að segja að okkur stendur meiri ógn af þessum stríðsglæpabánum hérna sem við erum búin að vera að vinna með heldur en að Rússlandi. Þannig að það klukkan tikkar á þessu sko. Þetta er bara dagaspursmál sko. Hvor öflin þarna, þetta er rosa öfl sem að takast þarna á. Og maður vonar bara það besta sko. Það er óbúslega óhentugt að hafa þessar kosningar núna í þessu heimsástandi. Af því að það getur komið einhvers konar frustration outlet á Ísland á meðan þetta allt saman að hrynja sko. Þið vitið að heimsveldi eru aldrei hættulegri heldur en þegar það er að hrynja. Það er Armageddon þegar að lygin fellur sko. Það getur líka verið að við statesi núna aftöku að það er svona JFK dæmi keyrt á einhvern af þessu lífi, hvort það verður Trump eða Hillary eða einhver Obama eða einhver það verður einhver major sviðsetning í Bandaríkjunum, stærri en í 11 jafnvel sko. Og þið sjáu það var strax uppljóstrað að þeir Bandaríkjamenn voru að mála orrustuþoturnar sínar í rússneskum litum sem er stríðsglæpur sko. Máttu ekkert gera það. Og það er bara fullt af dæmum í gangi og svo náttúrulega endalausir hergagnaflutningar Bandaríkin sko. Og FEMA camps er bara ready set go sko. Þannig að þetta er tvísýnt sko, mjög tvísýnt. Það er svo gott að hafa Militia systemið eins og Bandaríkjamenn hönnuðu, second amendment sko. Þeir segja bara hell no sko, ég er ekkert að fara í FEMA camp sko. Og þeir eru mikið búin að pæla í því sko, ef ég kem á roadblock, hvað ger ég þá? Læti ég hermennina taka mig eða tek ég bara úr byssurekkanum sko. Og bara betra að vera dauður en tekin í FEMA sko. Það er svo orðsta sem er í gangi núna sko. Og svo hefur líka komið fram þetta með robot killers sko, þið sjá það í Switch þá er þessi þannig Sörn ormur þannig í jörðinni, það er ekkert vísindarlegt neitt sko, þetta er bara neðanjarðarborgum sko. Og hugsanlega er þetta einhvers konar military eða defense system sko, þannig að þar situr Faraó sko. Það er einhvers konar varnakerfi sko. Og og það er náttúrulega öld vatnsberans núna, þannig að það er allir fá nýja augu núna og það hefur verið að virka, það verðist vera andleg vakning eða svona fólk er bara allir hvað er búið í gangi hérna maður. Rauðahafið er bara að opnast algjörlega. Nú er bara að vera fljótur að hlaupa. Ekki vera að horfa að fiska á bátninum, bara að hlaupa eins og fætur tóa. Þannig að þetta eru rosalegi tímar sko. Og merkilegt að skuli ekki bara nú þegar vera komin heimstyrjöld sko. Það er rauninni ótrúlegt sem að gefa manni náttúrulega ákveðna von að mannkinn komist yfir þennan hjalla. En það er alveg ljóst að ef að við komumst yfir þennan hjalla þá mun öll íslenska valdstjórnin og musterisreglan endi í fangelsi eða í einhvers konar vesinni sko. Og við vitum að á Íslandi er heilmikið neðanjarðarstarfsemi. Það er fullt af svona jarðborum sem að urðu eftir einhvers staðar úr jörðinni. Þeir eru kannski búin að vera að malla þarna í 10 ár.
Ég reyndar var með eitthvað svona kenningu, ég er ekki með neitt fyrir mér í henni. Ég ætla bara þetta svona höns eða hugboð, Guðjón, ég veit að þú ert að horfa. Eru þeir að grafa gullið þarna? Nú eru Filippseyjar orðnar órólegar, það var þar. Eru þeir að grafa hér líka draslið? Það er alltaf fínt, sko. Það er fínt að vera nálægt gullinu þegar allt fer til helvítis. Að spurning hvort það sé að fela hluta því er. Þeir eru eitthvað að gera þarna, sko. Eitthvað er í gangi. Og náttúrulega ef ég er orðinn alþingismaður þá get ég rannsakað þetta allt annað miklu betur. Þá get ég vesennast miklu meira. Ekki það mig langt til að vera alþingismaður, sé ekkert, veit ég því. Þetta byrjaði nú svona sem eitthvað svona greiði. Það er bara það, sko. En allavega þá er þessi kosningar live að vera búið. Á ég að gera þetta aftur á morgun, hvað finnst ykkur? Já, einmitt, þú minntist á þetta í fyrra. Það er eitthvað í gangi, sko, það er ljóst. Það er bara spurning hvað það er. Já, ég hef heyrt þið pælið í því líka, Guðjón. En það er sem sagt staðfestist kenning mín að það vill enginn listamaður tala við Frelsi TV. Enginn, sko. Menn eru að kvarta undan því að Bjarni Ben vill ekki tala við einhvern þýskan fjölmiðil. Það þorir enginn að tala við Axel Pétur. Það getur verið smitandi. Ekki hefur verið réttur. Já, þegar ég var að tala um að gera þáttinn Axel fullur, þá var ég að tala um að vera bara alveg í stað á það hérna, sko. Það er Axel fullur þátturinn, sko. Þetta er bara Axel léttur, sko. Þetta er bara léttvin, sko. Keypti þetta fína rauðvín á hann, ekológist frá Spáni. Sonur minn elskar Spán. Hann var getinn á Spáni, fæddur í Noregi. Hann bara ef minnst er á Spán og þá bara, já, ég vil fara til Spánar. Það er eitthvað skrítið, sko. Já, einmitt. Já, það eru að stela rosalega mikið af view-um. Þannig að sér það hjá henni stelpu sem var hann hjá Alex Jones og honum var það strák sem hættu Truth Stream Media eitthvað svoleiðis. Bara svo síðasta sopar. Að þau voru að tala um það að hún horfði á vídeó, þá komið 4.000 bara á fyrsta klukkutímanum. Svo refreshaði hún og þá fór það í eitthvað 800, sko. Það er ekkert að marka þessar tölur. Og ef þú flettir upp gun control þá kemur bara pro gun control upp á Google, sko. Það er rosalega mikið svona í gangi og sama er náttúrulega með sósíalmiðlana á Íslandi og það var nú svona cover story frá honum Illuga á Vísir mér að segja. Þú veist, það verður að tala um svona eitthvað social media, það er cover, sko, að þessar sérsveitir frá Bandaríkjunum, CIA sveitir sem að sita með Pírötum og fleirum og þeir vinna þetta fyrir Sjálfstæðisflokkinn líka, þeir vinna fyrir alla flokka nema hugsanlega Framsóknarflokkinn og Dögun og einhverjum svona minni framboð, að þeir eru með social media expert sem hafa það mikið kontroll á social media að þeir geta gjörsamlega blokka okkur bóðskap að hann dreifist, sko. Þeir kontrólara öllu social media á Íslandi eins og það leggur sig. Og síðan velja þeir úrtökin á chip level í tölvunum. Þannig að þetta er allt saman algjörlega augljóst, sko. Fyrir mér allavega. Og þetta segi ég að kerlingin hann hafi verið feit, mennið.
Feitakillingin. Ég er með sérfræði áliti upp á það. En allavega, takk fyrir komin í kvöld og hérna skál. Og hérna, já, þetta var bara gaman. Stutt og laggott og hérna meira þess að verið áhorfendur meira og minna allt kvöldið. Aðeins flöktandi þetta en bara gaman. En sem sagt, munið að styrkja Frelsi TV ef þið getið og takk fyrir styrkinn Æstan. Það var ljúft að fá smá drykkjupeninga. Ég reyndar með tekjur. Ég þarf aðeins meira til þess að geta sinnt þessu eins og ég myndi vilja. Og hérna musterisreglan ekkert að senda mér eina styrki sko. Og hérna já, þannig nú það. Munið að kjósa Axel Pétur Axelsson á morgun og hérna koma mér í stöðu. Það er komin í aðra stöðu á talborðinu. Og við sjáum til með á morgun. Það getur við hugsað að ég verði með röfl á morgun líka, live. Og hérna, já, sjá hvernig það verður. Ok, takk, góða nótt.